بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, аз кхы цкъа салам-моаршал ду. Шуьши, Сиражди, Муса, марша воагӀийла. Тахан вай Нохчий Республика парламента кертахь ду вай. ТӀаккха шуьши вай дайша цӀа дегӀана, овший дӀасадахча вай хӀинццалц, по крайней мере, дегӀана, хьо хьошалгӀа веана бохуш. И цхьа и дешнаш хила дац кхо дегӀана, дехьа-сехьа дерриге дегӀана. Шен цӀахь хилла дӀавахача нохчий, шен цӀахь хилла дегӀана, хьавеача гӀалгӀай шен цӀахь хилла дегӀана. Иштта хила дезаш ду, иштта хилча дика ду. ТӀаккха вайна ма хаъара, 2018 годехьа, в целом, вай шин республикехь дацар из, в целом по России 85 регионов дегӀана юкъахьа цара хӀинццалца описание яр эцу границей. Обычно хуьлуш Советский Союз йолчарна дуьйна дӀаишта. ХӀокху гу тӀера, хӀокху гу тӀера, хӀокху дитта тӀера, там описать деш олий цунах. Юха координатна дегӀана, координаташ яхе, ну, современный технологеш ма яй вайна, иштта определить де аьлла, массо регионехь и болх дӀаболабелла цигахь бара, тӀаккха бакъдерг ала деза, вай цхьана хӀуманна тӀера дӀадуьйлуш хилча, тхо цхьанне лулахошца доза къастаде аьлла, е кехат дахьийтина, е доза къастаде аьлла тӀехбар дахьийтина, цхьанне кепара эцу тӀехь хӀума дацар. ТӀаккха цхьацца дегӀана шен бакъо йолчу организацино шен некъа тӀехь ремонт дичи, е тӀай тӀехь ремонт дичи, е хьун дола дичи, и дегӀана, шуна ас ца дийцар дегӀана, массарна вайна дагадогӀуш ду-кх из дегӀана. Дуьххьара хӀара хӀума дӀадоладалара, и ду бывший Галанчожский район, и ду-кх цунах дегӀана, хӀунда аьлча из вай Сибрера цӀера даьхкачхьана кхин адам баш цӀа деачи, цига хьал гӀоьртича доцуш, цхьа бывший аьлла цӀе йисина, нах Ӏаш боцуш дегӀана, цхьа адам Ӏаш доцу меттиг я из, цигахьа бумтанний, ялхарний, цӀа ялхарара ЦӀечӀаьхка вахьа богӀу из, юха ЦӀечӀаьхкара бумта вахьа боьчу боху. И некъа тӀехьа техника болх беш, эц техники тӀехула дӀадоладелла ду-кх и хӀума. Цул тӀехьа, и дӀадоладеллачул тӀехьа, со Арш тӀехьа вовшахкхийтар, цигахьа шу председатель правительства вар. ХӀа-хӀа. Председатель правительства вар цигахь эцу хенахь. Цхьа жима стаг вар. Гагиев Руслан. ХӀа-хӀа, вар. Гагиев Руслан вар, Зеламха вар, совбез хьаким вар, цхьацца министраш уьш бар дегӀана. ТӀаккха тхо эцу школа чохь дегӀана, вовшахкхетта, диста хилла, вежарий, лелош дерг хьашт доцург ду. ТӀаккха нагахь санна шайн хӀокху хӀуманна бакъо ялахь, цхьанне кепара вайн юкъахьа девнаш хила йиш йолуш дац, бакъо ялахь, аш и бакъо хьагайтачхьана, тхо мичча хенахь дегӀана кийча хир ду аьлла. Юха цу тӀехула иштта дӀадоладелла комисси я дегӀана, сехьа комисси я, паччахьо дегӀана, Дела реза хила цунна, нохчий къоман паччахьо Рамзан-Хьаьжас со билгалваьккхи, хьо комисси куьйгаллехь ва хьо аьлла. ТӀаккха цу агӀора эцу хенахьа, цул тӀаьхьа хӀоьттар Зеламха председатель правительства. Эцу хенахь са коллега вар-кх дегӀана, председатель парламента вар из дегӀана. Иштта и хӀоьтти. ТӀаккха Зеламха дегӀана, соьца дегӀана, цул тӀаьхьа цкъа шозза-кхузза дегӀана виста хили. Тхо вовший диста хили, оха тхай кехаташ гайти, тӀаккха Зеламхас дегӀана, гӀалгӀай болчу агӀор дегӀана, шийна хетарг эли. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай ваха ца вала бах ас, Пятигорскехь дегӀана, нохчий паччахь Рамзан-Хьаьжи, гӀалгӀай паччахь Юнус-Бек вовшахкхетта дегӀана, цигахь тхо вовшахкхеттача хенахь со ву цу чохь, тӀаккха тха председатель правительства Хучиев Муслим ву, тӀаккха хӀинца вола дегӀана председатель парламента Ингушетии Яндиев Махьмуд ву цу чохь, Зеламха ву цу чохь дегӀана, тхо дегӀана диста хилла. Сираждин, Муса хилларг хӀинца бах. Иштта вайшиъ, вай кхоъ дуьхь-дуьхьал ховш санна, иштта тоьла тӀехь дегӀана дуьхь-дуьхьал а ховшийна. Рамзан дегӀана Юнус-Бекана дуьхьал хиъ ву, со дегӀана Зеламхина дуьхьал хиъ ву, Муслим ву, Янди ву, дуьхь-дуьхьал а ховшийна. ХӀара вайна юкъахь дола хӀума ХӀара, дий хьона, иштта Матовников, дий хьона. Цхьаболчар эц оал цхьа Матовников, дий хьона, тӀехӀоттани, якобы Матовниковс гӀо дина Кадыров Рамзанна, олий. Хаийта бах шоана, бакъ дац шоана, и Матовников, дий хьона, эц хӀуманна даже в курсе вац. И долача хенахь, дий хьона. Эц и метта Валаздин, и Юнус-Бек ва, дий хьона, Валаздин Эндиев Мухьаммад ва, и Зелимха ва, дий хьона. Цаьрга хаьттача даже хуур да шоана. Уж кхы кхийна дуне дӀаюрсий бахьан. Ну, из хӀанз бакъдерг аьлча, Сираждин, из хӀанз. ХӀама дацар, хӀама дацар. Вовшахкхетта Юнус-Бекас, Рамзанас, дий хьона. Иштта тхона юкъа дег, тхоаш дистхир дар. Аз цхьа ханна, хӀинца даже алахь, ца алахь, ну, хен яхал цхьа ханна йогӀур ма я, чохь дег, массо а ма, дий хьона, хилларг, лелларг, хьаалларг, дӀаалларг, дий хьона, цхьа ший зама йоцуш хӀама дац, дий хьона. Ваха хьожана. Цхьа со иштта кечам бина, иштта кечам бина вахар вар со. Сай материал массо а ма эцна. Со тхо ваха ма хьожанехь, дий хьона, со аз сай рассал, сай папка хьаийций, аз папка хьаэцча, дий хьона, Юнус-Бекас Рамзан-Хьажега: «Рамзан-Хьажа, вай эвлаяаш, иштта хьа, вай эвлаяаш, дий хьона, фартанца хилла бар. Даимна фартанал дехьа нохчий ба шун, сехьа гӀалгӀай ба шун алар, е дедис, деннишехас элар хаьа цунна, е доккас элар, эччин эвлаяъ, дий хьона, цӀе яьккхар цо, дий хьона. Цунна пуьчаш ца хилийта, дий хьона, хӀокхунна аьлла цӀе йоаккхар яц аш, ну, эччин эвлаяъ. Иштта цо и аьлла аьлла. Рамзан-Хьажа иштта хи Ӏаш волаш, дий хьона, вай эвлаяаш аьллий из? Аьлла. Вай Дала мукъалахь эвлаяаш аьлла къоабал ду. Юнус-Бек, Рамзан-Хьажа цигахь, дий хьона, со и аьлча, Юнус-Бекас, аз аьлий, Юнус-Бекас, сабар де аьлла. Сона из фартанал дехьа Арштай тӀа кхаччалца йола Бамутский лесной участок, 7500 гектаров участок, дий хьона, за Чеченская Республика юхар. ГӀалгӀай территория за где-то 1800 гектаров ва, эц фартанал сехьа ю яхар. Фартанал, тхо долча агӀора, 1800 гектаров ва гӀалгӀай на сегодняшний день, доазув къастадале, до 2018 года числиться деш, 1800 гектар моттиг ю яхар, дехьа 7500 ю яхар. Аз аьлар, дий хьона, Юнус-Бек, и нийса дац, дий хьона. Вуьшта, дий хьона, массо а агӀор, дий хьона, эшамца хьадоагӀаш дола тхо хӀинца, ахь бохача кепара доазув къасталуш хилча, кхы 7500, ну, яьккхай цу тӀера, дий хьона, 1800 гектар, всё равно, дий хьона, тхо эша ма дис аьлча, соьга, дий хьона, тха паччахьо Махьмад хьоатӀел, Юнус-Бек, валлахӀи, дий хьона, со эцу кехашка хьажа вац хьона. Со, дий хьона, хӀара хӀума дезаш вац хьона. ХӀара хӀума я, дий хьона, юкъахь, дий хьона, шин къоман барт хилча, дий хьона, уйсар дош вац хьона. Цхьабакъда, нохчий дег нохчий къома хила деза, гӀалгӀай къома дег гӀалгӀай къома хила деза. Со шоьгара хӀума йоьхаш вац, тӀаккха аша, дий хьона, вуьшта, дий хьона, латташ тӀехьа лелош дег, дий хьона, 2013, 12 цхьацца годашка гуш, 15 годашка гуш дошнехь, кхетар бу, хӀума дац, Ӏатӏе сиха ма ло бохуш Ӏаш ву. Иштта багӀа яр. Метта Юнус-Бек Валаздин ву, замминистра обороны России ву из. Тахан иштта вахе, муьлхача хенахь, вай иштта дуй ду. Иштта дарий дар. Хьа предложени ярий, фартан цийний, дий хьона? Яр. А бохчан, дий хьона, навстречу даьхкарий тхо? Даьхкар. Тхайна эшам хуьлуш нехь. Дика ду, дика ду, вай тӀаккха соглашени, кхидӀа дола кехат сийна дола хӀума дан дина. СКФО бег хьакимаш хьакхайкхина Магасехь общий совещани яр. ЮгӀа-югӀа дӀасталъелла и совещани йинчул тӀехьа, вай, дий хьона, соглашени принять йир ю. Дика ду. Гой шуна, Сираждин, Муса, Рамзан-Хьажи нохчий къоман паччахь ву. Дела йозанца цхьан агӀор нисвелла со нохчий къоман республика парламент куьйгалхо ву со. Тхой санна дола Ӏедал тхайца вахьа хи, цхьа дойний къамел доцуш, Наоборот, тхоай дагахьа навстречу доалхаш. Тхоайна дегӀан духьал вахе вола дегӀан Юнус-Беки, Мухьаммади, Янди, Евлови Зелимхи, царна юхь еш эр ду-кх цунах вай нохчий, гӀалгӀай маттахь дегӀан. Тхоай санна бола хьакимаш вахьа ховшийна, куьйгаш тӀехьа, дийхьари, сийхьари дегӀан, нохчий, гӀалгӀай ши республика екъаелчул тӀехьагӀа дозанца йолаш йолчул йиста вахьа хи дегӀан цигахь яьккхина. Но цул тӀехьагӀа дегӀан хилла событеш массо а ма дегӀан вайна уж хууш да. Нохчий къамо, нохчий паччахьо, валлахӀи дегӀан, оаха цхьанне кӀелдахьаш хӀума ма ца дина, цхьаннех лечкъина хӀума ма ца дина. Тхо тхоай баккхийчарех дагахьдовла, тхоай къомах дагахьдовла, оаха лелош дерг дегӀан телевизор чу гайтина, дӀадоалача хенахь гайтина, схьадоалача хенахь гайтина, оаха лачкъийна дац цхьанне дех. Цигахь шун Ӏедал цийна е шун къам хила йола юкъамоттиг, из нийса хилалехь, из ца хилалехь, из шун наха а тӀехьоьжуш вола, вай массара аьлла дика, вай тӀехьоьжуш вола Даьла наха а тӀехьо. Тхо долча агӀор оаха къайлаха хӀума ца лелийна. Цхьанне дех лачкъа, тхо лачкъа делча тхо Магасе муха дохар да? Лачкъа делча тхо Пятигорске муха дохар да? Лачкъа лечкъа дегӀан, ара комиссеш боабеш бохаш, дӀа муха доалх, схьа муха доалх дегӀан. Нохчий къамо, нохчий паччахьо ша деш дерг къоман хаа хууш, гангуш. Эшам дегӀан, из тӀехьа дегӀан хилча, хӀума дац, дехьа беш вай вежарий ба, шин къома юкъахь дегӀан, зе-зулам ца хилча хьан, барт хилча хьан бохаш хьадаьхкина да. В конечном итоге тхона хӀу го? Цул тӀехьа парламенте гӀулакх чакхдаьлла из закон. ТӀаккха и парламенте из закон чакхдаьлча хенахь йола интервьюш гуш я тхона эцу чохь. Уггаре хьалха, цул тӀехьа сона вообще из закон гина дац бохаш интервьюш луш болчара, эцу дийнахь луш йола интервьюш гуш да тхона. Эцу чохь вас цӀераш ца яхар дегӀан, муьлш хӀу дийцар шоана шайна хаа хир да дегӀан. Оаха цхьанне дега нуьцкъаш дегӀан, тхо шу парламент чохь ца хилла. Тхона шу парламент заседани хуьлуш ца хиа. Тхона цу чохь маца стаг хилла ца хаьа, тхона маца ца хилла ца хаьа. Эццехь болчарна, хӀокху чохь санна, оаха са парламент куьйгаллехь вола, нохчий къоман парламентехь оаха совещанехь хӀу дуьйцу ца хаьа, оаха хӀу до ца хаьа. То же самое тхона ца хиа цигахь дерг хӀу ду, хӀу дац дегӀан. Оаха вахьа ховшийна тхоай цийний, тхоай паччахь цийний дегӀан, шу гӀалгӀай къоман паччахьо, 11 шарахь дегӀан, шу куьйгаллехь хилла вола, шуна мага мегаш хилла вола дегӀан паччахьо, по крайней мере дегӀан, 2018 годехь и цхьаболчарна ца мегехь, 2009 годехь цун кехаташ тӀе а дахьа дегӀан, хӀо тӀе куьг таӀа дегӀан аьлла, и куьг таӀоча хенахь, и куьг таӀийна, и меттиг якобы дегӀан ГӀалгӀай республика юкъе йолаш ю аьлла, хьаерзийнача хенахь мага ма мегий из, 2009 годехь мега Юнус-Бек, и меттиг дегӀан, нохчий меттиг дегӀан, шена тӀе а яхьа, тӀехьа яхьа аз дуьйцур дегӀан. Гагиев Аюп хьалха вош дегӀан, тӀебаьнна нах боху. Юнус-Бек ша соьга хьадуьйцу, тхоаш вистхуьлуш къамаьл да шуна, цхьа лечкъина хӀума дац, цхьа хӀума дац дегӀан. ХӀара гӀурт соьга байтаниг фактически дегӀан, Юнус-Бека соьга хьааьлларг дегӀан из. ХӀара соьга хӀара гӀурт байтаниг, со эцу хенахь веана дукха хан яцар, дукха хан яцар дегӀан, со куьйгаллехь вола дегӀан. Юнус-Бек дуьххьара дӀа маца гӀоттар? Восьмой вера са. Восьмой, вот девятый год. Девятый год. ХӀара иштта дуй дӀаса, хӀара иштта дуй аьлча дегӀан, шега хӀара иштта ду хьона аьлла дегӀан, шега куьг таӀа дайтинарш дегӀан, уггар хьалха, из хьалха вош дегӀан, цигахь комисси дегӀан, суна-м хаьа цигахь хилларг мила ву, хӀу ду. Иштта и хӀума ду, тхо тахан вайшиъ, вовший, хьо, со, бусалба баш ву вайшиъ. Бусалба вежарий ду вай дегӀан. ХӀокхе вахьа хиа, аса вайша гӀовш кхетале, гӀовш кхетачул тӀехьа, Дала мукъалахь дегӀан, са лело гергарло ду. Са лело дегӀан гӀиллакх, гӀуллакх Дала мукъалахь хир ду аьлла хета сона, хӀана аьлча иштта Ӏамо гӀиртинарг со дегӀан, жима волча хенахь дуьйна дахьа из дегӀан. Ну, вайшимма вахьа хиа, цхьа хӀума къасто кхидӀа дегӀан, эца тӀера цхьа толчок эр ду-кх цунах, и цхьа толчок хила дегӀан, вай цхьа барт ба, вай цхьа элари бахари, дий хьона, дӀадаккха гӀерташ хилча, дий хьона, сай кхайкхамехь, дий хьона, цигахь аьлларг хӀу дар, Муса? ВаллахӀи, оаха цхьанне ямартло ца йина. Цхьа ингушские землеш, дий хьона, Нохчий Республикан передать ма ца дина. Е цхьа мо, дий хьона, къайлаха хӀума ма ца дина. Тхо долча агӀор. Тахан со векал вина ва, нохчий къоман паччахьо, цун латтанца дола хӀуманна, дий хьона, хьо векал ва хьона, Даллеи къоманеи хьалха, дий хьона, жоьпалла, дий хьона, хьо ва хьона аьлла, и бокъо соьга елла. Цудухьа и къасточа хенахь, аз обращени еча хенахь, вай мархий бутт бар. Вайна еза хан яр. Вай хӀокху кхаа баттахь, вай хӀокху кхаа шарахь, дий хьона, герга йола хан, вай дӀа ца олуш, цхьа ца олуш, вай хӀума дитина дац, дий хьона. Массо а агӀор хеза вайна, оьхьазло хеза. Вайна кхин хӀума ца хилча, вайна хиъ ду, оьхьаза вовший адам долуш, иштта меги гайтина-кх вай, пример гайтина-кх вай, дий хьона. Во пример ю иза. Дити вай, дец шена хуучо, ца хуучо, и меттиг мичахь ю ца хуучо, и меттиг нохчаша хьаяьккхина. И меттигехь цкъа ца хилчо, и меттиг нохчаша хьаяьккхина. Ма дукха дахарш, аз даимна бохуш ду иза. ВаллахӀи, дий хьона, хӀара дӀагича ладугӀуш болчаьрга ду-кх аз цунна. Со сам председатель правительства, парламента ву, председатель правительства ву, глава республики ву, академикаш, учёныйш, массо а дехьа бу, сехьа цхьатера, массанхьа Ӏедал структура цхьатера ма яй, дий хьона. Хаза, дий хьона, бисмилла аьлла, тахан санна, дий хьона, ваха хи. Дег хӀу ду, вай къуьйсург хӀу ду, вай хӀу бахьана долуш къуьйсуш ду те иза? Вай хьенан хӀу бакъо ю те? Хьанна тӀе тевжина деш ду те хӀара дов аьлла, хӀара со къасто, дий хьона, ваха хи, хаза, дий хьона, хӀара къасто кийча ма ву, аз даимна дӀабаьхха ма ду иза, аз дӀабохуш ма ду иза. Бахьана хӀу ду, юкъахь хӀара уже хилла истори ю, а хир дерг кхидӀа, дий хьона, Ӏа даха дезаш ма дай вай, дий хьона. Юкъахь барт хилийта, вовший, дий хьона, и кегий чкъор дуй, и нохчаша шоьгара латта хьадаьккхина бохуш, доцург дуьйцуш церан лерехь, и настраивать деш хилча, 267 фамилия аьлла, дий хьона, сообщени тӀехь яр-кх, Муса. ВаллахӀи, нохчий къоман куьйгаллехь долу Ӏедал. И 267 фамилия ГӀалгӀайчуьра. ХӀора тайпана хьалхаваьлла, совет тайпов ю-кх ГӀалгӀайчохь. Тайпан нах бу-кх цига хьалхабевлла. Тайпан нах, цара хӀора тайпан тагийра хьалхара ваьлла волу тагана, цхьацца таг, берриге гӀовш тоьхна. Деш нах, историк, эца юкъе хьакъ мел тхуна хӀара хьакъ хета-кх хӀара эца юкъахь хила аьлла хеташ волу нах буй, цара уьш берриге вахьа ховшийна, цаьрца, дий хьона, нагахь санна гӀалгӀай Ӏедало 2018 годехь нохчий Ӏедал царна йина йолу соглашенин, шу шай Ӏедало йина йолу соглашенин шу шек ду аьлла, шу къам хеташ далахьа, эц тхуна дуьхьал хилла, вахьа ховшийна хилла болу шу Ӏедале а даьлла, тахан цхьаберш балхахь бу уьш, цхьаберш, дий хьона, кхечу меттехь бу уьш, цаьрга а, дий хьона, шай вай лелорг гича, дий хьона, шайна хуур ду-кх царна шаьш хӀу дан деза. Ну, вай кийча ду. Вай Дала мукъалахь, дий хьона, кийча ду, вай Делан дуьхьа шен веший латтан кусок, гектар, соти эр ду-кх цунах, дий хьона, цунах иман берда хир дац, я дехьа хир дац, я сехьа хир дац, я цкъа хилла дац, я хир дац цунах иман берда. Я хила ма хилийла цунах, Муса. Амин. Я хила ма хилийла цунах. Цкъа, дий хьона, шен веший дог дохийна, шен лулахочун дог дохийна, цун хӀуманна тӀе а гӀоьртина, и хӀуманах, дий хьона, шена дезар дан гӀоьртина волу тагана, дий хьона, иман берда ма хилийла цунах, дий хьона. ХӀунда аьлча, дий хьона, бусалба дино магийтина дац иза, дий хьона. Иштта и кхайкхам бар, тӀаккха эца кхайкхаме, дий хьона, цул тӀаьхьа, дий хьона, шу шиъ вистхили. ВаллахӀи, со чӀогӀа сатесна вар со, дий хьона, иштта, дий хьона, вахьа хи. Цхьа вовший, дий хьона, ларам, лерам болуш. Хаза дег доцург, дий хьона, кехат хьа а оьцуш, дий хьона, хьажал, хӀара хӀокху хӀара ду, хӀара хӀара ду, хӀара хӀокху хӀара дина аьлла, дий хьона, вистхила, вовший кхета а олий цунах, дий хьона. Иштта Дела реза хилийла шуьшинна, дий хьона, хьавеа шу шиъ, ас ма аллара, цхьа дуьйцуш берш олсам хуьлу, и олсам берш, дий хьона, цара цхьацца хӀума дийцахь аьлла, цхьацца дуьйцурш совнах хуьлу дера, ас Пятигорск аьлла йира цхьа нинтрайнела аш. Муса, хьоьга вистхилчул тӀаьхьа, иштта, дий хьона, Пятигорске эхь оьшуш дац вай, дий хьона, цхьа вежарий ду дӀаса, дий хьона, иштта хьавогӀур ву аьлла, дий хьона, хьавеа шу шиъ, Шоашта Даьла раьза хилва хьаварна да. Вистхила. Хьажал, вай цхьаккха сомнени йоацаш. Примерно са Нохчий мехка, са мел новкъостал я гӀайча, тха новкъостал ба сона. Са новкъостий, со цар армехь новкъостий ба, кхуза армехь новкъостий ба. Сибре ара тхо лелача хана, кхуза хана новкъостий ба. Ба, Мухьаммад, дунен аз болх беча, кхуза новкъостий ба. Тахан бакъдар аьлча, вай вӀашагӀкхетар цкъа, шозза, кхозза кхайкадир. Аз аьлар, дӀа хьежача, хьалха Ӏа даь кхайкамаш, Мухьаммад, эздел хулий иштта, са аьнна хеташ къамаьл дар тӀаккха. Ладно, парламент я укхаза, правительство я укхаза, Миннац я укхаза, укхаза йоацаш дера укхаза. Цар цхьанне доккха из цу хӀамага сатувсаш, из даь дац-кх, внимание обратить даь дац-кх, аз бакъ дац, ладно, я хӀама дар. Цар дули бакъ дар-кх, аз даь хӀама дар. Я, последний Ӏа яь обращени, геттара чӀоагӀа кӀаьда яр, геттара чӀоагӀа е езаш тайпара яр, вуша е езаш тайпара яр, бусалба саго е езаш тайпара обращени яр. Яр, нохчий къам, нохчий къам да, гӀалгӀай къам, гӀалгӀай къам да яхаш. Так, цхьаьна цхьа хӀама да, Мухьаммад, до сих пор хьа мел ховш да хӀама. ГӀалгӀай къам дац, гӀалгӀай нохчий тукхам дий, из дац, вож да, уж хабараш, из каждый вож гӀалгӀача мел новкъа хинна, тхоайча, Мухьаммад, Дала цхьа хӀама Дала бекхам, дикан тӀа бекхам болба цхьа хӀама. Хала чӀоагӀа хетар уж хӀама, хӀана аьлча, Хасбулатов волча, Хасбулатов волча, дукха Абдурахманов волча. Юрта юкъе бийваш саго аьлча, теркалде хӀама дац из. Ӏаьдала болхло волча, объединённый власти саго из аьлча чӀоагӀа хала да, чӀоагӀа новкъа да из. Да. Из да ихе, из обращени яьчул тӀехьагӀа, Даллахьа, ДАИШ дац вай, обращени Даьла пайхамара яхаш. Даьла кхайка обращени я вай гер. Вай кхы ДАИШ дац, цхьан тайпара цхьа хӀама деза вай. Цу Миннаца цхьан тайпара цига чу, цига юкъе доллар хайна, цар фу йоах хайна, цига чу вацар. Цхьаккха тайпара реагировать де веза ма саг. И парламенте бараш ба, пхи-ялх зӀамсаг ва цига чу. Ну, меньше яхаш ба, хӀама царна дулац, на голосование вопрос этташ, проголосовать, большинство ашет вопрос Ӏуьлча. Из хӀама долаш да, тхоайла дагадоагӀа, давай так, в любом случае, кхача ца деза, дукха кхача йивай хӀанзалца, итт шера, последний итт шера, хьадеш да къамаьл, бусалбаша хьадеш да къамаьл да. Цун ахана цо салам хьаденна салам да вай, орца фу дола хьажа да вай. Къаман юкъе, Мухьаммад, тахан шин къаман юкъе негатив яхаш понятие я-кх, цхьа эрсий понятие я-кх, негатив яхаш. Негатив Ӏа ца йоаккхий, фуннагӀа де, юкъера юкъмоттиг тоавой ца йой. Укхаза бахараш, ладно, е гӀалгӀай мехка укхаза баха хьачубоагӀаргбац, хорошо, е нохчий мехка бахараш гӀалгӀай мехка Ӏо ма боагӀалда. Но вай дӀа арахьа лелаш ба, вежарал кхоачара болаш. Вежарал, веший вежарашта дика чӀоагӀа, царна юкъе чӀоагӀа барт болаш. Дика леладеш, во леладеш, тохача, оттача болаш. Вежарий санна латташ ба кагий нах ба гӀалгӀай, нохчий. Так. Царга ладийгӀача, цар фу йоах хайча, вай да бабо яц, аьнна, де болх хьаболабаьб. Мухьаммад, цхьа хӀама да. Вай цхьа республика йолаш, начиная с 34-го года, дегӀат. Первый вар Аскхи вар, второй вар председатель правительства, нохчий хулар, председатель Верховного Совета, но гӀалгӀай хулар или наоборот хулар, иштта хьадена да ши къам. Так, у Грозне, у центра, у Грозне бахаш гӀалгӀай дукха бахаш болаш. Бахаш положенеш дика яр цар. Цхьаккха тайпара ши нохчий да, тхо гӀалгӀай да, ши гӀалгӀай да, давле сама дацар. До последнего я перестройка процесса юл сам долгаллалц, цхьа семья санна, цхьа къам санна баьхна баьхаб, хӀана аьлча укхаза дукха гаргара нах баьхаб, ноанахой баьхаб, цу тайпан нах баьхаб тховса. Хьоьжуш тхо даьккхача, юхе ваха лоалахо, нохчо, укх цӀагӀара саг санна хулар. ХӀана аьлча из вайна из юкъмоттиг цу хана, вежарашта юкъе санна, из юкъмоттиг хиннай вай. Тахан из юкъмоттиг, ма из договор, из подписать даь соглашение, Мухьаммад, цхьа хӀама да аз. ХӀанз ер доазув тха да, ер доазув шун да, дӀадаьккха, хьадаьккха, из дувцаргдац вай тахан вур. ХӀана, во-первых, сахьте цхьа нагахьа санна укх къаман, укх хӀаман юкъе цхьа бакъдар хьалдалар, нагахьа санна хӀанз гӀалгӀай мехка моллагӀчо яхаш да из, тхо дӀатӀадала дезаш дале, кхы дӀатӀадала дезаш да. Но Ӏохайша йоах къаман юкъе, ши комисси Ӏохайна. Дудаевс а Руслана а къоастадаьд, подписать даьд соглашени. ТӀаккха Ахьмад-Хьажас а Зязиков Мурада а пролонгировать даьд йоах соглашени. ТӀаккха юха кхузткъа, хӀанз кхузткъа, получается, кхузткъа соглашени яр, абсолютно, Мухьаммад, гӀалгӀай къамага хаьтта хӀама дац цхьан дас. Цхьан дас хаьтта хӀама дац. Ер кулг язде воалл сай, дӀайолаеннай вай, Ӏа ма яхий, оаха тхай къамаца дагабаьннад, тхай къамаца обсудить даьд. Абсолютно гӀалгӀай къамаца Юнус-Бек Ӏохале обсудить даь даларе, цхьа кулг даьнна хургда вай цу хана. Ер дац, ер укхаза харц хьо, укхаза бакъ хьо, даьнна хургда, цига баьхача наха, кхычар, дукха хӀамаш ду вай. Из нюансаш тахан вайна къоастаде еза, нюансаш, Мухьаммад, комисси, вай шин комисси, навясен вай барт хуле тахан укх чу, вай сога хаьттачул тӀехьагӀа, тахан укх чу вайна болх бар хургба, вай де деза хургда. Валлахьи, нийсхо езаш дий вай да, бакъдар хьалдалар езаш дий вай да, са бакъ долча хӀаман тӀехьа латтаргдолаш дий вай да, из дош даларе, тӀаккха, нагахьа санна, укхазара комисси хилча, цу оагӀорахьа ши комисси Ӏохайна, из къоастадаьчул тӀехьагӀа, цу шин комиссе барт хуле, цу барта тӀа соцаргда вай. Нагахьа санна цу шин комиссе тӀа спорный моттиг хуле, тӀаккха бусалба нах ма дий вай, шарӀа дийша йолаш да вай, шортта дийша нах Ӏохайша, шин къаман дийша нах Ӏохайша, шарӀа хьадергда. Цу тӀа вай соцаргдолаш да, соцаргда вай. Ӏа яхаш тара бар, Мухьаммад. ХӀанз дӀа-хьа везаш лаьтта кемиг мах бац, но мах ба ши къам юкъера цатоам балар мах, мах из ба, из боккха мах ба тахан. Нийса да. Хьажал, из кусок, 1000 хилар, 2000 хилар, 3000 гектар лаьтта хилар из. Шин къаман юкъера, шин къаман юкъера, ши къам Ӏийса даккха, можно на всю рукой махнуть. Председатель цу хана хинна волча, тахан ва-кх Яндиев Мухьаммад председатель. Яндиев Мухьаммада аз дув буъ йоах, соглашени бӀаргаяйна яц сона, из соглашени Ӏохьажа вац со. Цу соглашени тӀа кулг аьлла дац аз, йоах тӀаккха. Со хьоха цхьа хиннав, хьалха хиннав, дӀахо хиннав. Йовлой Залмах ва къамаьл хьадар, хьадаьха хеза нах ба, со ва из, соглашени кийчъяьр со ва из, хьадаьр со ва яхаш. ТӀаккха из мел дола хӀама, образно, шин саго тахан гӀалгӀай къам юхадаьхка. Иттаза нийса хилда из, Мухьаммад, бӀаьзза нийса хилда из, бӀаьзза бакъо йолаш хилда из. Деррига къам юхатетта, оаха шинне тхоай безам бар да яхаш дола хӀама. Юнус-Бек мара вац, Юнус-Бек мисал 10 кхы хилча, хӀана аьлча чакхдала йиш йолаш дац из. Цига дац, Мухьаммад, е укхаза дац. ХӀана аьлча къаманца хьадеш дола хӀама, нагахьа санна тахан Рамзан нохчий къаман хьахержа вагӀаш укхаза веций из? Ва дера. Цо, когда вопрос эттача, когда вай региональный управление, региональный парламент хьайгӀар вопрос федеральный центр, кто будет выбирать главу региона, или парламент, или народ? Рамзан зӀамига хилар дош по телевизору. У нас выборы будут народные. Юнус-Бека съезд ваьнна хьаяь, разрешени хьаелча, съезд ваьнна хьаяь, парламенто хоржаргваьнна, из полномочия дӀа. Получается, парламент выбирает Юнус-Бека, Юнус-Бек выбирает парламент. Рука руку моет, аьле, валлахӀи. Цу тӀа плюс к этому ещё, Мухьаммад, авторитет хьа ца хилча, къаман юкъе боарам хьа ца хилча, из къам довзаш хьона ца хилча, из мохк бовзаш хьона ца хилча. Плюс к этому, Мухьаммад, грубо дале, вор хьо хилча, хургья хьа авторитет. Цу мехка доаллаш да хӀама тахан. Дала хьатӀакхоачалда из тахан. ХӀанз хьатӀанена ва, хӀанз хьатӀанена руководитель, мичча беса вале, из дукха порядок е гӀерташ ва из, ший могар де хьагӀерташ ва из, по крайней мере, пытается. Слабовато ва, но хотелось бы, чтобы он был пожёстче, жёсткость бы ему Юнус-Бека жёстко цига яларе, цун порядок чиги нормально, да. Ну да, всё это нормализовывается. Да. Мухьаммад, хьажал тахан, вай укх къаман юкъе барт беш да-кх вай, деций? ВаллахӀи, биллахӀи, Мухьаммад, укх къаман юкъе, шин къаман юкъе барт ма беца тхона. Сай дезала юкъе, сай безача тайпара барт, шин къаман юкъе барт ма беца. Сона укх къаман, укх мехка хьачувена, шовзар хьачувена, сай безам болча хана хьачувоагӀаш, хьалха санна дийнахьа воагӀаш, бийсан воагӀаш, Ӏуйрийна воагӀаш, любой цӀагӀа, любой юрта чу ваха йиш йолаш, из ситуаци сона еза. Ну, хьавенача хана гӀалгӀа ва хьо, ва, гоама бӀарахьежаш. Нохчий мел, гӀалгӀай мел нохчий Ӏовеча хана нохчий ва хьо, ва, гоама бӀарахьежаш. Из санна дӀадаккха деза. ФуннагӀа де. Хьажал, Мухьаммад. Е вай Чечено-Ингушетия объединить де. Вай из юха Сибре Ӏодахийтачул тӀехьагӀа, Сибре цӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай. Постановлени йиша ма хургья, передать Салтовско-Новокиргизск район, передать постановлени йиша ма хургья, хьанна еннай, мишта еннай, сенна еннай уж районаш тахан. Уж районаш цу хана Цу оргкомитето лаьрхӀар фуд? Хьалур 5000 квадратный километр лаьтта. Хьалур вайна. А дӀалур 113 тысяч гектар лаьтта мара дац. Из Пригородный район. Но цу Пригородный района баьха нах ма тахан, цу мехка кашамаш да. Вайна гӀалгӀай дӀабехка бола кашамаш. ВорхӀ даь хана нах дӀабехка бола кашамаш. Из Пригородный район, особенно из Буро, из вокруг, из Буро, вокруг рядом юрташ. ГӀалгӀай дукха цӀи хьан де моттиг я. Дуккхац, не один раз, дуккхац. Да. Тахан даже соглашение о передаче этих трёх районов с постановлением подписать деча хана, цхьа саг мара духьал хиннавац. Цхьа герга ма вий ер, Тангиев Ӏабдул-Хьамид мара. Тангиев Ӏабдул-Хьамид подпись лац, имеет особое мнение. Из последний телеграмма цига дӀаяхьар, ага, Ингушетия оргкомитета дӀаяхьар. Из болга, из документаш да, тахан вай къасташ хилча, Мухьаммад, вай ахсана нийсхо вай, бакъдар вай. Из кхо района вопрос, из кхо района гӀалаш дац, вай, Мухьаммад. Цхьа из шоллагӀдар вай укх мехка действительно сона цхьа новкъа лоаца хӀама да, Мухьаммад. ХӀанз укх гӀари да, гури се аргуме, гӀала бяхам бяхам, гӀала ин мат мийе эси. Да тахан цу квартирашка цхьабараш отказ ду хьаийца ба, Мухьаммад, гӀалгӀай дӀабаха. Цхьабараш хьацӀийча баха ба, уж квартираш более 2000, цхьа комитет дициг создать де. Вынужденные переселенцы яхаш. Кхалсаг цхьа, даже кхалсаг хьалха йолаш. Цар, по ихней информации, цу квартирашка цӀеношка нах заехать де, поддельный документаш де, уж каьхаташ судиться деш, годами судиться латта, из вопрос йола. Уж йолаш йола вопросаш тахан, даже просто, Даллахьа, е нах бакъ ба, или е нах харц ба, или хургдар хинна даьннад оаха. Хьадоле вежарий, хьадоле йижарий. Могаш да вошал дергда оаха шоана, аьнна. Цхьан тайпара акцент внимания, аз цига акцентировать даьр, Мухьаммад. Из вопрос отрегулировать дезаш вайна юкъе. Так, хӀанз соглашение лаьтта хьаяьй, абсолютно гӀалгӀашка хатта а яц, гӀалгӀай пурам долаш а яц, гӀалгӀашка ховш а яц, дера валлур, Мухьаммад. Цу дийнахьа из подписать де дарий. Из подписать деча дийнахьа. Ну, хам тхона ховр, ворхӀ-бархӀ, ийс-итт сага ховр. Харц, да, ай, из соглашение, ай, харц хила йиш йолаш дац, дац, чӀоагӀа масне не верим, никто не верил. Да. Парламенто, когда соглашение ратифицировать ду аьнна, парламент проголосовать даьчул тӀехьагӀа, цу парламента юкъера, хьо нийслу, когда цу парламента аз мучаш болча наха, пхе сага, ялх сага соглашение бӀаргаяйнаяц, кулг тӀа тоӀадаь дац. Единственное, хьасал яхар да, карта хьатӀавоале, юнза хьатӀахьожаде хьал, что квадрат на квадрат дӀалуш я вай, иззал дӀалу, иззал хьалу. Тут мы уступаем, там они уступают. Е границу хьанийсъяр хӀама дац, аьлча. Ай, баргаш да парламент, алхьамдулиллахӀ, юкъе доазув дӀакъастар, территорию определить дар, шийдар хар, шин воша саг ваьлча, буввалаш хилча, юкъе карта веций. Цхьа воша буввал юкъе карта, ер хьада, ер сада, ну, вежарий ба, дӀа ба, вайна дӀабаллалц. Из дича, хьаалабаьнна цу митинге латтача наха, цига йиш метташка кхайкаргва, иштта хиннад, иштта хиннад, иштта хиннад. Так, уже цу хана уже ховш дар, что метр на метр доацилга, гӀалгӀай яхаш, гӀалгӀай яхаш лаьтта территори дехьа йисургья, уже ховш дар. Цига чура, ер иштта дац, иштта дац, ер тийша болх ба, хьахулаш латтар. Митинг дӀа-хьа къасташ яц, иштта са митинг я из. Из соглашение ратифицировать ду, Мухьаммад, да. Соглашение ратифицировать деча хана, Светличный, гӀазкхий ва депутат волаш. Буружев цӀаькха Юнус-Беки тайпан саг ва из. Шоттий комиссе иштта саг хиннав, они подсчитывали голоса. ТӀаккха цу каждый чу ши депутаташ Ӏочукхувсаш кхаж бий, вай шиъ латте са узайка гӀалата. Аз укх хьокх дӀа шиъ Ӏочукхувсаш ба кхаж, укхо сога хьокх хьа. Иштта хьаяьй, Ӏочукхесса, из кхаж таш, из болх баьб са. При подсчёте голосов Фёха 20 с чем-то за, Фёха столько-то против. А, йоах, ай, оаха голосовать, иштта ба даьд, иштта ба даьд. Урна из де бенча раз, раз, нах хьайкӀа даьд. Всё, подсчёт голосов на этом закончился, али. Юнус-Бек, да. Ер Юнус-Бек дов доаллалца депутат парламента хьачувечул тӀехьагӀа. При этом. ГӀалгӀай, шиш гӀалгӀай дов даьд, тӀаккха Юнус-Бек, оаз дилла цхьаккха дац. ДӀавалаш товба са, даьнна хьаша хьеди Юнус-Беке парламента депутат дижи цхьаболчар. Юнус-Бек хьаараваьле, митинге хьаараваьле, уже Подтасовка яьлга, митинг ховш хиннад, подтасовка яьлга уже харцахьа подсчёт яьлга, цига хьаараваьлча, Юнус-Бек Баташев шаргет луш цига дӀаволалу. Тахан вай Дала мукъалехь, даже отношение, Мухьмад, в том отношении, что цу кусок, дай яьккхача кусок лаьтта, хьабе, Ӏайха аьлар аз, хьабе пайда бац. Цох хьалдаккха вай хӀама дац. Укх шин къаман юкъе барт хилар духьа. ВаллахӀи, Мухьмад, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, са ши бӀарг боацаш ва, хӀанз хьона бӀаргагур мара тера вац. Даьла возалур, укх шин къаман юкъе барт кхоана валвеца вац. ВаллахӀи, Мухьмад, юха ма хьожаргвацар со. Тахан хьаде деза вай из хӀама, Мухьмад. ФуннагӀа де, моллагӀа де. Из ши комисси Ӏохайта, дехьара-сехьара комисси Ӏохайта, цу комиссе болх байта беза вай, Мухьмад, тахан. Амма яхий, нийсача хӀаман тӀехьа да тхо, нийса хӀама лохаш да тхо. Нийса хӀама корадеш тӀехьа, цу хӀаман тӀехьа латта долаш тхо да, Мухьмад, иштта. Из хӀама вай тахан, хьажал, Мухьмад, укх чу вай барт хуле, Даьла возалур, Даьла воккхалур. Вай шин къаман юкъе латташ негатив дӀа ма яьгга тахан. Тахан из комисси, ши комисси Ӏохайча, кӀира даь хулаш хул, ши бутт даь хулаш хул уж Ӏа. Но тахан Юнус-Бек ма вий, Рамзана оале, Ӏа оале, разница яц тайпан хьабой. Кхоана дой, лом дой, кӀира даь дой, Дала хьай вежарий, дехьара-сехьара цхьацца новкъарло еннаш я укхаза, ер да укхаза, ер да укхаза. Вай аьттув боаллар, вай юкъе шин къаман юкъе цатоам дӀабаккха, вай юкъе барт хилийта. Дергдоацаш хӀама дац, кӀезига хоза къамаьл мара дац из. Из мара дац, Мухьмад. Из хӀама вай хьаде аьттув боале тахан. Тахан тхо укхаза хьадоагӀача хана, Мухьмад. А хаттар, что полномочия малагӀа я. Хьажал, Мухьмад, в 2011 году хьо курсе ма вар, ховш ма вар, Мосо мат учение вар. Цу хана денз хьадаьхкад тхо цу мехка, Мухьмад. Абсолютно. Брутто, МВД, милиция Ӏа а, любой кхо хьачубаьхка, ший виза дӀаухача хана. Е духьалвала, е Юнус-Бек вац духьалвалаш, хӀама оалаш, е парламент яц цар хӀама оалаш. Ай, мугвабе нах, бехк боацаш нах мугвабе, суд йоацаш нах мугвабе, нагахьа санна саг вийна вале, укх саго даь хӀама Ӏодилла, хьахьокх, цхьаккха хӀама доацаш, короче. Туалетах мочить будем. Яхаш къамаьл хьадеш, из ситуаци латта цу хана денз, оаха леладечох цхьа хӀама хеташ, Мухьмад. Кхы доккха хӀама да, яхар цо, доккха хӀама да оаха цу хӀаман, ма да, хӀама яхар, моча хӀаман, бехк хӀаман духьал лаьттад тхо цига. Абсолютно хӀама яха дац оаха, Мухьмад. Бехк бац яха дац оаха, боабеш наьха. Ну, бехк хьахьокх яхар оаха, бехк хьахьокх цар, бехк. Просто ю, сакъала да оаха, бехк хьахьокх цар. Кхы хӀама яхар ца оаха. И никто не говорит, что они правы, вообще вопрос латташ яц, на повестке яц. Из долча хана от имени гӀалгӀай къаман цӀерагӀа къамаьл са хьадаьхкад тхо. Тахан ду гӀалгӀай цхьацца бола нах, ну, повестка, кхы саг ваьннав тхона открыто. Ази полномочия енна яц, а енна яц полномочия. Тхо гӀалгӀай къамага полномочия йийха яц, тхо полномочия енна яц, ну, тха бакъо я, дӀаваха, хӀирий уж баларе гӀо дац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи гӀо дац, Хамзат, маллагӀа, Мухьмад. ХӀирий уж вопрос я, дера возлу, один шаг боккха бац, оаха шинна цига Ӏодаха, е юкъе тоае, хӀана аьлча, хӀирийца отношени тха я тха. Уж хана заманца, Дала аьнна, мехка да цигара, баха моттиг яц, лаьтта цига уллаш да, уж хӀирий цига болаш ба, хьанал фу даьд тхо, хьанал мала даьд тхо. Это вопрос времени. Е Ӏаьдало бе ба бехкам, е оахаш бе ба бехкам, цхьа хӀама хургда цох. Но тахан вай юкъе латтар, вай хьаде йиш йола хӀама, вай хьаде декхар да вай обязан. Дала из хьабе, из меттаотта оттаде, юкъера юкъмоттиг тоае Дала низ лулда, Дала аьттув боаккхалда, Дала пурам лулда. Ер, Мухьмад, еза ха я, мархий бутт ба. Кхелла, вай кхеллача Дала мархий бетта хьурмат духьа вай юкъе цатоам дӀабалба. Амин. Цатоам дӀабаккха Дала низ лулба вайна. Амин. Цхьан тайпара нийсхо е Дала низ лулба. Амин. Низ лулба аьнна хет тхона. Амин. Муса. بسم الله الرحمن الرحيم. Мухьмад, хӀанз тхо деш къамаьл дийхар аз. Аз цига эггара чӀоагӀа лаьцар фуд аьлча, са къамаьла юкъе, вайна юкъе барт хилар дезаре, вайна харцон тӀехьа, дий хьона, гӀалгӀашкара лаьтта хьа а даьккха, цхьан тайпара лаьтта хьа а даьккха, тхо дагӀаш дале, тхона Дала цох беркат ма долда, аьлар. Амин. Амин, аьлар, тӀехьара да. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха аз хӀанз вай тахан бийнача вай вӀашагӀкхетарах фу аргдар аьлча, Мухьмад, Везан Даьла, тахан вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай къамашта юкъе, беркат хилба вайна цох. Тахан вай вӀашагӀкхийтта, дий хьона, укхаза дикадар хургда аьнна сатувсаш, цхьан тайпара укх мархий бетта дозал, иштта вӀашагӀкхийтта нигат долаш, хилча бакъахьа вӀашагӀкхийтта да вай. Везан Даьла, из дика мел хетача, Дала, дий хьона, из дика мел хетачун, дий хьона, Дала, дий хьона, дикан тӀехьа, массанена дикан тӀехьа, дий хьона, нохчашта, гӀалгӀашта, нохчашта дикан тӀехьа хилда ер. Амин. Сона фу хет аьлча, дукха хӀаман, бакъдар аьлча, дий хьона, тахан тхо укхаза бахкаш ба, бена болаш ба никъ, дий хьона, доазув къоастаде дехка дац, Махьмад. Тхо дахкар хӀаьта, шуца вӀашагӀкхийтта, юхь-духьал бӀаргадайна. Шун намеренеш, тхоай долаш дола хӀама тхоашка ховр шуга дӀаала, шуга ладувгӀа. Цхьан тайпара маслахьата тӀехьа ер хӀама дерза долаш, цу тайпара хӀама да вай дувцар. Ер, Мухьаммад, вай фуннагӀа дувце, тахан вай чӀоагӀа цатоам болаш латт вай къамашта юкъе гӀулакх. Вай фуннагӀа дувце, дий хьона, гӀалгӀашта юкъе латт, нохчашта юкъе латт. ТӀаккха латтар, дий хьона, массанена из новкъа да, дукхагӀа болча наха новкъа да из. 90%, я смело могу сказать, дий хьона, из хӀама новкъа да. Нохчашта, гӀалгӀашта да. ХӀана аьлча вай цхьаккха тайпара вайл дов леладаь, вай тӀом лелабаь нах бац вай, леладе йиш йола нах дац вай. Ну, проблемаш латт вайна юкъе. АлхьамдулиллахӀ, вайна юкъе латташ йолаш йола, къамашта юкъе латташ йолаш йола проблемаш, будто, дий хьона, земельный хила из, кхыдар хила из. Из латта проблема, шоайла къамашта юкъе дов дац вай, хӀама дац вай. Значит, это говорит о том, что вай фуннагӀа де, любой момент Ӏохайша хӀама къоастаде йиш йолаш да вай. Ӏа тховра аьлар из, дий хьона, из нийсача хӀаман тӀехьа, дий хьона, Ӏа кхайкам баьб цох, дий хьона, шоана дезача тайпара ер къоастадергда вай аьнна. Шоана дезача тайпара. Ӏал, Мухьаммад, вай дац яхаргда, да яхаргда, Ӏаьдал дувцаргда. Ну, фуннагӀа дале, къаман юкъе из проблема серьёзный латташ я. Тхоашта, дий хьона, ховчох дукха хӀама цу юкъе, дий хьона, сона хов, Сараждина хов, къаман юкъе латташ дола хӀама. За последние, дий хьона, 30 лет латтар точно хов. Значит, Мухьаммад, ер ситуаци вайна юкъе латтар мишта я аьлча, сначала, дий хьона, начиная с 34-го года, вай объединить даьчул тӀехьагӀа, 91-й год кхаччалца, дий хьона, цхьа республика йолаш даьхад вай. Юкъе, дий хьона, даша дашаш, вай лерхӀам болаш, цхьаккха, дий хьона, вайна юкъе, дий хьона, цхьа бытовой хӀамаш-м шин вешийна юкъе хул, дӀахо цхьаккха разногласи йолаш, зуламна тӀехьа къаьста дац вай. Бакъдар аьлча, сога хаьттача, вай къастар, вай ши республика хилар, сона, дий хьона, цох беркат даьннад аьнна хет, хӀанзчул тӀехьа даргда аьнна хет. Вай ши республика яр аьнна, дий хьона, вайна юкъе, моастагӀал юкъе долаш хӀама дац из. ХӀанз, дий хьона, латташ йола ситуаци, дий хьона, гӀалгӀай къамо дукха мел болчар яхар ба, дукха мел болчар яхар ба, Мухьаммад. Вайна юкъера хӀама къоастадаь дац вай. Къоастадаь дац. Из зуламна яхаш дац, довна яхаш дац, нохчий ца безаш дац. ТӀаккха вайна ха а ховш, нохчашкахьара даже цхьацца болчар оал, дий хьона, делахь, дий хьона, оаха-м ца доагӀар тӀера Ӏа ма денна дийцан аьле. Ал? ТӀаккха укхазахьа настроени иштта я, цигахьа настроени иштта я. Любой цхьа спор латтача метте, е дуне даьннача денз, Мухьаммад, цхьа спор латтача метте, цу хӀамах кхета а кхеташ, хьаькъале болаш, в курсе болаш, знанеш йолаш, нах Ӏохайша, оаз ца дича, цхьа результат хӀама хул цох. Хила моттиг яц. Значит, цу юкъе спор латташ хилча, цхьан тайпара, укх къамашта юкъе, дий хьона, цхьан тайпара комисси хийла из, тоаба хийла из, дийша нах юкъе болаш хийла из, шарӀаца къоастадеш хийла из, Ӏайха ма аьларе, дезача тайпара къоастадергда вай. Из вай къоастадаь, Мухьаммад, делахь, дий хьона, из къоастадаьчул тӀехьагӀа, из къоастадергда аьнна хет сона. ХӀана аьлча вайна юкъе латташ ер дов дац, Е боабаь нах бац. Спокойно, дий хьона, къамаьл де йиш йолаш да вай, вайца лерхӀам болаш къамаьл де йиш я вай. ТӀаккха, Даьллахьа, дий хьона, хьал, хӀанзалца вайна хийтар, дий хьона, хьал, е гӀалгӀашта доагӀар ер дар, нохчашта доагӀар ер дар. Вай къоастадаьчул тӀехьагӀа ший доагӀача, ший латтача дусалда из. Или же, дий хьона, гӀалгӀашта, дий хьона, цхьа хӀама хьатӀайоагӀаш хийла. Или же нохчашта, дий хьона, гӀулакх лаьца дукха хьаенна хийла. Вай къоаста ца дича, цхьаккха тайпа хилац цох, цхьа корта болаш Ӏадажа хӀама хилац цох. Ӏаьдало-м хӀама къоастадергда, Ӏаьдало-м, дий хьона, шоай нормативаш я, шоай методика я, шоай подходаш я. Из массахана нахаца совпадать деш хилац. Нахаца, уйла, нахаца совпадать деш хилац из массахана. Поэтому, дий хьона, если, дий хьона, в детали вдаваться, дий хьона, дукха дӀаьха истори да из, дукха каьхаташ, хӀамаш, документаш, дӀа-хьа из деш, болх беш хӀама да из, Мамат. Вайна из тахан дулдалуш хӀама дац. Из вайна хӀанз вай вӀашагӀкхийтача метте, вайна тахан дулдалуш дац из хӀама. Вай дергдар фу дар? Даьллахьа, дий хьона, ер ситуаци иштта яле. Деши ол, Даьллахьа, Муса. Вайга бохург, в смысле, соьга, аз бохург, соьга далур дуй? Мамат, вай, аз бакъдар аьлча, вай, хьо, тхо, вай къамашта юкъе латташ общий хӀама вайна дулдалуш. Аз бохург, вай вӀашагӀкхеташ, дий хьона, къастор дош дац. Нет, я имею в виду, хӀанз вай тахан къоасталуш вопрос ничего есть, серьёзно, йоккха вопрос есть. Цудухьа яхар аз, Мамат. ТӀаккха дукха моменташ я, хӀанз тхара, тховра сражени хьайир из. 57-м году вай цӀадаьхкача хана хьаенна йолча районаш хьайир. Из йийца яц. Фортанга со зӀамига волча хана денз, Мамат, со зӀамига волча хана денз, лет, примерно, дий хьона, лет 50, уже больше 50 лет, хӀама дагадоагӀа сона. Советский Союз яр, КГБ яр, Компарти яр, цхьа доккха Ӏаьдал дар вайна цу хана латташ. Массахана оалар, дий хьона, овлияаш иштта аьннад, овлияаш иштта аьннад, овлияаш иштта аьннад, аьнна. Даьллахьа, дий хьона, дог тешаме теший хьо овлия аьнначох. Е Ӏаьдал дӀадаргда, вайна хӀанз даьр хургда. Иштта наряду с этим дувцаш дар, нохчашта, гӀалгӀашта юкъе доазув Фортанг аьнна, дуккхаза хеза ва сона, Мамат. Дала къайле цунна, сона даьдас аьнна дукхагӀа дувцаш дар из. ТӀаккха, дий хьона, хьалха, дий хьона, кхы а овлияаш дийцад аьнна дувцаш дар из. Из цун понятие фу яр, Мамат, массахана? Из массахана овлияаш аьнна, дий хьона, цу Фортанга гӀолла доазув да, Шаьми-Юрт кхаччалца аьле, из оалаш хьахеза ва со. Иштта яхаш хиннад из массахана, из горной части вообще кхы сага, цига саг водаш вацар, е лелаш вацар, из ма хӀанз ма ювцаш моттиге ма, мичай нагахь сага ха а хац. Ювцар иштта яр. ТӀаккха дополнительно ер-м последний хӀама, ер-м дукха наха ховш хӀама дацар, е последний я соглашение, из йий хацар, спор латтий хацар сага. ТӀаккха хьал из моттиг, е, дий хьона, вай ювцаш дола, дий хьона, цу Фортангаца доазув да яхар, е, дий хьона, хьал горной местности, дий хьона, цига хиннар, хьажал, Мамат, цхьацца къамаьл деш, дий хьона, ладийгӀад аз. Цхьа с полной уверенностью да-кх хьа из къамаьл, дий хьона, иштта, дий хьона, моттиг хиннай, из, дий хьона, цхьацца дола дешаш доаладац вай укх юкъе, дий хьона, ну, цхьацца харц хӀаман тӀа, дий хьона, шоашта дӀачуерзаяь хиннай, тӀаккха оаха тха лаьтта юхадерзар аьле оал-кх цу юкъе. Цхьа полной уверенности да хьа из къамаьл. Хьа, дий хьона, возможно, дий хьона, цу гӀулакха уверенность обоснованная хила тарлу, ца хила тарлу. Ну, хьона тахан нигат иштта да хьа. Из Даьла ше воацачоа хац. Хьал цу метте, дий хьона, дуккха оаха къамаьл дича, Ӏо Шаьми-Юртага кхаччалца, дий хьона, цу метте доазув вай хоададеш, дий хьона, вай территори яхаш, уверенно багӀаш, вай цига нах ба. Хьал? Фу год да цар дувцаш? Из вай год аьнна дац из, хьал, Мухьаммад. Из Шаьми-Юрта кхаччалца доазув гӀалгӀашта хьалха массахана овлияаш мел гур йоахаш, массахана ювца а ювцаш, Шаьми-Юрта гӀолла, Фортанга гӀолла доазув хиннад, да оалаш дар вайна, гӀалгӀай нохчий юкъе оалаш, массахана дувцаш латт из. А, шоай дайша дувцаш. А, дайша дувцаш, цу юкъе латташ да из. ТӀаккха цунна, в любом случае, дий хьона, вай из дувцарагӀа, Мухьаммад, дувцар аьлар ма мича хул цох. ТӀаккха, возможно, дий хьона, цу гӀулакха основани йолаш, хьала, документальни основани йолаш. Укх сахьте, дий хьона, Ӏаламнах, бийша нах хьаэтташ, дий хьона, хьал, Укх метте дий хьона, хьал е шун нах бахар дий хьона, укхаза цхьа бусалба Ӏадала дий хьона, кашамаш хилда цох, дӀабехка моттиг хилда из, кхыдар хилда из, кхыдар хилда из. Из фактически вайна лайча, вайна лайча хьадийша йолаш хӀамаш да уж, Мухьаммад. Вайна лайча хьадийша йолаш хӀама да из. Валлахьи, дий хьона, тахан вайна юкъе, тахан гӀалгӀашта, нохчашта юкъе недоразумени ца хилийта а, том боацаш дий хьона, е къамаьлаш ца хилийта а, е гӀулакхаш ца хилийта, комисси-м гӀац цо, комисси оаш ма дедий, укх чура дий хьона, е хӀама къоастадаь далац, хьаарадар дац шо аьнна, хо а ховр дий хьона. Уж даже дӀакъайла Ӏоховша бе безаш, иштта положени я цун. ХӀанз тахан ситуаци мишта я, Мухьаммад? Са бакъдар аьлча, нигат массахана хиннад. Массахана дий хьона, аьлча, со арахьа дий хьона, вай цӀагӀа волаш массахана нигат хиннад. Сона, аз массахана оалаш да из. Дизза дий хьона, гӀалгӀай нохчий сий доацаш ваьлча, из дика хеташ ва гӀалгӀа вац, е къонах вац. Е нохчо гӀалгӀашта зулам хилча, бакъ хеташ ва, из гӀалгӀа вац, е къонах вац. Иштта вай базовый хӀамаш да уж, вайна юкъе дий хьона, вай вошал хилар, вай дий хьона цаӀаш хилар, вай дезаш хилар, вай лерхӀам хилар. Ну, укх долча хӀаман чӀоагӀа юкъ йол вай. Юкъ йол. Тахан укх кхаь шера, хӀанз тховра Сараждин аьлар из, до 18-го года цхьаккха Дала хьакхала проблема яцар, е яздеш саг вацар, во хӀама дӀа-хьа оалаш саг вацар. Дика отношенеш яр массахана. АлхьамдулиллахӀ, хургья отношенеш, хургья. ХӀанз тахан ситуаци мишта латт вай? Тахан на сегодняшний день дий хьона, цу Ӏомете дий хьона, Ингушете цхьа хӀама да. ХӀирий цига боагӀа, кабардинцаш цига боагӀа, балкарцаш цига боагӀа, гӀазкхий цига боагӀа, сулий цига боагӀа. Вай фактически вай фуннагӀа дувце а, гӀалгӀашта нохчий беза. Нохчашта гӀалгӀай беза. Укхаза цхьа событи хул, укхаза ӀовоагӀаш гӀалгӀа вац. Е правительственном уровне бац, е дий хьона, вешта дий хьона общественникаш бац, е дийша Ӏаламнах бац. Шоайла иштта латт вай ситуаци хӀанз. Цхьа бахьан ма дий из латтар. Цхьа бахьан да из латтар. Из бахьан цхьан тайпара вайна Дала деннача хьаькъала, возможностя, вай цхьан тайпара властный структураш, вай дий хьона дийша нах массане цхьан тайпара из дӀадоаккхаргдолаш, цу юкъера дий хьона вайна юкъе латташ дола хӀама дӀадоаккхаргдолаш, вай цига къахьийгача доаккхалургдар аьнна хеташ нигат да са а да, тха новкъостий да. Мухьаммад, цу гӀулакха фуннагӀа да вай къахьега дезар вай. Къахьега, къа ца хьийгача, из дӀадаргдац. Вай вежарий да, вай тахан моттиг яц. Вай вежарий да аьнна, вай постоянно дий хьона, вай из дувцарагӀа, е кӀал, е латташ йола, е ситуаци из дизза гӀулакх леладайтац вайга. Леладайтац вайга из гӀулакх. Хьажал, Ӏа дий хьона, несколько раз дий хьона, яхам яхий, тхога бух ба, тхога основани я, тхона цу мел долча хӀамана тхо бакъда. ТӀаккха цхьа хьай основани йолаш ма дий аз къамаьл хьа. ТӀаккха ГӀалгӀай мехка а тхога бух ба, тхога основани я, тхо бакълу яхаш бах. ТӀаккха вай из вӀашагӀкхийтта, вай из хьа ца дар, тӀаккха вай нийса дац вай. Нийса дац вай. Денга да мел дола, хьала? Мел дола латта. Тахан на сегодняшний день тха ситуаци более сложная, Мухьаммад. Вай хӀана дувц? Всё равно из хьона гу, нохчий къама гу из бӀарг. Потому что дий хьона, тха дий хьона, нах, властный структураш цхьашта консолидированный яц тха тахан. ТӀаккха сложносташ я тха. ТӀаккха цхьашта дий хьона, цхьаьш хана дӀаэтта хилча-м тхона атта хургдар из. Но тем не менее дий хьона, алхьамдулиллахӀ дий хьона, бакъдолча хӀаман тӀа укх дунен чу мел долаш да власть латте, гӀалгӀай къам соцаргда аьнна хет сона. Нохчий къам соцаргда аьнна хет сона. Ну, из бакъдар вай царга дӀа ца хьокхе, обычный багӀача наха хӀама мича хов цох. Цунна хов, оаха дий хьона ши район йитай, дий хьона, шуга ши район я, цхьанне язду, шо совцаргдолаш дац, шо дузаргдолаш дац, шо во нах да, укхазахь дий хьона, яздеш бах. Шо фуннагӀа даьр дий хьона, фуннагӀа даьраш да шо, маннагӀа даьраш да шо, шо нохчий иштта да, яхаш цигара хьачуетташ бах. Из особо дий хьона разговор хила езаш къамаьл да, из, Мухьаммад, цу хьакъехьа дар. Вайна хьадулларгдолаш хӀама да, Мухьаммад. Ер ма вай дувцаш дола хӀама, вайл хьаькъал долаш а бале, вайл нийсагӀа бале, вайна тӀехьа боагӀачар де, хьанийсдергда ер, ну, вай нийсдаларе бакъ хетар сона ер. ХӀана аьлча нах шоай Ӏехабалле, лаьттанцара хӀама. Ну, е нах Ӏехабулаш дола хӀама вай в первую очередь соцаде деза, Мухьаммад. Хьал? ХӀана деза? Во-первых, вай основани дӀа а яьккха, соцадаларе геттара дика дар ер, иштта соцаде деза вай ер. Ну, дӀахо даггара яздеш багӀаш нохчашкахьа ба, даггара яздеш багӀаш гӀалгӀашкахьа ба. Это уже переходит, дий хьона, просто комментареш язъяр ма, дий хьона, цхьа да, цох, дий хьона, уже брошюраш ю, книжкаш ду, фильмаш ду, кхыдараш ду. ТӀаккха Ӏа хӀана ду Ӏа ер, дий хьона, хӀана ду Ӏа ер аьлча? Аз хӀана дац ер? Е, дий хьона, нохчаша ер хьаяздеш хилча, дий хьона, оаха ер хьаязду. ТӀаккха цар йоах нохчаша, дий хьона, гӀалгӀаша ер яздеш хилча, оаха духьал язду. ТӀаккха вай, Даьллахьа, вай бусалба хилча, вай, дий хьона, вежарий хилча, вай лерхӀам болаш хилча, вай даха моттиг ца хилча, кхайкам бе цхьан тайпара да аьнна. Ай, вай, хьатӀа оаш фу дергда, фу дергда? Шоай адамаш дале, шоай къонахий дале, шоай, дий хьона, бусалба дале, оаш фу де дезий? Печатный хийла из, видео хийла из, аудио хийла из, цхьан тайпара зафиксированный хӀама хийла из. Боккъала уж хӀамаш, бӀеха хӀамаш дӀадаха. Вайна Ӏоттараш еш дола, вай къамашта юкъе Ӏоттараш еш, вай зулам деш дола хӀама цигахьара, укхазахьара. Оаш дӀадаккха, дий хьона, оаха яхар бакъда аьле, пайда ма бац, шиннахьара дӀадаха деза уж хӀамаш. Диса моттиг хургйолаш дӀадаха деза. Хьо, дий хьона, кӀеззига къам, целый къам, Ӏа царга положительный хӀама дӀабӀаргадайтича, положительный хӀама бӀаргадайтича, Мухьаммад, цигахьа тега адамий дукха я хӀаьта. Вай фактически аьлча, хӀанз последнее время цу дукха эгӀазухар хӀуд, цу сай мнение мишта я аьлча, Даьллахьа, цхьа Ӏаж ма дар вай, цхьа мотт болаш нах ма дар вай, цхьа гӀулакхаш долаш нах ма дар вай. Вайна юкъе, дий хьона, вайна юкъе е зулам даггара, дий хьона, хьадеш латташ хилча, вай духьал деш цхьа хӀама дац. Ӏаьдало деш дац, дийшача наха деш дац, общественникаша деш дац. Ший-ший бакъве гӀерташ ба. Ший-ший бакъве гӀерт вай, но е, дий хьона, е зулам дӀадоаккхаргдолаш дола хӀама аз на уровне вайна еш йола оскорбление я хьона аз ювцараш дукхагӀа хӀанз. Из дӀадоаккхаргдолаш дола хӀама вай цох, дий хьона, цу гӀулакха къахьега деза, любой хӀама къахьийгача хьанийслургда аьнна хет сона, моллагӀа хӀама, Мухьаммад. Формальносташ хӀама хургья, Мухьаммад, формальносташ хургья. Вай, дий хьона, Россе паччахьалкхе дахаш нах да. Цхьацца рамкаш я. Вай цхьацца рамкашца ца хилча дергдац. Ну, в этих рамках, Мухьаммад, в этих рамках вай хьаде йиш йолаш дола хӀама, вайна юкъера дӀадаккха йиш йолаш дола хӀама дӀадаккха деза вай. Вай низ дӀакхоачаш дола хӀама дӀадаккха деза, вай низ дӀакхоачаш болаш дукха хӀамаш да. Вай тахан ях, вай республикаш я, вай из да, вай, дий хьона, хӀама укхаза хьаукхаза гӀерт, дехьара бараш дӀаукхаза гӀерт. Кхоана хац вайна государственное устройство мишта хургья хац вайна. Кхоана республикаш хургья хац вайна. Кхоана, дий хьона, может быть, дий хьона, еррига Кавказах цхьа республика хургья хац. Еррига Россех цхьа хургья хац. Вайна хац оаха фу хургда. Ну вай Дала мукъалахь, Дала диканиг дийр да. ХӀа, Дала дикадар дергда аьнна, цох сатийса ма дий вай. Е вай дувцаш долаш дола хӀама. Цхьа хӀама да хьона. Хьа дог тийша, бакъдолаш ях хьона аз. Укх метте, дий хьона, нохчий мехкара любой саг кӀалвиса, цхьа хӀама хинна, из любой метте, дий хьона, гӀалгӀай мехкара хьалвахача, Даьллахьа, ваша ер эш ма аьнначул тӀехьагӀа, 99 саго цунна гӀо дергда. Вочоа дергда. Укхазара ер эш сона аьнна, гӀалгӀай мехкара хьа а вена, ваша иштта положени я са, кӀалвисав со аьлча, 99 наха цо дергда. ХӀанз из дергдолаш, хул ма хулий из, дий хьона, ший къам хестар ма хулий из, ну, хӀаьта, дий хьона, сона вайнах дукха беза. Се вайнах саг хилара дукха беза сона, хӀана аьлча кхыча къамашка да уж, ну, вай геттара чӀоагӀа да уж хӀамаш, Мухьаммад. Хьогара, Мухьаммад, дукха хӀама зависит дергда, дукха хӀама зависит ду. Везан Даьла, хьогара а, е зависит деш болча нахагара, Ӏаьдала болх болча нахагара, гӀалгӀай мехка а, нохчий мехка а, Везан Даьла, дий хьона, массане а, дий хьона, хьаькъал, иман, ислам дӀакхоачалда вай, вайна юкъе разногласеш дӀаяха, вай цхьан тайпара дикача хӀаман тӀа дӀадоладалийта. Укх мархий бетта дозал. Из а дар аз оаха, Мухьаммад. Хабар дӀаяхьа, дий хьона. ХӀама дац, вай гӀиллакхех ду, гӀиллакхех иштта хила дезаш ду. Ший мнени ду-кх цунах, дий хьона, теге, дий хьона, ший мнени, ший гар, и алийтар, цуьнга юкъе ца вехар, оьрсий маттара аьлча, перебивать ца вар, ду-кх цунах. Цундела, Муса, аса, Сиражди, аша ма деш дола къамаьл я, дика ладуьйгӀий. ТӀаккха Аз дӀаде къамаьл сай хьекъалехь. ТӀаккха аз шимма хьадеш дола къамаьл вай бовр ку ду, делахь а, шин къома юкъахь, нохчашна, гӀалгӀашна юкъахь хаза кӀеда-мерза гергарло, вовший дезар, дашар, эхь, хьалха санна гӀиллакх, гӀуллакх хилар, вайна юкъера дий хьона, тӀехьараллера шерашкахь дий хьона, херадалла из дий хьона, цхьацца дунен хӀуманна бахьан долаш, барт безар да-кх вай, дуьйцуш дерг дий хьона. Чо, и иштта хила дезаш да, Муса, дий хьона. ТӀаккха шу шин къамаьлехьа. Тахан, Сиражди, Муса, са шу шинга вахьа хиа, цхьа хӀама къастаде аьлча дий хьона, со нийса вац, хӀунда аьлча аз кхы цкъа а бах, тахан шу шин Даьла раьза хилийла, шу шиъ а, со волча ва, Нохчийчохь шоай цӀахь да-кх шу дий хьона, вай хьошалгӀахь. Да, дехьа, сехьа дий хьона хила дац. ТӀаккха бакъдерг ала деза, сам цхьацца обращени тӀехьа дӀаса, сай дагахь дий хьона, цхьа и нийса дай дац аьлла дий хьона, иштта нийса сайна хетарг аз а гойтур ду, тӀаккха цар бохучунга айса ладувгӀар ду аьлла, эцун сай дагахь кечам бина, кеша гӀовш диттина ваьллар со, аз эрен бина боххилла хӀара дий хьона, Даьла раьза хилийла, цундела са просто белгалдаьккхина дола хӀумаш, хьажал, хьанна новкъа довр долаш хӀума да из, гӀалгӀай къам дац аьлча, муьлхха гӀалгӀайчунна, таханлерча дийнахьа тюркоязычный, эр ду-кх цунах дий хьона. 28, 29 къам ду-кх шай-шай паччахьалкхе йолаш дий хьона, шай-шай бехаш дий хьона. Тахан вай вовший цхьанне кепара переводчик воацаш дий хьона, вовший дукха дика кхеташ да вай. Муса, ахь хьай дешех ма аллара, 90-х годашкахьа ГӀалгӀай республика юханехьа восстановить яр, валлахӀи дий хьона, цхьанне нохчийчун, по крайней мере, сона вовзаш бола дий хьона, нохчашна и хала хетта ма ца гина сона. Наоборот дий хьона, дика дац дий хьона. Нохчий вежарашта дий хьона, ший республика хилча, шоай герб хилча, шоай гимн хилча, шоай флаг хилча дий хьона. Тхона, наоборот, дозал да из, гӀалгӀай къам дац бохаш сона, Сиражди, вайна ма хаъара, цу чухьа цхьа цӀераш язъяй, е уж дий хьона кхеча къам ба-бац ца хаьа, е уж дий хьона муьлш ба ца хаьа, чухьа дий хьона шийна мукъа цӀи язъяй, язъю-кх дий хьона. Са цхьа мукъалла чухьа страница шийна шайна луъ-луъ ювцаш бола башхал яц дий хьона, дукха ба, соьга царех жоп далур дац, но сона официальный, эр ду-кх цунах, официальные лица республики, глава республики, бусалба дин долча агӀор дий хьона, муфтий республики, парламент йолча агӀор, председатель парламента, председатель правительства. Тхона вообще ала дагадеана ма дац из. Тхона ала дагадеана ма дац из, гӀалгӀай дий хьона, шоай республика йолаш, шоай дий хьона, конституци тӀехьа Россе дий хьона, республика юха вай меттахӀоттача хенахь ший эца юкъе йолаш конституци, шоай мотт болаш, белгалбаьккхина ингушский аьлла дий хьона. Шоай дий хьона, субъект Российской Федерации аьлла белгалдаьккхина къам да, тхона и дагадеана дац, и бохаш болчар дий хьона, башхал яц дехьари, сехьари дий хьона. Дехьари дукха, Сиражди, дийца ма дувца, гӀалгӀай къам дац бохаш дуьйцуш беш хир ба, нохчий ногӀех хьабовлий, унадин, китайцех хьабовлий, японцех хьабовлий бохаш шайна луъ-луъ дуьйцуш нах ба, но гӀалгӀай муьлш ба, гӀалгӀаша ший къаман шайна шоай истори дий хьона дика хаьа, тхона дий хьона, нохчий къоман ший бух, ший истори шоаш мичара хьадевлла дий хьона, из дика хаьа дий хьона, из хьашт доацар да хӀама дийцача дий хьона. Сиражди, Хасбулатов хьахинчура дар аз дий хьона. Хасбулатов Руслан, цхьан хенахьа вай нохчий, гӀалгӀай, вай массанахьа цхьа юхь-кӀам болаш, вай иццул дий хьона дарже таг муха кхочур вар те аьлла. Мовлаташ дешаш дар дагара. Вот, иштта хила таг ва из, Сиражди, аз вешта шу цхьацца Ингушети йолча агӀор эр ду-кх цунах, цхьацца къамаьлаш деш дий хьона хеза сона. Цу Хасбулатовгара цхьанне кепара из гӀалгӀай къоман гӀо бох ца баьлла шуна. Цо цхьанне кепара шоаш ойла еш, дом я-кх, государственный дом, хӀинца тахан Володин вола моттиг я-кх из, хила вола моттиг. ХӀу закон протащить далу цига? ХӀу закон протащить далу цига? Из Хасбулатова истори хьашт, дий хьона, сона цхьа мелкий, дий хьона, цхьа хӀумаш оал цунах. Ну, цхьанне кепара гӀалгӀай къам ущемлять деш, е цунгара латта, дий хьона, хьадаьккха цхьаннахьа дӀадала узаконить деш, шегара, дий хьона, юридически бух болаш закон оал цунах, дий хьона, хьашт, цхьа олуш хӀума да-кх, дий хьона, цхьа массо а сага ший-ший амал я. Ший-ший амал я. Тхона, в целом хьалаьцача, дий хьона, цхьа пайденга аьлча, дукха цунах, эццул нохчий къомах саг, дий хьона, эццул даржехь хилча, дий хьона, тхона хила пайда не хьажа мегаш да-кх хьона, е то. Доккхал, доккхал, доккхал да, гӀалгӀаш доккхал да. Двух словах, сайна ху, да, со Хасбулатов. Сона бакъдар аьлча, сона цох хезар, единственный, дий хьона, цунна упрёк ставить деш цхьа момент хезай сона. Кхы сона хеза яц. Ну, из хилар-м, цига хилар-м, я помню, дий хьона, гӀалгӀашка, нохчашка, мовлаташ дешаш, сагӀа деш моттиг яр, из должность дӀатӀавахача хана. Это я помню. Единственное, цунна упрёк ставить деш цхьа момент яр, пока я буду, дий хьона, в Верховном Совете, дий хьона, отдельной республики не будет, аьнна йоах цо, хьажал. Хьажал, Муса. Ладно, Муса, со хьо вистхилча хана, дий хьона, я час сидел, даже не перебивал, оал цунах. Цудухьа, дий хьона, аьлла йоах бохаш дерг, вайшимма, вай, не только вайшимма, вай любой чо, или факт, бахар-бахараш вайшимма ладувгӀе, дукха хир да, дий хьона. Дукха да. Цудухьа, дий хьона, любой эццул тайпа даржехь вола саг, дий хьона, багара хьадаьлла дола дош, сразу спичрайтераш, дий хьона, журналисташ дӀаязйина хул. Аьллий цо, аьллехь, масса шинне агӀор кхета мегар да-кх цунах. Может, дий хьона, вай цхьаъ хилийта, вай, дий хьона, барт хилийта, дий хьона, аьлла хилар тхона. Из аз вино со хьога. Вот. Смысл из хила тарлу цун. Ну, цун цхьа моастагӀал деш, ну, хеза да. Хасбулатов во саг вац, ша. Цун хеза да, цун во саг вац, дий хьона. Цун девашка кӀант вай парламентехь комитет возглавлять деш, дий хьона, Бекхан бохаш ва, дий хьона, дика нах ба, дий хьона. Абдурахманов. Дала гешт долда цунна. Дала декъала вар, дукха ваха, Баштаевич, дий хьона, дика саг вар, дика бусалба саг вар аьлла, да тешал дукха вай цунна, Дала мукъалахь, дий хьона, Дала гешт долда цунна, дий хьона. Дий хьона, дукха вахийца, из хьалхе дуьйна дӀа Дала декъала вал, дий хьона, Ахьмад-Хьажийна улле, дий хьона, накъост хилла. Юха Ахьмад-Хьажа гӀазота дӀакъайлахинчул тӀехьагӀа Рамзан-Хьажийна дика накъост хилла, ша, дий хьона, дӀаваллалца, Дала шена тоьхна йола хан дӀаяллалца, дика бусалба воша, дика ва Ахьмад-Хьажийна некъа тӀа дика накъост воша чакхваьлла ва. Аз бакъдерг эр ду, дий хьона, са дукха вахийца гергарло дар сона, сона сайна ца хезарг эр ду аз. Сайна хезача, дий хьона, со цхьанне кепара, дий хьона, дерг ду, доцург дац аьлла, Далла хьалха барт хотташ, Далла хьалха жоп дала дезаш да вай, сона дукха вахе багах и тайпа дош долаш сона хезадац. Сайна хезаделча тӀера бац. ОьгӀаз ваханча тӀехьа, дий хьона, тегер цхьа долаш хир ду, может, шу цхьа гӀовший, дий хьона, со жима волча хенахь дуьйна дахь, со до шоайла начальник РОВД волча хенахь дуьйна дахь, хӀара гӀовш кхетамаш ший хӀинца до со оператор ва, дий хьона, и дукха вахийца болх бина ва из. Цо хӀинца чохь олуш хезир, дий хьона, хӀара вопрос бахьана хьалха дукха ваха дийна волча хенахь, муха элар ахь? Пятигорский комиссия юй. Шозза, кхозза далар, то Пятигорск цхьа комиссия яр, оцу хенахь дукха вахий, гӀалгӀай мехка вай, нохчий, шин къоман создатель комиссия. Шозза далар, то комиссия. Мацал год? 14-й год. Дар, 13-й год ду. Одесса Байсултана, вот цигахь. А полпред мила ва оцу хенахь? Хлопонин ва оцу хенахь. Меги. Дика ду. Аз бохург-м, эцу шен цхьа оьгӀаз ваханча тӀехьа, дий хьона, цар гӀовший ва аьлла ца хаьа сона. Вай махкал арахьа бола, вай нохчий, гӀалгӀай, кегий нах. Тахан нохчий ер дуккха, дуккха хӀо шин тӀамо, тӀамах, дий хьона, арабовла, лечение бахана, тӀаккха Делахь, дий хьона, ший доьзал ларбийр бархӀ шала, ший доьзал арабаьккхина, бӀаь эзарнашкахь, дий хьона, арадаьлла нохчий, баккхий кегий къам ду. Тахан из шен цӀа да, шоай цӀа ба, дий хьона, шоай цӀахь даь цӀа дош, шоай дай бух бош, уж миччанхьа хилча, уж Европе хилча, Америке хилча, Китае хилча, дий хьона, нохчий къоман дакъа ду из. Вай нохчий къоман дакъа ду из, дий хьона, Нохчийчуьра арабовла, уж заграницехь хилча, миччанхьа хилча да, гӀалгӀай шоай, дий хьона, вежарий, дий хьона, тӀакхаьчача цаьрца, дий хьона, вай хӀокху Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь бисинчар вай бан безаш бола хьехам муха бу, цхьа барт болаш хаза цхьатера, дий хьона, шоай гӀовший, дий хьона, шоайгара хӀума ма далийта, иштта хила деза аьлла, вай хьехам бан безаш ду. Царна юкъахьа Кхоъ, виъ, дий хьона, Сираж деш хьастагӀа ший обращенех ма аллара, дий хьона, хьашт доцург дехьари, сехьари гуш мел дай, из дуьйцуш беш бу, Дала иман чу бала болба уьш. Дала иман чу бала болба уьш. Уьш мух балахь, дика балахь, во балахь, нохчий, гӀалгӀай ба уьш, дий хьона, тӀаккха, дий хьона, уьш во хилча, дий хьона, тӀера ручка хьокхуш, дика хилча, дий хьона, хьо хьавола олуш, иштта вай дайшкахь хила дац, дий хьона, цундела из дуьтур ду вай. Сиражди, Дудаев соглашение, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьажий, Зязиков хилла йола протокольный встреча, протокол, нагахь санна хьо в курсе вацахь, нагахь санна аз хьо в курсе вести веш бах хьона. Дудаевниги, Аушевниги, дий хьона, цигахьа соглашение болх дӀаболийна, соглашение аьлла цӀи яр хьона цун. Хьалоцу. Ахьмад-Хьажий, Дала декъала войла, Зязиковниги протокольный. Хьажал, хӀара Дала декъала войла. Хьалвал соьга, дий хьона, Ахьмад-Хьажий. Муса, ешал? ХӀокху, хӀокху духьал. Аушев волча хана, хӀара из я. Хьажал, хӀара соглашение я. ХӀара дешал из. Вера, я не сум. ХӀокху хьажал, хӀара дешал. Протокол я. Вот хӀара протокол я. Соглашение я. Муса, хьо нийса кхетийта бац. Так. Это протокол. Так. По итогам встречи президента Республики Ингушетии Зязикова, главы администрации Чеченской Республики Кадырова Ахмат-Хаджи Абдулхамидовича. Ер, Сиражди, хьона яйна хила еза ер протокол. Ясно. Зязиков, я. Единственный Сунженского района остаётся Серноводский, Ассиновский адрес. А, не остаётся там. Хьажал? Хьари. Стороны считают важным обратиться к президенту Российской Федерации с просьбой о возобновлении деятельности Государственной комиссии по определению административной границы между Чеченской Республикой и Республикой Ингушетия. Президент Зязиков, глава администрации Чеченской Республики. Ну, намерение ма яц. Вот, из, нагахь санна шу в курсе дацахь. Да, да, в курсе. И протокол в курсе ду шу. И хӀу протокол ду, и хӀун дина, дий хьона, в курсе дуй шу? Да, дакъа хиннадац. ХӀаьта шу, тӀаккха сайна хаалахьара сона, тхо дийций. Из хӀанз цох, дий хьона, ситуаци мишта яр? Аз кхетадаьчох. Протокол цу хана подписать, это Зязиков подписать даь протокол яр. Сунженский район Ингушетии, Сунженский район Ингушетии, дий хьона, Сунженский район Ингушетии ма ярий. ТӀаккха цу юкъера, дий хьона, Сунженский район Ингушетии яр, Сунженский район Чеченской Республики. Ну, вот цул тӀехьа создать даь ма ярий шоллагӀа район. Яц. Муса, вай шиъ ма. Ага. Хьажал, аз хьога сайна хааре тера дӀабах хьона, сайна кехат дола дера. Нагахь санна, хӀара иштта дацар аьлча, кехат хила деза. Хьо ала гӀертарг со кхета, иштта дац из, Муса. Хьо в курсе хила деза бац. ХӀара протокольная встреча муха яр? Зязиков дийна ма вий? ХӀама, дийна ва. Сона сих-сиха гарга ва из. Во. Тха 2003 годехьа, 27 октября, 23 марта, дий хьона, 23 марта референдум хилар. Референдум Конституци тӀа оьцуш. Нохчий мехка яхар? Нохчий мехка. Юха президент, парламент харжа. И закон тӀа оьцуш, дий хьона. Встреча 10 марта хилар. ХӀара шу Мурад Зязиков, Дала дукха вахавойла, дий хьона, дийна воша ва из. Дала декъала войла, Ахьмад-Хьажи, из вовшахкхетта, из референдум йича хьайна населени яр. Населени кхаж тасса еш яр. ТӀаккха цу агӀор дукха ярташкахь, дий хьона, цӀа далахь, цигахь беженцаш бар. ШолгӀа далахь, дий хьона, цхьа вайга хьовсур болчаьрга цхьа гамо ца лацийта бакъ ас, дий хьона, цхьа ярташ, хӀинца, дий хьона, ярташ ма яй цигахь населени нохчий дукха болаш. Основное население, дий хьона, нохчий дукха болаш. Цигахь, дий хьона, цаьрга кхаж тасийта беза, референдум яйта еза аьлча хьайнахь, цигахь тӀаэцна ду из, эцу хенахь, ара ши юрт юй цига, Ассиновский, Серноводский. Цигахь болчар, цар кхаж тосур бу, тӀаккха Кхы дӀа дег дий хьона, президент Россега дий хьона, ала границаш дий хьона, къаьстта эр ду вай аьнна. Из цаӀ да. ШоллагӀа дола дий хьона, Дудаев, и барт, са шуга хӀана дийцар? Дала декъала войла Ахьмад-Хьажас, вахьахи протокол и бай дацахь, и протокол бай дацахь, цо вахьахи куьг таӀийна дола хӀума дуй, цу тӀера дий хьона Ахьмад-Хьажий некъа тӀехьа вола, хӀинца вола тха паччахь Рамзан-Хьажа. Е тхо, е нохчий къам цхьан хӀуман тӀехьа галдаьлла дац шуна. Просто хаийта, хӀана аьлча, Иши-Юрт бай дий хьона, вай граница къастийча дий хьона, населённый пункт дий хьона, сехьа ян яц шуна. Йисана йола еррига населённый пункташ дий хьона, Ингушетия дехьа я шуна дий хьона. ХӀара соглашение аз шуна шоайна еш хуур ду дий хьона, вот тӀехьа дег сокхуна. Из яйнай сона. Вот аз зим тӀехьа вугӀур ва. Из Аушев Дудаевс яьр яций? Во. Мухьаммад, из копи лургьяр яц тхона. Мел ва? Соглашение копи. Да, Аушев Дудаеви? Аушев Дудаеви, Масхадов Ахьмад-Хьажи. Дер, дер лургья. Из сога йолаш я. Дер, дер лургья. Из йолаш я. Цхьа проблема яц, дий хьона, хӀана ца луш из, дий хьона. ЦӀа хӀара хӀума тӀеоттадаллалца, шун шоайна гина дой, шу кхар дог дац, цӀа дий хьона, гӀалгӀай къомах дий хьона, дозаллийций, сий-ларамций, пусарций бай дика деш хилийла из. Баш сагӀа доаккхаш, Нохчийчоа цӀа дий хьона, ГӀалгӀайчоа дий хьона, Рамзан-Хьажа ша деш дола хӀуманна дий хьона дӀакъастийна яц дий хьона. Ша массо а хӀума дий хьона вай цхьа бусалба, цхьа вежарий вай дуй ховш дий хьона. Таханарча дийнахьа сона аз и хӀана бах? Сона кхета лаьа вай дехьа бола дий хьона, вай гӀалгӀай бусалба вежарий дий хьона. Царна уж бусалба балахь, цу тӀехьа хилар цхьа шеко дац. Уж дий хьона нийсо еш балахь, хӀара 2018 год дӀадаьлчул тӀехьа дий хьона, уж Далла тӀа тевжина балахь, нийсонна тӀа тевжина балахь дий хьона, цхьанне де е Кадыров, е Даудов Мухьаммади, е цхьанне де нохчий дий хьона, авторитет дий хьона, в глазах ингушей дукха цунах дий хьона, вахьа яла йиш яц, хӀунда аьлча, аз йоах даккха бах тхо, цхьан хӀуманна тӀехьа харц ца дийна тхо. Тхо цхьан хӀуманна тӀехьа дий хьона, таг е харц де бохаш, вунаш дац ца вина оаха. Оаха хӀинца Сираждин ший къамаьла аьлар, Юнус-Бек дий хьона, может, он продался, может, он за деньги туда-сюда. Тахан мотт да, вот, тхона ца хаьа, ну, нохчий къомо, нохчий паччахьо дий хьона, оаха дий хьона, хӀума эца дий хьона, хӀума ца йиллий, е тха бӀаргаш чохь. В наших глазах дий хьона, должное надо отдать дий хьона, Юнус-Бек дий хьона, цхьа воккхалур ва аьлла, цхьаннех, е цхьан дегӀ шун цхьайтта шера дий хьона, шуна мага мегаш, аша дий хьона, сий-ларам беш дий хьона. Ну, ара, шу паччахь хила ва из дий хьона, вай ларам ба беза, Сираждин. Тахан вай бусалба далахь, вай бусалба дин ва бах, шоайна тӀахӀоттана вола паччахь, бусалба валахь, дешна ма аллара, шуна дийца сона ца хаьа дий хьона, цунна муьтӀахь хила, тӀаккха цо аьлларг де бах вайга дий хьона, тӀаккха вай, ну, из сона хӀинца со эц юкъе гӀираш нийса дац дий хьона, шоайна хуур да шуна дий хьона. ТӀаккха, Мухьаммад, да. Из памятник яц, ши дош дар аз, тхора аьнначох. Из поправка. Мегар да. Хьажал, Мухьаммад. Ладно, из, может быть, ясность дика хургья цо. 18-й год денз ГӀалгӀай мехка Ӏодижа, тахан латташ йола ситуаци ала аз хьога. Нигат, дукха ма болчар нигат этта лаьтта моттиг ала аз хьога. Делахь дий хьона, тхо дий хьона, е паччахь дий хьона, е тха руководители сагота боацаш, скажем так, тхоца бала боацаш, нохчашкахьара дий хьона, шоай мел йола ресурс использовать даь, лаьтта дӀадаьккхад цугара аьнна, иштта латт цигара ситуаци. Мнение йоах церан. Мнение. Более того, мнение мишта я, Мухьаммад, чтоб ты знал. Тахан, лелай на самом деле дий хьона, цхьа минот хьалха решить де дезаш латта вопрос уж вайна юкъера. Тахан Ӏобаха ваха дий хьона, цу метте ГӀалгӀай мехка сагӀа хьалдайтача, Даьла ший духьа сагӀа хьалдайтача. Е сагӀа дий хьона, вай лаьтта даьккхача нахагара эца йиш яц яхаш, иззал латт мнение. ТӀаккха вана, из бакъдале дий хьона, из бакъдолча, харцдале харц долча, фуннагӀа де, Мухьаммад. Хьанийсде деза вай из хӀама. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьанийсде деза вай. Так. Да, ладно. КхыдӀа Сираждешта хеттина дола дий хьона, хаттарашта дий хьона, жоп луш ва со дий хьона. Сираждин, вистхилча хана дӀаязйина яр аз дий хьона, иштта хьа бала бола хӀума, хьа гӀайгӀа йола хӀума. Сираждин, Ӏа хьай къамаьлехь аьлар дий хьона, Даьла раьза массанена хилийла иштта, Вай Юнус-Бека шу Ӏедале багӀа ма бегӀар, некъаш доагӀача хана, до нохчий ба баха чу баьхкина, гӀалгӀай территори тӀа баьхкина, некъаш доагӀаш шу фу деш ду? ДӀаса и баьхкача дегӀан цига хӀума дац, бакъ дац, бакъ дац, Сираждин, аса хьога официально дӀабах хьона, действительно, нохчий Ӏедал Ингушети дехьа а даьлла, цигахьа наькъ баьккхина, е наькъ биллина, е трактор ва дегӀан чамина Ӏоттана бог, действительно, бакъ дац хьона из, Сираждин. Хьажал, тахан са нагахь санна Сираждин, Мусас эр ду хьона вайга. Мусас эр ду аз хьога дегӀан. Дешал е дегӀан. Муса. Яри, алкул нерхала йохрой да. Вот. А? Эццахь дешал. Место расположения Ашхмартановский, так? Год. 85-й. Баланс йоне. Баланс хьайна бу из? Наькъ бу из. Правительство Чеченской Республики. Алкун ялхарой. Из наькъ бу из. Хьажал. Так. С 85-го года. Вот консультацию, да? Вот. Ши, хӀу яра? 81-й, да? Хьажал. Ялхарой Бамут 81-го года. Вот. Хьажал, хьажал хьайна баланс я бу. Ши. Хьажал. Юха, хьажал до, Аршты йочча дегӀан цхьа Ӏоайдайлар дегӀан. Асиновский Аршты, да. Ашхмартановский 79-го года. Из массона и наькъ бу ала хьажал, хӀара мичара выписка хьажал яьккхина. Государственный реестр автомобильных дорог. Ага. Хьажал. Ну, цу ан тобеш лат, ну, бийца хьажал, хьажал, ладувгӀал цо. Ага. Объяснить. ХӀара хӀу ю? ХӀара технический паспорт. Так. Советский Союз йолча хана, наькъ йолча хана, ши цхьа, наькъ, цхьа сурт, цхьа положени еш. Беш хиларах дегӀан, наькъ. Хьажал даш, хьона моттиг белгалъяьккха бахьанас. ХӀара дегӀан тӀай дола моттиг я хьона даже. ЦӀеча тӀай дола моттиг. Дукха ший хьалвеча, ялхаро ю, алкун ю, хӀокху дегӀан. Ши дегӀан, ши Советский Союз йолча хана, дин 81-й годах, 75-й годах. Ши кехат дош, даим а дегӀан, ши обслуживающий, ши район йолаш дегӀан. Цу хана вот Шумартане хани как бы, хани? Цу хана даим а до сегодняшнего дня. До сегодня. Электричество, вот, цхьа проблема яц. Создать версию, как бы, да, Хьажал, аса дийца, сица дийца. То же самое дегӀан, алкун ялхарой, цун кехаташ дегӀан, маш. Хуш дегӀан, эсэсэровский кехаташ дегӀан, архивера хьаэцна. Генкани. ХӀара хӀу ю? ТӀай дола. Фи. Хьажал. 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 Дорога начинается с селения Елхарой. Елхарой. Заканчивается она селение Алкун. Алкун. ХӀокху хӀара тӀай ду. ХӀокхунна шен дегӀан маца квадрат бу, мел метр беха бу, массо а. То есть Ашхмартановский. Ши Ашхмартановский дегӀан, ши баланс я болаш. Даим а хилла бу, хӀинца болаш а бу из. Хьада дегӀан, Россех шен боцаш бола наькъа чам а Ӏоттар бац, хӀунда аьлча, такин выделить хила дезаш ахча ма дай. Тха, ас кхетийта бах. Нагахь санна аша цигахь техника ва бох хӀунда бина аьлча, эца агӀор болча дегӀан, цхьа вопрос хӀотталой, ас хӀунда бах цхьа? Нет, там никъ боккхаш боагӀа яр цар. ЛадувгӀал цо соьга. Новый никъ. Цигахьа вай, цигахьа наькъ буй ша болу, гравийный наькъ. И гравийный наькъ дегӀан, каждый шарахь текха, каждый шарахь дегӀан. Ну, понятно. Вай дегӀан Сибрех цӀа даьхкача хана башха цигаш лелаш таг а вац, цигахь наькъ ше йола, хӀу оал цунах, ше хӀо хӀара йола, хӀара ше йола дегӀан, ше техзадани юй, цу тӀехула ше просто обновить деш ше дегӀан. ДӀайоьдуш. ХӀокху хӀара ши тӀом болча хана тха цига хьалгӀайтина цхьа а да вац. Цига вагӀайтина таг вац, лаьмнашкахь шозза догӀа ма тоьхнехь, любой наькъ дегӀан, Ӏовраш вахьа хьо де, селаш, массо а ма вахьа йогӀий дегӀан, галдур. Тхо тхай дегӀан, республика развивать еш, каждый дийнахь дегӀан, цхьа туристический маршруташ хьайоалаш дегӀан, тхай территори тӀа болх беш дегӀан. Потом, са муьлххачунца вахийчи просто кхетийта ба ас боху, хьахин дер дегӀан, тха кехаташ ду массо а. Бамутский участок лесничества эр ду-кх вай. Сираждин, хьога цхьа ма хьона кехат, тхона гайта. Цхьан тӀехьашка хьона гур доацадар дий хьона. Сираждин, хьона Дала маршалла дойла, хьога цхьан ала дезаш дукха хьога, уллехь волчо дий хьона. Иштта, иштта дий хьона дӀаса аьле. Тахан из цхьа участок 4440 гектаров йолаш, важа участок 16049 гектаров йолаш дий хьона, ши участок я из, лесной. И лесной ши участок дий хьона, са Россия дий хьона, цигахь укхаза Мусан гойташ дий хьона, свидетельство о регистрации. Кварталаш, моцал, хьажал. 2010. Хьажал. Хьажал, аз хьо в курсе, аз хьо в курсе хилийта бах хьона. Хьо в курсе хилийта бах хьона. Любой лесничество и каждый план хьалвал, 10-летний план. Каждый 10 лет обновить еш йона, цул хьалха обновить еш йона, цул хьалха обновить еш йона, каждый 10 лет обновить хьалвал, всё, всё, всё. Обновление. Хьажал, са кехаташ да. Ахь дий хьона, хьалвал, и хьалвал. Хьо хьажал. ХӀокхо дий хьона, Сираждинас аьлча дий хьона, гойташ дий хьона аса. ХӀара каждый 10 лет юханехьа обновить еш дий хьона, план хьаял 10 лет. ХӀара 82-й год яхь дий хьона, хӀара кварталаш йолаш юкъа еш. Каждый дий хьона хьуна юй, цу юкъахь квартал хул. Эц квартал, эц юкъахь дий хьона, может, дий хьона, 100 на 100 метров хулий, хӀара да и карта. Тахан 2009 годехьа, 2009 годехьа, хӀара шун карта, схема Сунженского лесничества Республики Ингушетия аьнна дий хьона. ХӀанз из территори, из ювцаш йола территори, хӀара ю, территориальный. ХӀара ю, хӀара ю дий хьона, метта тӀаязйина гуш дий хьона. Шамартанский лесхоз. ХӀара кварталаш забить дийна хӀана ю, хӀара шун яц забить дийна? Ха я, Муса? Аз хьога эр дий хьона санна. ХӀорш дий хьона Рослесхозо ца йойт, хӀокхо дий хьона наложение, шун аьлча хӀорш укх йолаш ю. Кхетий? Любой квартал дий хьона, хӀара йийр яц, хӀара хӀо тӀехьа даже, шоай доз иштта доал хьалаьца, гой хьона. 2009 года. А хӀорш дополнить ца йойт. ХӀана ца йойт? Бух бу из тӀера. Бух мичахь бу? Укхахь бу. Нохчийчохь бу. Ший свидетельство ю, ший массо а ма ю. Хьалвал лесной план. Мо ара, Сиражди, аз хьона гойташ дий хьона. ГӀалгӀайниг бор? ГӀалгӀайниг бор. Хьажал. 2009 годера постановление хьалвал соьга. ХӀара деррига дий хьона, Сиражди, хӀара са, вайга хьовсар болчаьрга, массаьрга дий хьона, кхайкхам бу са. Хотя бы дий хьона, и цхьа наха бохаш ма дай, и шога дий хьона. Латта нохчаша хьадаьккхина, нохчаша дий хьона, ресурс массо а ма использовать дийна, тахан почва дий хьона. ГӀалгӀай мехка латта хӀама дац. Вай, аз цундела дий хьона, аз юха тӀаккха дӀабахьа дий хьона. Аз нохчий къоман цӀерах ба аз, хӀана аьлча сайна паччахьо дий хьона, паччахьо дий хьона, сайна и бакъо елла. Нагахь санна нохчий Ӏедало, нохчий къомо, вай гӀалгӀай дий хьона, бусалба вежаршкара ресурс, са ресурсам хьехор дац дий хьона, оаха шоагара метр метка дий хьона, нагахь санна яьккхинехь, оаха и дий хьона сийсаз хьокхача хенахь, и тхайна сехьа йитинехь дий хьона, тхона Дала иман, беркат ма дойла цунах. Оаха вахьа хиъ дий хьона, Юнус-Бекийцини барт бина, барт беча хенахь дий хьона, до вай дехьа-сехьа кхоссина выровнять еш хила йола, цхьан агӀор, тха агӀор 1830 гектаров, шу агӀор 1830 гектаров яр дий хьона. ХӀокхахь дий хьона. Малгобекский район. Да. По асфальту дий хьона, яркъи. ХӀокха Ламцини дий хьона, 7500 гектаров фортнал дехьа йитар, шу долча агӀор, 7500 гектаров. Сехьа дий хьона, 1800 гектаров сехьа йисар дий хьона. Шу массанахьа дена ха а хууш дий хьона, хӀара иштта дий хьона хила аьлла, Юнус-Бекас дий хьона хила дезар, хӀара иштта хилча дий хьона, тхона чӀоагӀа бӀегӀал дар, хӀара дий хьона даимна юкъа дий хьона, хьалхлера закон, тха дий хьона 34-й годехь шу ГӀалгӀай республика, Нохчий республика вовшах тоьх, уж вовшах йолча хенахь хила дола дозанца хилча дий хьона дола уж 12 юрт, дий хьона, новкъа яр аьле, и закон тӀехьа дӀадоаккхаш, аннулировать доацаш, дий хьона, къамаьл цигахь хилий, из вай балаза буш беррига, дий хьона, дийна бош буш. Бош, дийна, ба, ба. Шу, Сиражди, хьо в курсе хилийта ба аз. Аз догӀмаш хьехавар дац аз, дий хьона, просто ай лесной участок и наькъ хьехаде. Аз наькъа тха кехаш, дий хьона. Сиражди, аз хьалхе дӀабах хьона, со эцу хӀуман тӀехьа юхьӀаьржа хутар вац хьона. Со юхьӀаьржа хутар вола хӀума чӀоагӀа сайх ца далийта, со дукха жима волчарна дуьйна, 20 шо кхаьчарна дуьйна, Рамзан улле хоттаденна, дий хьона, и воккха вола воша а вош, иштта хилалахь, вуьшта хилалахь, хьайгара ледарло ма ялийталахь, кхана Ӏуйре хьайга цӀелур вола хӀума, хьай корта вахьур бола хӀума, дий хьона, ма далийталахь хьайга бохуш, иштта цхьа хьалкхиа ва со, дий хьона. Аз со юхьӀаьржа хутар вола хӀума, аз, валлахӀи, дий хьона, аз дуьйцур дац хьона, дий хьона. Духхьалера, шу, правительство Российской Федерации, дика ладувгӀа соьга, постановление от 21 декабря 2000 года об учреждении государственного природного заповедника Эрзи. 2000 годехь постановление яьлла Российской Федерации правительстве, Эрзи, дий хьона, заповедник йир аьле. Потом там написано: о предоставлении в пользование указанному заповеднику земель общей площадью 5970 гектаров. Муса, дагахьлаттаделахь хьона. 5970 гектаров. В Джейрахском районе Республики Ингушетия. Джейрахском районе. Создать деча. Создать деча. Касьянов, дий хьона, председатель волча хьона. Да. Потом, хӀара, Сиражди, кхыдӀа аз буьйцур берг, тхайна бина бола тешнабехкий, ямартло ювцар я хьона аз хьона. Нагахь санна хьайна хӀа, из сона ца хета бахьа, дий хьона, тӀаккха, хьоьга хьайга мах хадабайта дуьйц хьона аз. Юха 2009 годехь за номером 1446-Р правительством Российской Федерации юха, дий хьона, распоряжение локх, председатель правительства, эцу хенахь Путин волаш, Владимир Владимирович. Расширить, 2000 годехь йина йола Эрзи. Расширить, дий хьона, цул тӀехьа 9 шу даьлча. Территория государственного природного заповедника Эрзи за счёт отнесения к её категории земель лесного фонда площадью 29 322 гектара в Сунженском и Джейрахском районах Республики Ингушетия. Я ещё раз подчёркиваю, Муса, 29 322 гектара в Сунженском и Джейрахском районах Республики Ингушетия. Обеспечить подготовку проекта акта правительства Российской Федерации о переводе земель, указанных в пункте 1 настоящего распоряжения. Так, гӀалгӀай фу де дезаш ба республикехь бола Эрзи еш берш? ХӀара постановлени кхочушъе езаш ба. Духхьал, дий хьона, проект акта ю церан тӀехьа белгалъяьккхина, дий хьона, о выделении этих земель е езаш, дий хьона. Ну, самое первое, дий хьона, цаьрга бохуш дерг фу ду? Проект, подготовка Минприроды России е бах, федеральный ма я Эрзи, дий хьона. Федеральная, это не республиканская, федеральная собственность. Минприроды России юш ю, дий хьона, Путинса и распоряжение. Ну, хӀокхахь де дезаш дерг фу ду Эрзино? 29 322 гектара Сунженский, Джейрахский районера, дий хьона, лесной фонд тӀера хьаэца дезаш дуй, если написано: расширить территорию государственного природного заповедника Эрзи за счёт отнесения к её территории земель лесного фонда площадью 29 тысяч лесного фонда Сунженского и Джейрахского района Республики Ингушетия. Вай вежарша фу ду? ХӀокхахь Министерство сельского хозяйства Российской Федерации, Федеральное агентство лесного хозяйства, приказ. ХӀара приказ ду 2008 годехь. Каждые 10 лет обновить деш ду хӀара. ХӀинца 18-й годехь дина, юха 28-й годехь дина. Об определении количества лесничеств на территории Чеченской Республики, установлении их границ. Тха Бамутское, Асиновское лесничество, дий хьона, тхо Россия хьадахьаш кехат, дий хьона, лесное хозяйство, Минприроды России ма я. ГӀалгӀай ю, иштта, дий хьона. Тоже, дий хьона, гуш, дий хьона, на 10 лет, на 2009, 2018 годы, дий хьона, хӀара оагӀув юна, оагӀув подтвердить. Юха хӀакхар хьайоайт план Минприроды. Юха тха паччахьо дий хьона и утвердить йо. Утвердить йо цо и лесной план дий хьона. Лесной план юкъахьа меттехь ший территори сини, Асиновская мел территори я. Бамутский лесничество 20 489 гектаров я. Ше дий хьона, массо ма тӀаязъяьнна йош, и план утвердить йо. Потом шу Ингушский ю. 9 апреля 2008 год. Шу дий хьона, йиъ лесничество ю эцу хенахь. Определить, что на территории Республики Ингушетия создаётся четыре лесничества. Йиъ лесничество шуьнга, Сунжинский юкъ йоагӀаш шуьнга, Сунжинский лесничество юкъ йоагӀаш, Нестеровский ю, Чемульгинский ю, Галашкинский ю, Алкунский ю, Мужичинский ю, Армхинский ю, Таргимский ю. Джейрахский ю, Джейрахский юкъ йоагӀаш ю, Армхинский, Таргимский дий хьона. Ну, Сунжинский юкъ йоагӀаш ю шоай юкъ, шоай республика юкъ да. То же самое дий хьона, лесной план ю, Юнус-Бек кулг таӀийна, это тоже на 10 лет, 2014 год, я кулг таӀийна. Хьари. 2014 годехь, даже 2009 годехь йола лесной участок юкъахь яц, язъяьнна йиш я из. Меттехь язъяьнна йиш я из. Шу Сунжинский юкъ йоагӀаш, цигахь лесничество ю хьона Сунжинский. Юкъ доагӀаш латта ду 44 574 гектара. Джейрахский юкъ доагӀаш ду 20 080 гектара. Юкъ доагӀаш ду. Шуна аш Путине кулг таӀадайтина, Путине кулг таӀадайтина, лесничество шоай эрзе дий хьона расширить е аьлла, шун белгалдаьккхина дола латта дуй, и латта дий хьона Ӏадуьту хьекъал долча наха. И Сунжинский бохаш дола и дош дац, скорее всего, и использовать дина дий хьона. Не Сунжинский район Республики Ингушетия, а Сунжинский район Чеченской Республики дий хьона. Сехьа боле, тугӀе, и моттиг дий хьона чулоцу 2009 года. И межевать ю, из дий хьона эрзе юкъе дӀатоха хьовс. ДӀа ца тух, дӀатоха хьовс. Координаташ ю эцу метте. Координаташ дий хьона забить йича хаа ма хаий из дий хьона. Хьажийша, ГӀалгӀай республико еш йола эрзе латта дий хьона, нохчий сехьа бойла, Бамутский лесничество дий хьона, распоряжение, Путина кулг таӀийна йола распоряжение тӀа Бамутский лесничествера эца ца бах из. Чеченский республикера эца ца бах из. Ну, цо Сунжинский, Джейрахский йоах. Цо Сунжинский, Республики Ингушетия из бах. А тӀаккха тхона юханехьа, тхона дий хьона, кехат доуьйту дий хьона. И моттиг дий хьона. Хьажал? Хьанга даийтина да? Так, так. Дешал из? Шоайга аренде лу олий. За подпись, за чей подпись? Межевое, мало, включает природный, министр природных ресурсов, ну, шу, да? Мира, шу, да, эрзе йон, эрзе йон, эрзе руководство ю. А, эрзе, ГУП цо, хани, хани? Ю дий хьона. Цо дий хьона, и моттиг дий хьона, шоайга Сираждин мухал дий хьона, ГӀалгӀайчохь, гӀалгӀаша шоайгара мохк хьабаьккхина бах, эрзе руководствоно дий хьона, ша духхьара ша де дезаш дерг, цигахь тешбехк цхьа хӀама дина дий хьона, сехьа кхойдина, юха эхь ца хеташ дий хьона, кехат доуьйту. ХӀара официально дий хьона, шу министро, шу эрзе дий хьона, руководствоно даийтина кехат ду, и шоай мохк дий хьона, шоайга аренде лахьара аша. Копия яьккхина дий хьона, цхьа проблема йолаш дий хьона, дӀаяла йиш я шун. Цхьаъ и ду. ШоллагӀа далахь, шу шоай лесничество дий хьона, Сунжинский, Джейрахский лесничество дий хьона, аша цу юкъера эрзина 29 тысяч гектаров латта эрзина дӀаделча федеральни, шу шоай лесничество юха латта вахьдала дезаш дуй шу дий хьона цигара? ТӀера хьаэцаш дий хьона, тӀера лесничество, республиканский лесничество тӀера 29 тысяч гектаров федеральни ФГУП эрзина дӀаделча лесничество земель еш я автоматически. Понятно, да. ЦӀа далахь, шоллагӀа далахь, вай Сунжинский, Джейрахский район мичахьа я хууш ма ду вай, дуй? Тахан официально хӀинца гойташ хӀама ва со, 5000 да. 5000 официально гойташ да. ХӀа, хӀа. Кехаташкахьа да, Ингушетехьа да, особый ларъеш йола территорияш ю аьнна кехат да из. ХӀинца яц хьона, Муса. Эггара хьаэца да хьона. Аз дагадоагӀа, аз вега, 5900, дагахьа латта дела, да, да, аз вега. Хьажал, 2009 год да. 2008 год да хьона. ХӀара да хьона, об определении 2000-й, да, 2009, да? Сица басу. ХӀара приказ 2008 год да хьона. Цул тӀехьа 8 шу даьлча. Цул тӀехьа 8 шу даьлча да хьона, 5970 ба яц гойташ. А вож 29000 гойташ яц. ХӀана яц хьона? Из цхьанне Ингушете да хьона лесничество тӀера хьаяц яц. Из сехьа болаш да хьона, Бамутский лесничество Чеченской Республики цу тӀера хьаэц 20400 гектар, 400 с чем-то гектаров латта из, Муса. Нагахьа санна из дац боху, хьажал, аз кхы фу ала деза? Аз дуьйцуш бола мотт да хьона, кхеча ма ву массо таг да хьона. Валлахьи, биллахьи да хьона, тхо цхьанне дега харц дуьйцуш дош ма дац тхо. Тхо цхьанне дега доцург дуьйцуш дош ма дац тхо. Дала иман, беркат да хьона ма дойла. Хьарам къамаьл дина, хьарам къамаьл дина. Латта хьаэц, цунах дезар дина, лелар волча стаге, нагахьа санна и долча стаге хотя бы да хьона, Дала сагӀа дойла ала да хьона, цунгара и сагӀа ца дахь да хьона. Хьо тӀехьа даже 2006 год да хьона. Муса, хьажал. 2006 год да из. 34-й год яр, хьадаьнна карта да хьона. ХӀара я моттиг. Ер я. Хьалвас я. Муса, Муса. Шамасановский латта. Хьажал, Муса. Хьалвац аз вега, аз сай сона хаьа хьона, хьа ву веца. Муса, территорияга даьхача, хӀара моттиг я из. Угаш я. ХӀара ва, хӀара 34-й год да. ХӀара шу карта да хьона, Ингушетия, автономная область Ингушетия, 28-й год да. ХӀо картан цӀена да хьона. ХӀара карта дий, Муса? ХӀо картан цӀена да хьона, Нохчий республиках, ГӀалгӀай республиках гӀовш тоха чу ассарина вай. Эцу хенахь Ӏедало. ХӀара моттиг я из. Аз, вайн хӀо юкъахь да хьона, кхы цхьа дехий доцу дан дац. Аз хӀара карта, аз, Муса, аз хьона лу хӀара карта. ХӀара аз хьона лу. Вай вовшах кхетача хенахь да хьона, вай вовшах кхетача хенахь ГӀалгӀайчо иштта яр, вай вовшах дойлача да хьона, хӀара моттиг да хьона, оха хӀинца кӀел дӀашхула 2009 годехь кийча хӀиттина дола оха хьадерза. Мале харц, хӀара хьарам да аьнна хьаерзийна, вай вовшах кхетача, вай вовшах кхетача кепара тера да хьона, вай вовший 34-й годехь, аз шоаш 89-й годехь митингаш хьоьжуш Ӏаш ва со гӀалгӀаша еш йола да хьона. Мы требуем, чтобы восстановили ингушскую государственность в пределах границ 34-го года бохуш. Митингаш я вай дӀайоьлхуш. Юй, Сиражди да хьона вай дӀайоьлхуш. Шу аш республика вай юха вовшах меттахӀоттавечарна митингаш юкъ да хьона, эц YouTube чу ваьлча го из, видео чу ваьлча го цу, шу да хьона, заново да хьона, республика вовшах хӀоттавеча хенахь да хьона, республики, яш сон видео да хьона. Требования ингушского народа: мы требуем, чтобы восстановили государственность Ингушетии да хьона в пределах границ 34-го года бохуш да хьона, дӀакхайкхош да хьона. Не, сабаре, ду или дац? Не совсем почти дац. Сабар де, мо дац. Не, объясню. Муса, сабаре, со, 34-й год дац. Милуг. Мы в этом плане да хьона ер в 44-м году, физе, в 44-м году ГӀалгӀай мехка потерять даь йолаш йола территория я пригородный район. Из я вай дувцар. 34-й год дац из дувцар. 44-й. Муса, Саид, аш, вот, подождите, подождите, подождите. Вот. Аз тховр цул жоп лургдар аз хьона, хьона, если Муса, сабар де, хьо, со соьх кхета. Давай. Со соьх кхета. Юха да хьона, аз ахьа дуьйцучунга ладувгӀар да хьона. Ахьа нийса болх. А нагахьа санна 34-й год дуй, цуьнца цӀена да хьона, ахьа хьай республика меттахӀоттае бохуш хилча, тӀаккха автоматически да хьона хьан пригородный район юкъ йогӀу. Нагахьа санна хьо цул хьалха волий, цул хьалха дӀавоьдий, хьо тӀаккха уже 44-й год дӀадаьллачул тӀехьа хьо эца юкъера волу. То есть ахьа муха бах? Са Пригородный район юкъахьа йолаш, 89-й годера сийца дий хьона, набрать теш са ца. Жамали, митингаш массо а ма. Хьажал, особо. Тахан нохчий, со до Шелковской тӀа кхочур ва дий хьона. Нохчий, гӀалгӀай 34-й года гӀовш кхетий вай. Кхетар. Со харц лехьа, со сразу хьо харц лехьа, сацвелаш. А? 29-го года Сунженский округ как оказался в Чеченской Республике? 29-го года. Ну, цхьа проблема яц, аз эр ду хьога. Горская республика когда была создана? 21. 21. 21. Чеченская республика, эр ду хьога цунах. Да. Цхьан шарахь Ӏийна. Вообще, вы знаете, сколько лет просуществовала Горская республика? 3-4 года. Не три, не, не, до 24-го года. 2 года там с чем-то месяц. Через год, дий хьона, Чеченская область араяьннай цу чура. И до 24-го года хиннай из. Вот. Хьавол соьга, дий хьона, Сунженский район, Казачий округ, дий хьона, вай хьатӀехьа, дий хьона. С 29-го года. Вот. Из вай гӀовшах кхетале, вайна цхьа хӀама хаа деза, Сиражди, хьона хаа деза, сона хаа деза, Муса, хьона хаа деза. ХӀара тахан вай хьаховшаш, дий хьона, хӀара вай дуьйцуш ма ду, хӀара Муса ший къамаьлехь ма аллара, дий хьона, кхана мила мичанхьа, дий хьона, нисло ца хаьа вайна. Ну, Дала мукъалахь, вай дикане сатуьйсу, вай сатийса дезаш да вай, дий хьона. Аса дуьйцуш дерг факт йолаш, цӀена хила дезаш да. Хьажал, Сиражди, факт йолаш, цӀена хила дезаш да. 34-й годехьа вай республика, автономная область Ингушетии, тоже Чеченский автономный округ, область, разные цӀераш техканах царна тӀехьа хьалхе, дий хьона. Вай гӀовшах тухача хенахь, вай гӀовшах тухача хенахь, шу в этих границах. Да. ГӀовшах. Да. 28-й годехьа проект администрации точка комиссии в ЦИК, там, декабря 1928 года. Постановление Президиума Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета об упразднении Сунженского округа Северокавказского края, аьлла, дий хьона, постановление хилла. Эцу постановлени тӀехьа 28-й годехьа, не 34-й годехьа, а 28-й годехьа Сунженский округа хӀокху тӀехь мет Мусан дешчи хуур ду хьона, из цар шаьш цигара, дий хьона, вай терский казакаши, сунженский казаки, вайнаьха маттахь фу олу, гӀалгӀазкхий олий вай царах? ГӀалгӀазкхий. Эцу гӀалгӀазкхашка тӀехь мет язйина кехат ду. Шайн экономическом плане, политическом плане, тем более, дий хьона, шоай область, дий хьона, Грозный подчиняться деш ю, шайна цигахь волий ду, шаьш цаьрца дӀатоха аьлла, хьатоьхарг Нохчийчоь ю. Эцу хенахь Чеченский автономный область. Ещё один вопрос, бехк ма. Да, хьадол. Из казачий округ, из Слепцовский, из Троицкий, из Карабулак, из Ассиновка, из юрташ яхараш, казакашка цу хана белгалъеш юрташ яхар гӀалгӀай ба. Муьлха год дувц вай шоай? 17, 18, 18, 19, революционные года. Вот, сабар де, дӀадолалу цо. Со ахь дуьйцучунах, дий хьона, кхеташ ва хьона, со ладувгӀаш ва хьона. Вай шин къомана, вай духьал-духьал хи ду-кх вай. Выгодно дола, дий хьона, датанаш хьаэца дезаш дац. Не, я не про даты говорю. Я говорю, вот это вот, из-за того, что казаки пожелали примкнуться к Грозненскому, Чеченской Республике, это не значит, что эта территория не ингушская была. Тогда ГӀалгӀай же, Мухьаммад, бехк баха, гӀалгӀай же, тӀом беш же, цу казакашка хьаяхар. Особенно карабулакские, слепцовские, троицкие, гӀалгӀай лорае эш цу хана от мародёрства, от ингушей, гӀалгӀай отрядаш лорае эш, лаьтта юрташ эш цу хана. Тахан цу юрта бахаш казаки безам хиннабар, нохчий, конечно, нохчий Ӏакъида. Безам политика яр цар цо. Потому что уж боабаьраш гӀалгӀай ба. Я. За всё время цу казакаша гӀалгӀашка дена бала, за эти 2 года гӀалгӀаша меттабахийтар ца хиннад. Я полностью готов ответить на этот вопрос. Мегар дий аз? Мегар. Я вам показываю документ, согласно которому этот округ был передан Чеченскому автономному округу до воссоединения Ингушской автономной области, да, и Чеченской. Вы присоединились к Чеченской Республике вот этих границах. Это во-первых. Если вы или башха хиле яц вайна, историк хилийла, муьлх хилийла, дий хьона. Во-первых, вы должны понять, вай вахьа хожина 1770 год, 1801 год, 1810 год, цигара, дий хьона, эцу шерашкахь гӀалгӀай, дий хьона, къам мича Ӏаш хилла, уьш Назране вахьа мича бовла, и, дий хьона, ахь ювцаш йола Слепцовский, Сидахский район ма яй, дий хьона, хилла йола. Слепцовский. Не, и ца бац. Вай нохчий, гӀалгӀай ши республика гӀовш тухуча хана, хӀинца Малгобек олуш йола моттиг, эцнахь волуш хилла. Шу на данном, шу Нохчийчохь нохчий, гӀалгӀай гӀовш тухуча хана, хӀара территория была разделена на четыре района. Ачалукский, Сидахский, Назрановский и Галашевский, Жайрахский ца хилла. Вот, в этих границах, дий хьона, хьатӀакхетта шу, дий хьона. История, да, я прекрасно историю знаю. Я знаю, что Деникин волча хенахь там ялх дийнахь тӀом бина, законно, дий хьона, держать йина и моттиг массо а ма хууш ду. Ну, Мамад, е сравнение, е ши карта сравнение. Это была территория. И у меня к вам вопрос. Саряжди, я сица дадулду. Объясните мне, пожалуйста, или пусть из ваших историков, географов, мне без разницы, как оказался наш лесной участок в 2009 году на той стороне, когда и 34-м году гӀовшкхет, и гӀовшкхет ли, любой карта вахьдилчи, любой карта вахьдилчи, шу шоай официально, дий хьона, шоаш, шу Ӏедало массара, дий хьона, куьйгаш тӀа ваш, дӀахьош дола кехаш да, этот участок Ачхой-Мартановский. Просто у меня вопрос, аз шуга ответ лу ца бахун. Ответ лу дар аз, Мамад, хӀанз вай тховра вай дийцар общий къамаьл ма дарий, хӀанз вай дийцар просто деталеш да, ну, ер поверхностный хӀама обсуждение ма мучий вай. Ну, хьажал, Муса, аз кхетийта бах. Са йиш яц, со къомо уполномоченный вац, со паччахьо, дий хьона, бакъо йилла вац, поверхностный къамаьл да. Аз хьога дуьйцуш дерг, сай веше санна, дий хьона, бакъдерг олий цунах. ДӀаса доцуш, бакъдерг сай факт дӀагайта кехат дерг да. Нагахь санна со харц лехь, харц луй ала, я Мухьаммад, со хьога дийца бакъдерг хӀума дац ала. Нагахь санна хӀокхунна духьала гайта кехат дуй, хӀокхунна духьала гайта кехат. ХӀа, хӀа, иштта. Мегар ду, Сиражди. Хьажал, Мухьаммад, уж кехаташ хьо предмет тӀа къамаьл деш ваханца. Тховра Ӏоховш аз аьннадар, нюансаш я вайна тӀа къоастаде гӀерт. Сом аз бина кхайкхам, аз вай дистхуш ду. Смотри, смотри. Аз хьона ца ло, дий хьона, Сираждис, дий хьона, мало бахо. Вай деш къамаьл, вай кхеташ ду вай, дий хьона. Кхеташ да. Смотри. Сираждин, эцун делла дола вопросан, дий хьона, дош далийта. Сиражди, вай дай буй, цаьрга, дий хьона, баккхийнаш бу вай. Вай хатча, дий хьона, хуур дош, дий хьона, из массана. Валлахьи ва биллахьи ва таллахьи, дий хьона, боккха дуй бух, сайна истори йовза а йовзаде, сайна хаа а хаьадер бац. Со, дий хьона, цхьа иштта хьалхарча, дий хьона, истори, начало 18 века, 19 век со дӀагӀерташ, дий хьона, таханарча дийнахьа, сона шоьцани къамаьл са да догӀуш, вовший, дий хьона, ладувгӀа хууш, дий хьона, сона цхьа хаза къамаьл ду хӀара, цундела цхьа вас юкъе олий цунах, вас юкъе вола ца лаьа сона. Сона ца лаьа, дий хьона, 17 век хӀинца. Цундела ювцар яц вай, Дала мукъалахь. 17 веке, 16 веке, 15 цига вай доле вай гаьна дола. Цундела бах. Нам вчерашняя история, вы забыли. Цундела вай, цундела бах вай. Аз хьо соьга фу ала гӀерташ ва? Хьо соьга эццехьа, гӀалгӀай, дий хьона, гӀалгӀаша тӀом а бина, 17 годехь царский Россиехь, дий хьона, и казачий, дий хьона, округ, дий хьона, цигахь дуккха гӀалгӀай ма бу, из ерригача дӀабоьхкина ала гӀерташ ма ва со. Аз цунна аз хӀун бах, цигахь нохчий бу шоана дӀабоьхкина. Бадула, послушай, послушай. Аз вех хьона, аз вех. Из казачий округ, гӀалгӀаша цу хана в то время. Вот это между, из гӀалгӀа, из казак, из кача, хбухай, гӀац после окончания Кавказской войны. Бас зама цу юрташка баьха орстхой, гӀалгӀай мехка Ӏочулаьргаб, цхьа а Исмаил дӀабахаб Турце. Йихи муса, цхьа а укхаза Ӏочулаьргаб, цхьа а цига нохчашка Ӏочулаьргаб. Чернополоса со хьая, я бе казак Ӏоховшаб. Тогда, когда вот эти, из казак уже, юрт, Плиеве, Яндирке, юрташка Ӏочуухаш, след, оаш доахам дигар, оаш говраш дигар, след юрта йини, из бежан хьалхабу, контрибуци Ӏодехаш, бегӀа, гӀалгӀаша цу хана, цу момента, когда и момент, и бӀенчул тӀехьагӀа, цига чу катихац казак, шоаш да цига цӀа. Поэтому я, Мухьаммад, когда они захотели присоединиться, конечно, это понятно. ГӀалгӀаша боабаьб уж, гӀалгӀаша хӀалакбаьб уж, нохчашца аттагӀа да. То есть нету такой ненависти нохчашка, как ингушам, потому что гӀалгӀаша боабаьб уж дукха. Я не говорю, аз яхац хьона, цу гӀалгӀашца нохчий хиннабац, хиннаб, цу гӀалгӀашца нохчий хиннаб. Нохчий, нохчий, наоборот. Да, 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 дукха хиннаб, нохчий хиннаб. Нохчий, наоборот, дукха хилар цига дегӀан. Нет, нет, я направление, о направление дукха хиннабац. То есть фу окоп дикаш, фу цхьаболчар, из раскопать, зарыть, что раскопать, вопрос в том, казачий округ присоединиться, да, по ихнему желанию, да. Цар безам хиннад, конечно, ну, любой дурак, нагахьа санна тахан хӀирашца тӀом ба, сога йоах хӀирашца, цу нах боабаьб, кому ты присоединишься? Сирия бу дехьа бахаш. Конечно, никто ж дагестанцы. Ну, реально, мы видим, из исходя из этого, да, цо вот тахан, а цхьа ма хӀу да вай, у нас не просто-напросто, а цхьа ючи нюанс жимо. Разобраться, дулдац тхона, хӀана дулдац. Хьо санна подготовленный волаш, хьо санна подготовленный волаш. Ай, цу де яхац, Мухьаммад, я уверяю, хьо санна подготовленный волаш. Иштта хьо хьогара бар санна муха болаш. Цига ваккха саг цо йоах то же самое йоах. А тхо, например, тхо цох теш, хӀанз хьаде къамаьл дий? Валлахьи, хьалха теш. ХӀана теш ма тхо? Кехат бух Ӏобал, кехат къамаьл хьадоагӀа тхоца тхога. Тхо шиъ Ӏохайна тхога къамаьл хьадеш вах. Поэтому хьалха теш тхо. Цудухьа, чтобы этого не было. А кхелхолаш ваха вахча саг, Мухьаммад, ХӀамзат, вахча, ХӀамзат вахча, хьабе хьа латкъам аьлча, гӀалгӀаша, фи, бусалба дина хьаэца хинна йоах. Хьабе хьа латкъам аьлча, хьа латкъам хьабаьб цхьанне, хьа бакъ ва аьнна. Хьабе хьа латкъам, шо ваш хьабе, хьо бакъ ва аьнна. Воккхача сага кхелхолаш тӀехьашка дац, воккхача сага йиӀиг кӀант вале, воӀ кӀант, воккхача сага кӀант вале. Ва да, шаккха бакъ волаш хила йиш я. Даьла кӀант хьо бакъ ма йоах. Тахан наша глаза, Мухьаммад. Све гуде бахьал, да, я? Хьажал, тахан гӀалгӀай, тхо ещё более-менее подготовлены да. Сотый час тха миша подготовка деш наха. Когда ушах такой информация идёт, оттуда хьанах тешаш ба, Мухьаммад. Цудухьа оаха дехар ду шоана, из комисси, ши комисси Ӏохайша. Вай, первый или второй или? Со, хьажал, до цигахь нах буй, вовшах бетташ бола. Нах дегӀана чега. Цхьа таг, вай ямарт вай ду-кх цунах. Цхьа ямарт во теш бехк беш хилча дегӀана, хӀара хӀумаш массо а дӀа а къовлина, и гайта ца гойташ ду-кх цунах тӀаккха. Тахан хӀинца, Сиражди, Муса, шуьшинга хӀума яц, тӀаккха аз шуьшинна ца гойта баьхча дегӀана, тӀаккха со бакъо еш вац. Да, да. ТӀаккха со дегӀана, нийсо еш вац. Со дегӀана, как бы ловш санна нислу со из дегӀана. Хотя дегӀана, и аьлча волаш ва со дегӀана, да, фактически. Аз хьоьга ба, цига дӀа а вай. ХӀокху шин кехат болаш дерг аз хьона дийцар-кх, Муса, дегӀана. Джейрахский, Сунженский лесничествера дегӀана, хьаэца аьлла дола ахь хьайгара хӀокху кехат тӀехь, хӀокху постановлени тӀехь дола латта ахь ваха а вахана Нохчийчуьра хьа хӀунда эццар? Оцу Нохчийчоьнна шен лесной план ю, хьа хьая лесной план ю. Ну хьоьга хьаэццарг дегӀана, хьоьга квадраташ даже, лесной квадрат забить ца йила хьоьга. Хьавалаве, Эрзи дегӀана руководитель валахь, вовзаш хир ва шуна из дегӀана. Из хьавалаве, хӀо тӀехь дерг аша хӀунда ца дина аьле дегӀана. Деха, вай массо а карташна тӀехь дегӀана, вай Ӏовдал ма даций дегӀана, йоза ца вуаш дац, ца дойуш дац. Массо а тӀехь дегӀана, хӀун ю хьа, иштта ала цунга дегӀана. ХӀара нохчий дегӀана, ахь тӀелаьцна йола. ХӀун ю хьа, яс дӀаса, хӀара ма ю хьа. Хьа ерриге дегӀана, хӀокху тӀера яккха езаш воӀ вуш ду. ХӀара сайниг ю. Со хьона кехат. ХӀокхунна хӀара иштта тӀелатайой, Муса. И кӀаг гуш бу? Эцу къагар иш чулечча вар. Всё, хилар. Хетий? ХӀара са ю, хӀокхун кехат ду. Да, да, да. ХӀара утверждённый ю шен, массо кехат дош. Хьайниг тенгахь ю ала, эцу накъостий. Ал, Мухьаммад, хӀанз, хьажал, смотри. Ахьа аьнначох дий хьона внимательно дӀадийхад аз. Я цифры, документаш, хӀамаш дий хьона, цхьацца основани бух баян меттиг ма йий ер. Ю де. Все хьадувцар цхьа логични хӀамаш да. Смотри, Мухьаммад. Мел бакъдолаш ду, хьажал, смотри, Мухьаммад. Вай фактически дий хьона, тӀаккха вай фу ду? Вайна на самом деле, хьажал, е хӀанз полной дий хьона уверенностью е хьаде хӀама нийса хилар, из уверенность йолаш да-кх из хьа къамаьл хьадер, хӀана аьлча документаш, валлахӀи, кхыдар, кхыдар. Деций? ВаллахӀи ду. Хьал, Мухьаммад. Бакъдар аьлча, любой хӀама бакъдолча хӀаман тӀа саца деза. Деза. ХӀана аьлча бусалба сага тем более деза, вайна тӀа хӀама деза. Вайна тӀаккха с полной уверенностью, цхьа двусмысленный доацаш, Мухьаммад. Двусмысленный доацаш. С полной уверенностью. Хьажал, на самом деле дий хьона, оаха хьа мел де хӀама нийса хет тхона, бух болаш да тха. Ер иштта дац аьнна, оаш доказать, тхона ер дой дий хьона, оаш яхача хӀаман из нийса дале, цу да тхо аьнна, из къамаьл деций Ӏа яхар? Из къамаьл дий Ӏа яхар? Аз, ахь соьга яхар, ахь и къамаьл дий Ӏа бохарг аьлча-м дий хьона, аз цхьа корта таӀийна ду аьлча-м дий хьона, ван Ӏа фу дути аьлча, вайга хьовсур болчар цхьа сомнени хилахь, аз юха, аз, вот, цундела хургйолча аз, айса багахула, аз фу бах, нагахь санна, сона цхьаммадас, аьрзи хьаким хилийла из, официальное лицо хилийла из, историк хилийла из, башхал яц дий хьона. Соьга цхьаммадас дий хьона, хӀара оаха и нийсдар, оаха и нийсдар, цу тӀа цхьа шеко яц хьона, нагахь санна обратный тхона доказать деш стаг хуле, кехат гайтана, хотя бы, хьажа хьо кехат хӀара ма бах, хьажа хӀара ма ду. Не только что дий хьона, цхьа просто-напросто дий хьона, хьо дукха вагӀа, Муса, Сиражди. Хьажахь, сона и ца гина хьона. Со и дий хьона, эцунах тӀехьа ца хилла хьона, со харц ва хьона аьлла, эцунах официально дий хьона, аз дий хьона признать до. Нохчий къоме, нохчий къоме дий хьона, хьадерза хӀу бах. Вай дий хьона, цхьаннахьа галдойла хилла, кхин цкъа дий хьона, в эту сторону ву хӀума ма алахьара. Аш, нагахь санна, сона и цхьаммо дац дий хьона, признать ца дахь, шаьш эца тӀехьа убедиться дахь, аша дий хьона шоай къоме дий хьона, вайна и так, и так вай гӀовш кхечарна дӀабогӀуш ду из. Ма ца кхеча вола теге дий хьона, эй, хьаверза, хьо харц луй, хьога нохчаша хӀума ца яьккхина, хьога дов хӀума ца хууш бола наха митингехь дий хьона, вайга мохк баьккхина хьона бохуш дий хьона, лерехь дийца дуьйцуш, цхьанне хууш хӀума доцуш, и меттиг мичахь ю ца хууш, цхьа я кехат цхьа хӀума йоцуш. Муса, со-м кхо шо хан яй дий хьона, мохь беча, вай шоай Даьлеи пайхамараши дий хьона, шен кехат дег. Вай хотя бы хӀара цхьа кехат хьажа, хӀара кехат ду. ХӀара кехат дий хьона Республика Ингушетин делла ду. ХӀара кехат Республика Ингушетин делла ду. Ас дий хьона бохуш дег дий хьона, хӀара тхона йола постановленеш яц, хӀара тхона бала, тхона йола дий хьона распоряженеш яц. Но хӀара хотя бы дий хьона, хьо бакъ валахь, хьо бакъ луьйш валахь, ас дий хьона, ахь тешбехкаца, ямартлонца дий хьона, 2009 годехь тхо КТО дий хьона, дӀаяьле ялазе дий хьона, шун шайна хаа дий хьона, тхона доступ яц тха дий хьона, эцу хенахь ЕГРН чу доступ яц цу республике, 2014 годехь елла хаа цунна доступ елла. Тхона даже компьютер чу дола хьовса ца хьовсало тхо мичахь хӀу замежевать дий хьона, хӀун яхар дий, контртеррористическая операция, закрытый зоне бохуш, под колпаком ю республика. Аш тхо цу чу ца хьовсалора аьлла дий хьона, тхона динарг тешбехк бу, ямартло ю, хӀара шоай къоме дӀаала але. Цигахь Ӏаш цхьа таг вац, цигахь Ӏаш цхьа да вац, цигахь даже адам дӀасадоьдуш меттиг яц из дий хьона. ХӀара лес ю, хӀара хьун ю, хӀара дий хьона, вай вара дайшкахь дуьйна дахь нохчий йолуш. Цигахь Дудаев Ӏедал долча хенахь цхьаммо аш ца олу дий хьона, баккхийнаш хьаберзабой, хьадерза, цӀеча аьхка дий хьона, и тӀай долччахь, юха кеманаш 2000 годехь, кеманаш даьхкина, бомбанаш тоьхна, йохийра из. То генерал Хатуев хьона эцу хенахь вуьйцуш хаза хир ву дий хьона, цхьа генерал вар, бригадный вар хаьа цунна. Таможня ю бохуш, таможня ма ю цигахь леча. А? Вот так мацах баьхча дайна, Аушевс Ингушетии территори эцу хенахь, Аушев хила. Таможня яц, на этом участке таможня никакой нет. ТӀай тӀехь, цӀеча аьхка тӀай тӀехь таможня хӀинца, хьо хӀинца тӀе вахча развалить ю цигахь. Алконера нахе кхаьчна. Не, цун пост. Именно пограничный пост аьлча санна. Пограничный пост, цигахь, Сиражди, таможня хилар дӀа, сехьа дӀа груз ма яй яхьа езаш йола. Просто приграничный пост ю аьлча, Алкунера нах буй, Алкунера нахага хаьтта, эцу фарт оал-кх вай, аш фарт оал, оаха март оал дӀа. Эцу тӀал дӀа дехьа с той стороны, чеченской стороны пост ярий, цигахь вай тахан хӀинца тӀедахча дӀа развалинаш йош ю цигахь. Кхетий шо аз бохаш дар? Любой саг, Муса, къамелехь дӀа, Сираждис элира из дӀа, вай нийсонна тӀа, бакъонна тӀа. ВаллахӀи дӀа, вежарий, нагахь санна аш дуьйцучунга ладоагӀехь, аш нагахь санна духхьал хӀара хӀума дӀадоладелча, нохчий паччахь дӀа Рамзан-Хьажа, Погоров дас дӀа дӀакхайкхийна цига веача, Налгиев волча цига веача, даима дӀабохаш дерг. Дукха даха, гӀалгӀай къам, шу цхьан наха дӀа бакъдерг доацаш, просто элира бахар тӀехь шу Ӏехийна лелош ду, валлахӀи ва биллахӀи таллахӀи дӀа, гӀо боах ма бу шун беш берг. Иштта ловш ца хул. ВаллахӀи дӀа, шуьгара яьккхина, гӀалгӀайчуьнгара яьккхина кусок гектар де паччахьна ца оьшу, я нохчий къомана ца оьшу. Муса, тхуна ца оьшу дӀа. ХӀунда ца оьшу? Хьарам дуй хаьа тхуна, бусалба наха. АлхьамдулиллахӀ, Дала хоастам ба. Тахан нагахь санна, хӀара айса Ӏедал барамехь, Ӏедал барамехь, хӀара айса да дезаш доацанехь хӀара къамаьл. Ӏедал барамехь дӀа, уважаемый дӀа, я с вашими официальными лицами дӀа договорился, мы подписали соглашение с вашей стороны Евкуров, с нашей стороны Рамзан Ахматович Кадыров. Точка. Потом вы обратились в Конституционный суд Российской Федерации. Цигахь дӀа къастийна аьлча, со волашнехь, сона из аьлча сийлахь доаций хаьа сона. ХӀунда дац цхьа нохчийчун, цхьа гӀалгӀайчун юкъахь вас йолаш, чу вахана дӀа, дӀавижча сона и нийса ца хет. Шин къоман юкъахь. Цудухьа нагахь санна Ӏедал дуьтур ду вай. Дагге дӀа Ӏедалехь да, инна Ӏедалехь ма дац вай, кхана Ӏуйре дӀа, массо а саг шен-шен зама яьккхина дӀа чу ваха везаш ва, шен-шен зама яьккхинарг дӀакхалха везаш ва. Муьлхха дӀа, Муса, со куртаг вац, со Дала мукъалахь сонтаг вац, со дӀа бераций вахьа кийча ва со дӀа. Со воккхачунций, со мел кхетам боцачунций дӀа вахьа хи дӀа, айса къамаьл деш дӀа, и саг кхетар валахь дӀа, кхетаво, цо дуьйцучунга ладувгӀа, ванахь хӀокху сага хӀун бах те, хӀара хьан тӀе вала лууш ва те, хӀокхунна хӀун лаам бу те аьлла дӀа, цунна жамӀ далуш ва со, таханлерча дийнахь Дала мукъалахь дӀа. Цудухьа аз хӀун бах, муьлхха таханлерча дийнахь дӀа, гӀалгӀай къам, Дала дукха даха дойла шу дӀа. Шоай дӀа дахарехьа дуккха дӀа вонаш гиннарг гӀалгӀай къаман дӀа. Иштта нохчий къаман дӀа. Сона хьахетарехь, Россе паччахьалкхе яхар дац, нохчий къомал дӀа, бала Ӏойшна, тӀем бала Ӏойшна къам дӀа. Вайна юкъахь барт хила беза. Вай дӀа бераш санна хууш хӀума доацаш, цхьа доказательство йоацаш, элирий, бахарий, хӀара ас аьллий, хӀун дина, хӀара ахь дӀаяьккхиний, хӀара аз хьаяьккхиний ца бохаш. Бакъ дац. Шин веший дӀа юкъахь дӀа, родной шин веший юкъахь сетка тухий керта хуьлуш хуьлу. И вай дайша дӀа даим аьлла ду. Тхона таханлерча дийнахь цхьацца эладитанаш ду дӀадоьлхуш дӀа. ХӀун дина, хӀирехь дӀатухур бай, сирехь хьатухур бай, хӀара дийр дай, важа дийр. Тхона нохчий къоман дӀа, валлахӀи, ца лаьа. Шу цхьанне дех дӀадетта ма ца лаьа, я схьадетта ма ца лаьа. Шу гӀалгӀай республика йолаш, шоай байракх, шоай гимн, шоай флаг йолаш, шоай патриоташ болаш, шоай дика нах болаш дӀа. Шу ирсе деха лаьа тхона. Иштта дӀа гӀалгӀай къоманна нохчий лаьа аьлла дог тешна ва со дӀа. ХӀо тӀехь дӀа нагахь санна вай юкъера, Сираждинс, Муса, ахьа, аса ма аллара, нагахь санна вай барт хила лууш дуй, вай духхьал де дезаш дерг хӀун ду? Хьадерза къам. Ма дийцал хьашт доацарг. Я дехьара ма дийца, я сехьара ма дийца. В любом случае дӀа, шун ца хаьа из. Хууш верг. Тахан Сиражди, Дала маршалла дойла, бӀарзе вош хьо тӀехь дерг, хьона хӀун ду ца хаьа, хьона хӀара хӀунда ца го баьхаш дӀа, са харц дуй. Муса, хьо соьл воккха валахь дӀа, вай шиъ вистхилча хенахь. Вай шин видеозвонок йича дӀа, хьона тӀехьа йола книга сона вообще гина яц сай дахарехь. И книгаш хьона тӀехьа йолаш ялахь, ну факт, хьона хӀара вопрос, хьона хӀунда ца хаьа аьлча дӀа, со харц дуй. Башха хул яц дӀа. Росреестр белгалой бу Ингушетехь. Кадастровой палате белгалой бу Ингушетехь. Минприроды белгалой бу Ингушетехь дӀа. Район ший хьакимаш бу Ингушетехь. Аз юкъе тӀаккха со хӀинццалц ца гӀайчунга, са Даьла пайхамараш аз дуьйцучунга дӀа цкъа ладувгӀараш. Со муьлххачунций вахьа хи, цхьа дов доацаш, цхьа дош доацаш, Хаза дий хьона мархий бутт дӀабаьлча, шоай молаш хилийла из. Мархий бутт болча хана вай санна дий хьона мархадостхан ларйойла. Со мулхачунций дий хьона и къасто, оаха цхьанне дена ямартло ца йиней, оаха дий хьона бакъонна тӀехьа тха паччахьо дий хьона соглашени принимать йиней, шу долча агӀор Юнус-Бекас мух динехь, из Евлоевс мух динехь, тхо эца юкъе гӀерта бакъо яц, тхо дий хьона кхеча республика юкъе гӀерташ дерг хул дий хьона. Тхона бехк биллар бу, администраци президенто бехк биллар бу, не лезьте, куда вам не надо, аьле дий хьона. ТӀаккха шу ца гӀерташ тхона юкъе. Шу цигахь вовший муха нийсделла тхона ца хаьа, но тхо тхоай нохчий къоман хьалха, тха паччахь ша хаьржина вола ший къоман хьалха, парламента депутаташ, шоай выбораш йолча хана шоайна кхаж тесса бола дий хьона ший къоман хьалха тхоай цӀен дуй хаьа тхона. Нагахь санна, хӀа-хӀа, Мухьаммад, хӀара иштта ду, хӀара дий хьона уггаре хьекъал дола. Са дий хьона, сона цӀи яьккха, фамили яьккха-м дий хьона, цхьа иштта нийса ца хет сона, ну, аз дий хьона, тахан цхьа ӀегӀалуш бола нах Ӏеха а бина, ший политически очкош яха, ший политически очкош яха, национальни герой хилла дий хьона, хӀара юкъе, хӀара питана дий хьона, доца питана хӀара юкъе тесса вола, цӀа хӀара дина вола, юха хӀара тесса бола нахана юкъера, уггаре дий хьона, ГӀалгӀайчохь дий хьона, хьекъале хеташ, нахана дий хьона, чӀоагӀа хеташ дий хьона, герой хеташ вола дий хьона, сона чӀоагӀа дий хьона, цхьа желани яр-кх са дий хьона. Эца Гагиевций даже вахе хӀара вопрос къасто. Цул хьекъал долаш дий хьона таг. Гагиев мала ва вуцар? Аюп вац, Аюп, конституционный дий хьона решение. Мамад, цхьа хӀама дар аз, Сраждин, цхьа хӀама дар аз. Хьажал, Мамад. Хьажал, фактически дий хьона, бакъдар аьлча дий хьона, сона сайна дика хет дий хьона, Сраждина, тахан даьхка, вай хӀанз цо къамаьл даь, цхьацца информаци вай обменяться даь, хьа иман дика тхайна, хьал цхьа хӀама а дарий, Мамад? Дела, ГӀалгӀай мехкан дӀаховргдолаш, гӀалгӀай къаман дӀаховргдолаш, нохчий къаман дӀаховргдолаш, хӀана аьлча, ер хӀама дагадоалаш, вай массадаргаш да. ХӀанз Ӏа хьадувцачох дий хьона, хӀанз уверенно дий хьона, е хӀама нийса хилар, е харцо оаха йийца йоацилга, е низагӀа оаха даьккха доацилга, е нийсача хӀаман тӀа латт аьнна хеташ къамаьл да-кх Ӏа хьадер. Нагахь санна дий хьона, хӀанз цо нийса кхийтабе хьаала сога. Нагахь санна ГӀалгӀай мехка, ер оаха даьр харцахьа долга, оаха даьр нийса доацилга, е вайна юкъера доазон хӀама къоастаде, любой тайпара вай Ӏохайша, бакъдолча хӀаман, нийса долча хӀаман, со а, са новкъостий кийча ба яхий Ӏа тхога? Дела бакъ. Хьал? Бох. Бакъдолча хӀаман. Кхо шо хана юкъе бох. Хьажал, смотри, аз хадеш да. ХӀана аьлча, аз яхар аьлча, аз хӀана яхар да, аз да хьога. Со бусалба саг ва, со гӀалгӀа ва, со гӀалгӀа мо дог лазаш дий хьона, нохчочох дог лаз, са бакълуш волча сагах дий хьона дог лаза деза, тем более дий хьона, вайнаьха сагах. Нагахь санна просто дий хьона, нагахь санна вай кхел рузкъа хинна, Дала дий хьона вай Ӏоховшаде, цхьа хӀама къоастадеш хуле, Дала иштта нийсдолда из. Амин. Вай къоастадеш хуле, тхо дий хьона, кхел рузкъа хинна дий хьона, тхо дийна хуле, со а, Сраждин а хургва цу юкъе. Из бакъдола хӀама тхона бӀаргадайначул тӀехьагӀа дий хьона, е нохчашкахьара дале, гӀалгӀашкахьара дале, делахь дий хьона, нагахь санна тхо харц дале дий хьона, вай харц ма да, вай нийса ма лургда, аьнна дӀаала, денал хьинар тоадергда тхона, иман тоадергда тхона. Нагахь санна дий хьона, делахь, вежарий, шо вежарий ма дар, е харцо оаш ца ювцаре бакъахьа яр дий хьона, нийсхо е тхоца аьнна, из дӀаала, денал хьинар тоадергдар тхона. Хьажал, самое главное дий хьона, тахан оаха бийнача наькъа тхона ха дезар фу дар, тахан тха вежарий, нохчий, нагахь санна вайна юкъе харцахьа кхетаде, харцахьа хӀама дале, тхо нийсача хӀаман тӀа ер къоастабе кийча да тхо, нийсача хӀаман тӀа кӀалсоцаргда тхо яхаш, оаш яхар ГӀалгӀай мехка дӀадийша йолаш дий из къамаьл? Вай духхьалера дийнахьа дуьйна дахьа, аз юха тӀаккха бах дий хьона. И нийса ца хилча, и нийса ца хилча дий хьона, уггаре хьалха, валлахӀи, тха паччахьо Рамзан-Хьажас дойтар ма дацар из. ВаллахӀи, дукха дий хьона шога, хӀо, эца дийнахьа дуьйна дахьа дӀабохуш ду, ну, цхьа хӀама ду-кх цигахь, фу ду хаьий шоана? Аш шу агӀор, шу хьалхарча агӀор. Аш хотя бы хӀара иштта я мож ду, я цӀе ду аьле тхоьга хьаолаш хӀама дац аш дий хьона. Из вай Дала аьннадале, из а да, нах хургба. Кхетий аз? ХӀанз ближайший, ближайший цхьа претензи олий цунах, цхьа претензи йоацаш дий хьона, юхьарлаьца дукха дий хьона, нохчий. Претензи хьо, короче. Обоснованный яц. Претензи серьёзные. Да, серьёзные. А са ахь аьлча кхийтар хьона, хьо кийча да хьона, Сиражди, бехк ма билла. Тхона тха ю дий хьона. Иштта дий хьона претензи. Хотя бы дий хьона, тхо цхьа дий хьона гӀалгӀай Дала тӀа ма дайта вайла, дий хьона. ГӀалгӀайчо, е нохчий, е нохчийчо, гӀалгӀай, дий хьона, чура ара а ваьккхина, дий хьона, вайна оьшуш хӀама дац из. Дац. Тахан аша хӀирий чухь вола цхьа министро шоаш довза къастийна Далла, дий хьона, аьлча, хӀинца хьалхо дукха хан йоаццаш цигахь претензеш гир-кх сона. Таханарча дийнахьа аз официально, дий хьона, бах. Довза къастийна даьллехь, нагахь санна вай къастама луаш далахь вай, аз аьлар-кх, дий хьона, юха тӀаккха, дий хьона, муьлххачунца вахьа а къасто йиш йолаш я. Ахь элар-кх хьай дашехь, дий хьона, соьга, дий хьона, вопрос делар ахь. ХӀара бакъонна тӀа тевжина, дехьарчарга ладувгӀа, сехьарчарга ладувгӀа, Мухьаммад, вай кийча ма дуй, вай дуй аьлла. Аз хьога, дий хьона, юха тӀаккха бах, кийча ду. Повторяться да оьшуш дац, любое время кийча ду. Вай кхо шу хьалха аьлларг тахан аьлла да хьона, вай тахан аьлларг кхо шу хьалха аьлла да хьона. Цу тӀа цхьа шеко яц. Сона угу ду. Цхьа дош аргда аз хьога, Мухьаммад, хьал, смотри. Е воча наха, хӀанз цхьацца болча наха, дий хьона, кодо моттиг хилча, кодо хӀама. ХӀанз примерно тхога оаха къамаьл деча хана, цхьацца болча наха йоах тоже, дий хьона, из даже вай, дий хьона. ХӀай, Мухьаммад, цхьацца болча наха, дий хьона, цар иман, нигат, хӀуд вайна хӀамаш хов. Но хӀаьта, дий хьона, из къоастаде уж ловш бац. Уж къоастаде хӀама ловш бац. Уж нагахь санна, дий хьона, из къоастаде вай бакъдолга хайча, дий хьона, ер Ӏаьдало решить даь хӀама да, е дувца хӀама дац аьнна, дӀабахар кхераш нах ба. Кхераш нах ба. ХӀана аьлча, кхета ма кхетий аз яхачох. Цох, дий хьона, опасени йолаш моттигаш я цига. Поэтому, дий хьона, вай моллагӀа закон дале, моллагӀа хӀама дале, бакъдолча хӀаман тӀехьа вай сайца-сайца, вайна юкъе машар е, вайна юкъе вошал дохадош хӀама де дакъа вай де деза. Да, ма. Нийса хӀаман тӀехьа. Са я, дий хьона, соьга дӀаалар. Я ду сона. Вай, аш шоай къамаьлашкахь белгал ма даккхара, вайна массанена ма хаьара, сона ма хаьара, 34-й годехь гӀовш доах, ши республика ю, эцу республике ю 36-й годехь Чечено-Ингушский АССР аьлла, дий хьона, гӀала из вай юханехьа гӀовш дӀасадовллалца, гӀовш дӀасадовллалца, дий хьона, и республика хилла ю. Тахан аз сай къамаьлехь масийттаза ала аьлла аз, ала оал аз из. 74 лакхахь около 80 тысяч гектаров латта дехьа дисна оал. Нагахь санна аз бохачунна хьанна тӀа тевжина бах те, хӀунда бах те Мухьаммада, дий хьона, или харцдерг дуйцахь, или хьашт доцург дуйцахь аьлла, цунна сайга бехк ца баккхийта, сай обоснование эр ду-кх цунах. Обоснование. Хьанна тӀа тевжина дуьйцуш ду аз? Ма хаьара, вай цхьа даш, вай чухь эцу годира вац, вай дуьнен доле хилла хӀумаш да уж, но факт, дий хьона, эцу тӀера хьадогӀуш, дий хьона, хӀара Российский Федераци, как преемник, дий хьона, СССР хьайоагӀаш, шаккхе долгаш дӀалуш, дий хьона, Конституци тӀехь массанхьа ООН-ехь яздина долаш, иштта хьадогӀуш ду-кх вай. Муса, аз хӀара хьона всё равно Сиражди, окъона лесничество дехьари, сехьари, тӀаккха вож и распоряженеш аз Мусага дӀаелла хьона. ТӀаккха хӀара карта лу аз. ХӀара вай гӀовш кхетача хенахь, кхетале хинна, вай гӀовш кхетале иштта хилла ду. Вай гӀовш кхеташ, дий хьона, иштта хилла ду, Ӏаржа пхьатки чура хьалвала, дий хьона. Или эцу кӀелахь дар те? Ер 30-й год ма дий. ХӀара Чеченский автономный область долча хана хьалъеш. ХӀара санна Ингушский автономный область, хӀара Чеченский автономный область, дий хьона. ХӀара хӀокхунна гӀовш кхетача, хьалва из, хьалва. Хьажал? ХӀара эцу тӀехь дина ду хӀара карта. Кхетар со? Кхетар. Эцу хенахь 30-й годашкахь, дий хьона, доза иштта хилла ду. Чеченский автономный округ. 30-й годах. Тахан сегодняшний ду хӀара. ХӀара сегодняшний. ХӀара юйча аз. Баян? ХӀара ю из. ХӀара официально вай нагахь санна гӀовш кхеташ, кеппара вай гӀовш долаш хуле, метта официально кехаш ду хьона, специально, дий хьона, хӀинца современная граница, дий хьона, тӀедаккхийтина хьона сона. Оаха, дий хьона, официально тхоай бух болаш и дехьа йисна бах. Таханарча дийнахьа, дий хьона, гӀалгӀай, вай бусалба вежараш фу ала деза, бусалба динехь вай нийсо еш хилар. Аз соьга, дий хьона, хӀинца нийсо кховдийрий, Муса? Иштта хила деза. Иштта, дий хьона, нийсо. Хьажал хӀу бах. Делахь, нохчий, действительно, вай вовшах кхеча хана иштта вовшах ма кхетта. Вай вовшах кхеча хана нохчий шу хӀара латта хила, гӀалгӀай, дий хьона, тха хӀара латта хила, тхо хӀинца дӀасакъаьстачул тӀехьагӀа, дий хьона, тхона и кусок йисна шуьгара. Шун Дала сагӀа йойла, тхо-м, дий хьона, шуьгара и хӀара яккха гӀерташ хилча, хӀокхунах зе-зулам, дий хьона, дезаш хилча, дий хьона, тха паччахьо хӀара ду яхаш, тахан санна хӀара ду яхаш, вай вежарий ба. Таханарча дийнахьа дехьа ба, нохчий ба, таханарча дийнахьа дага юкъ, эца юкъ-меттехь ю псидахь, дий хьона. Даха а дахана, дий хьона, цигара шу ГӀалгӀайчу цхьа да ма ваций, дий хьона, шу дехьа довла, сехьа довла бохуш. ХӀокху кхерий хила ца веза, иштта аьлла, дий хьона, Ӏадитан ю. Проверка мегаш, дий хьона. То же самое, дий хьона, цигахь болчаьрга, дий хьона, мехка кхел, совет старейшин, цаьрга, дий хьона. ХӀара вообще, дий хьона, тхо хӀума бохуш дац. ХӀара, дий хьона, хаа хууш тхайна. ХӀокхунна закон 2012 годехь, дий хьона, тӀаэцна дола закон. ХӀара Барт-Юрта юкъе лоацаш тӀаэцна дола закон. Валал, Мухьаммад, вайна юкъа, дий хьона, барт хила хӀума деза. И закон, дий хьона, аннулировать дай, вай границаш подписать динчул тӀехьагӀа. Цун копи ГӀангӀой Юнус-Бека дӀалол аьлла. Юнус-Бека хатта мегар да шоана, аз ваха ван буьйсанна юкъа хьан Юнус-Бек, дий хьона. ХӀокхунна, дий хьона, хӀара бахьанехь вайна юкъа барт бовр бац, вай къоман юкъа хӀара дӀадирзина да хьона аьлла, аз дӀаелла. Хотя бы, дий хьона, хӀара хьун яр, хӀокху Ӏаш стаг вацар. ХӀара тха вара дайшкахь дуьйна дӀа даим, дий хьона, нохчий чу хилар. Нагахь санна са хӀума бохийла ма яций сона, шен дага санна бух балахь сона, бух гайтахьара, башхалла яц сона, мила валахь, мила валахь башхалла яц сона. Нагахь санна и бух бацахь, но гӀалгӀай къам, хӀокху цхьаболча наха, дий хьона, шаьш дуьйцург хӀун ду ца хууш, хӀокху шин къоман юкъе боьллина цӀур хилла шоана хӀара. Вайгара нохчаша, дий хьона, действительно ца яьккхина хӀума хьа, наоборот, дий хьона, вай вовшах кхетаре терра вовшах долуш хилча, дий хьона, 77 400 гектаров хӀокху лахахь, дий хьона, хӀинца вай хӀирашкара хьа муха требовать ду, 34-й годехь, дий хьона, тхо Сибрехь дохуьйтучу хенахь ма хиллара, эцу хенахь хилла долу доза ду иза, дий хьона, тха Пригородный район хьаял бохуш. Вай цаьрга мохь бетташ дац вай, дий хьона, я кхечаьрга мохь бетташ дац вай, цхьа бехк боцуш, дий хьона, вай вежарий, Россия къомана хьалха хӀокху дуьнен тӀехь ингушские земли присвоили бохуш, харц дуьйцуш ду вай, хьашт доцург ма дийца аьлла, и олуш, нагахь санна Делан дуьхьа лелаш валахь, нагахь санна шин къоман юкъахь барт хила лууш лелаш валахь, и стаг со валахь, мила валахь, цо ала деза, Сиражди, дезий и бакъдерг дӀа? Бакъдар ала деза. Бакъдар ала деза. Несколько моментов тут. Из цу горной части Хашинаькъан баьха моттигаш я, Зайдинаькъан баьха моттигаш я. Уж нохчий бац, уж гӀалгӀай ба. ТӀаккха хьайло ма яхаш я моттиг я. Цу хана, хьажал, е соглашение подписать даьчул, Араб-хана вале митича, лела яц, ига дукха бохабар, с той стороны, с ингушской стороны. Цо аьлар, Тевич, ахьа. Хьажал, аьлар цо, по ошибке передать даь, е моттиг я, е моттиг нохчаша хьахийцига аьнна. По сегодняшний день из моттиг, хьо цхьа момент я тактически очень. Цу комиссе юкъе, с той стороны комиссе юкъе хиннача саго ханзар да из, Мухьаммад. Цу хиннача саго ошибиться хӀама даьд вай, ер хӀама вале, тийша, ер хьадаьд, тийша, хьабаьр хӀама вале аьлча. Даьла духьа, пайхамара духьа, мухьа делаш, ер сахьте, ер дӀаара доале, гӀалгӀашта дагӀа шоаш хургда вай аьнна, из хӀама цу момента сахьте хьалъяхар. Мила да из хьа, из? ХӀанз из хьажа Хашинаькъан баьха, Зайдинаькъан. Со, аз сецца объяснить дийр ду. Цхьа хӀама да, ещё один момент, Мухьаммад. Шелковской, Наурский, Каргинский район. Со из аз дийр ду. Нохчий мучение, гӀалгӀашта нохчий мучение. Яц, аз сецца дийр ду, объяснить дийр ду. Духхьара ахь бийча йола участок сона йовш ю, хьай оал, цунах цигахь мэри вар бу, уж бу, Зенгинаькъан бу, уж хьо Нохчийчохь бу, Белхарой вар. И Белхарой вар церан вовший дола, вай со дуьйцуш Ӏийр вац дуккха да хьона. И до цхьорваш син даже дола гергарло даже, эца Хашинаькъан, уж цига мо бана, массо а ма сона хууш да из. Аз хьога сой къамаьлехь дӀаволалуча хенахь, Муса, хьона хеш да хьона, бахьа Юнус-Бекас, Евкуров, Рамзан, вай эвлаяаш да хьона, ар горная часть да хьона, Фортанцани хилла яр вай даим на да хьона. Эца Фортанцани дӀадахийта хьара доза аьлча, вай эвлаяаш бахий из, вай эвлаяаш баьхий из, баьха, ар эвлаяий никъ бахьанехь, эвлаяаш бовг бахьанехь. Дала декъала войла Ахьмад-Хьажа, дӀаваьлла, цун уллехь дий хьона, тахан хӀара маьрша дахар хир дац те бохаш, эзарнашкахьа вай кӀентий дий хьона дӀакхелхина, Дала гӀазот къоабалдойла цун, массара а Дала декъала бойла уж. Аз аьлар-кх дий хьона, са къамаьл дӀаволалуча хенахь дий хьона, со реза вац, аьлар аз, сразу сай папка хьаийцар аз, сона 7500 гектаров дехьа дий хьона хьун юсий хаар. Аьлар аз, дагадоагӀий шоана дий хьона? Фортнал дехьа яр, Арште чу кхаччалца йола хана. Эцу карта тӀехьа хьалвал, иду карта. Арште йола меттиг хилар сона. Тха тхай дий хьона, по закону дий хьона, хӀара лесничество хӀокхахь юар. Хьажал? Метта язъяьнна гуш дий? Бамут, да. ХӀара Арште гуш дий? Арште Бамут. ХӀокхе кхаччалца юар. ХӀинца таханлерча дийнахьа хӀокху Арште йоцчехь, примерно дӀахеца моттиг примерно хӀокхул ю. Шуна Ӏадитина. И 7500 гектаров ю из. Фортанг мичахьа доагӀа из? Где-то вот здесь, наверное. Фортанг-м хӀокхушта гуш ду. А, да, Фортан дехьа еций ситуация? Ю. Фортан, хьажал, хӀара Форт ду. ХӀара Форт ду. Ага. Нийсса дозанца Фортанца дуьйцуш ду хӀара. ХӀара Форт ду, йисте гӀолла. Иштта хьалдуьйцуш. ХӀара дий хьона Фортанал сехьа юш яр. Уж хӀара Фортанал сехьа юш йош 7500 гектаров. Ахь ювцаш йола, аз аьлар хьога дий хьона, 1800 гектаров шу йисар сехьа аьле. Муза дагадоагӀий хьона момент? ХӀара угол ю из. ХӀара Форт иштта хьалдуьйцуш ду. ХӀара Форт иштта хьалдуьйцуш дош, хӀара дехьа йиш йола, Арште йоцчехь йола квадрат, хӀара квадрат ю. ХӀара квадрат ю из. ХӀара квадрат йош хӀокхахь дий хьона и 1800 сехьа йисар. Фортан цийна дӀадоьдуш хилча. Всё равно и 1800, 7500 ир дӀаяхча дий хьона, и 5000 герга дий хьона. Всё равно эцу дехьа сехьа долар. И иштта бина барт да бош, хьо хӀинца Фортан тӀа дӀавоьде, хӀара да, хӀокху ламах Цхьорой лам олу. Мичахь бу шун, ага. Эцу тӀера вахьа ду Форт. Эцу Фортана ши га ду. Юкъа дий хьона йоккха расстояние яц царна. Яц. Метров, ну, 200 ялахь иштта расстояние. Иштта дий хьона. Ну, Ӏакъал деш, хьо ши кхетий? ЦӀечахула дий хьона, цӀечахула дий хьона, иштта ЦӀеча аьхкехула, иштта хьала доьде, хьайчухула хьала доьде, эцу Цхьорой лам тӀа хьалдола, эцу хьайчура хьалдолча минотана шин декъе декъало из. Даже и доза дий хьона доькъуча хенахь нийсо хилийтархьама. Нийсо хилийтархьама. Ши га дуй, ши га даже юкъехула дий хьона. Цхьа агӀо, шу долча агӀор дича, важа агӀо, вукху агӀор долча дий хьона дича. Къастийна, официально къастийна хӀума ду из. Нагахь санна тахан цхьан фамилийна чу, цхьан фамилийна бахка а баьхкина, башха лаьций Белхарой гӀара, ЦӀечой, Маьржой, уж деррига а дий хьона, Нохчийчохь дий хьона, из тукхум дош, ший орстхой аьлла тукхум дош, из тукхума юкъахь ший фамилеш йош нах ма бай уж дий хьона. Тахан хьа чу валавел са помощник. Ислам чу валавел. Масалина бахьа вег дий хьона. Сиха хьавола ала дий хьона, сан хӀума масалина валор вар дий хьона из. Цхьа таг хьавалийна, совет старейшин дӀагӀоттийна, Ислам, хьо тайпан мила ву? ЦӀонтро. ЦӀонтро ву. Хьо хьай дайшкахь дуьйна мичахь Ӏаш ву? Псидах, Дюки. Хьо Псидахера ву, хьо вуй цӀера? Цигахь хьай гергара дай, вара дай бош хул вахта. Тахан аз дий хьона, и таг парламенте хьавалийна. Са официально са помощник ву из дий хьона. Дукха хенахь дуьйна дахь дий хьона. ХӀара Ислам Псидахера ву дий хьона, хӀокхо дий хьона, шен да, шен ден да, цун да дӀавоьллина каш гойту Псидахехь дий хьона. ХӀу, Нохчийчохь Ӏа меттиг ца хилла бахана бац дий хьона. ХӀара Псидахе дий хьона, хьалвал аьлча дий хьона, фу хир ду таханлера дийнахь? Хир дерг аз дуьйцур дац даже. ПаргӀат хила хьо, Ислам. До, цигахь Ӏаш таг вац, цигахь цхьа цӀа дац, цигахь дий хьона цхьа тӀулге угол ю, Фортнал сехьа ю, мацца цӀа дий хьона, цхьа Ӏийнера аьлла дий хьона. Хьавеана таг, иштта дий хьона, эцу вукху Акюрт. Вайна дий хьона, метташ шуьга деза флешка дӀалур ду шуна. Флешка дӀалур ду аса. ХӀара дий хьона 90-х годашкахь цигахь нохчий, хӀинца шуна шайна а хаьа дий хьона. нохчий ба, Псидахе нохчий ба, кхычанахьа нохчий ба, дий хьона. Акюртахь вай, дий хьона. ДӀадолалуча хана аз для интереса флешка лур, дий хьона, даже, хьажа, дий хьона, цига. Дулки ба. Иштта да из. Оаха, дий хьона, цхьа къам доацаш, компьютер чу дӀагайта, соглашение подписать яь, ва Ӏохайна, дий хьона, тхайна эшам бош, сона вахийта вола, сона эшам хеташ из. ХӀума дац. ДӀадаьлла-кх из, дий хьона. Аьле аьлла, барт хиле хилла, дӀадаьлла из аьлла. Нагахь санна дог е 1800 гектар еза багӀе, тӀаккха хӀокхера сайна 1500, дий хьона, хьайла еза. ХӀана аьлча, дий хьона, вай вовшах кхеча хенахь, вай вовшах кхеча хенахь, вай вовшах долаш хилча. ТӀаккха, дий хьона, хӀокхунна обоснование. Са гайта карта ду, са гайта бух бу, са гайта, дий хьона, постановление ю. Мамод, хьажал, хила еза. Ӏамал ду, Ӏамал висла. Ну, цхьа момент, цхьа вай вӀашагӀкхеташ хана, вай объединять деча хана, Чеченский округ, Ингушский объединять деча хана, Сунженский округ тахан гӀалгӀай шоай территория лоархӀаш я. Обоснованно лоархӀаш я. ХӀана аьлча Сунженский округе баьха, мел баьха бола Троицкий, Сипсо, цига мел баьха болаш бола, ну, тахан орстхой, цхьаболчар тхо гӀалгӀай да йоах, цхьаболчар тхо орстхой да йоах. Уж мел баьха нах тахан ингуши ба. Уж Мангазейский районе ба. Уж Галашки ба, Бужичи ба, Желяхи ба, Назрани ба, массанахьа ба уж. Так, исходя из этого, вай вӀашагӀкхеташ хана, Ӏа яхе, пожалуйста, вӀашагӀкхеташ хана, Сунженский округ юхе вӀашагӀкхеташ почти ду. Сел цхьа хӀама да. Благодаря вай вӀашагӀкхеташ хана, вай дагахь санна тахан, вай совместно даьхад вай столько-то лет, иззал вай дукха совместно цхьа республика йолаш. Цхьа даьхад вай. Вай вӀашагӀкхеташ хана, вай Сибре вай цӀадаьхкача тӀехьа. Вай вӀашагӀкхетаргья для создания рабочих мест, вай хьай кхо района хилар. Вай аз хьога тӀакхача хаза кхочий, цар синерни. Так, вай цӀа бисмал аьлла мара достур ду. Сона ца лаьа, цхьа вас хир йола хӀама дийца. Вайн Сунженский районехьа Деникин и событеш хир ю-кх Сиражди, скорее всего, ювцаш еш, дий хьона, тӀом бина йола. Ялх дийнахьа тӀом хилий хаьа сона. Не, Деникин ханарам, Деникин бар цаӀ ба, вешта гражданский войну хиннай, цхьа событеш хиннай. Мелош, цунда и ду-кх аз. 18-й, 19-й год. Вот и ду-кх аз дуьйцуш. И хана ю из, дий хьона. Сона ай, Сиражди, сона ай цу дийца хаьа, дий хьона, цундела бац. И ялх дийнахьа тӀом хилий сона хаьа цига. Мухьаммад. ЛадувгӀалца сона. Мухьаммад, Абих, баха. Ялх дийнахьа тӀом хиннай яхар, цига ялх дийнахьа хиннабац, Мухьаммад, тӀом. Деникинца хинна тӀом ба. Деникинца хинна тӀом ялх дийнахьа хилла ба. Деникинца хинна короткий хиннаб. Сиражди, аз цхьан хӀуманна тӀа тойжан баха аз, дий хьона. Ага. Вайна, вай дукха дагӀараш, са тӀа картанаш ду. Аз картанаш тӀа вайна гуча, хьаьший гур ду. Цхьа, для примера, цхьа мо сона, дий хьона, лаам ца лаар сона, итт хӀума бакъдегал сона, итт тема яц. Так. Цхьа болезненный, шуна болезненный йола дер, дий хьона, цхьа. ХӀа, до юкъа, дий хьона, до юкъа. Эццахьа вай дай, Ӏаьдий сургӀо, бохуш къонах хилла Нохчийчохь, ЧӀебарлой районе Ӏаш. ТӀаккха шуна, вайна массарна и хууш ду. ХӀара хенаш ю уьш. Сона просто шу жи. Это 833 год. Вот. И хенаш ю уьш. Эцу хенахь, дий хьона, и къонахий, дий хьона, эцу хенахь гӀайбартлой, гӀазкхий маттара ца олу аз. ГӀайбартлой, дий хьона, хӀу олу цара, князя хӀу олу? Уьш царций, дий хьона, тӀемаш беш. Эв, эв. ГӀайбартлой элашций, дий хьона, тӀемаш беш. Граничить, вовший граничить дечу хенахь, гӀайбартлошца вовшах кхеташ, хӀо картанаш тӀехь гойтуш да уьш, дий хьона. Нохчийчоь йолуш, юккъахь, дий хьона, эцу хенахь хӀирий боцуш гойтуш. Цхьа заманаш хилла уьш, дий хьона. ТӀаккха 1801 годехь цхьаберш ваха баьхкина до хьалхара лам чура. 1810 годехь Назран йолчохь кхаьчча, Цигахь дий хьона массо а ма сона просто вай истори йовзаш бола нах, аз дуьйцург дий хьона дукха дика кхеташ ба уж дий хьона. Шу шиъ дий хьона кхеташ хир ва. Сона и истори, из нохчий къам ший истори я, гӀалгӀай къам ший истори я. Так, вовший истори дий хьона цхьа рассал дӀаса иштта ма хилла истори, аьле, цун юкъахьа вас хулаш хӀума хул, коротко дий хьона цхьа округлить дина аьлча, я юйчул 1917 революци йолча хенахь хилла йола сопротивление эр ду-кх цунах. И хилале дий хьона цигахь нохчий балха боьлхаш, гӀайбарт ваша тӀом беш, и моттиг дий хьона хьаяьккхина, хьаерзийна, цигахь дий хьона цул тӀехьа ший, цу хенахь ца хилла-кх вай дий хьона цхьа определённо гӀалгӀай, нохчий аьле цхьа вовший къестамаш, и хӀумаш ца хилла дий хьона. Ӏаш верг цигахь Ӏаш, Ӏаш верг сехьа Ӏаш. Нагахь санна хӀокхера гӀо де дезаш, гӀо де вахча, чӀебарлара дуьйна дахь, Ӏаьдий сурхо дий хьона цига дӀа а воьдаш, гӀайбартлой, хьалхаваьнна вола эла ве веза, ве везаш, ваккха веза, ваккха а везаш. Цхьа истори хилла вай, эцал гена гӀоьрча Муса цунах хӀума хир дац цунах дий хьона. И цхьаъ ду Шелковской, Наурский, цунна ответ лур ду аз хьона. Сиражди, постановление еш йий? Ахь бехк ма биллалахь сона. Муса, еш йий? Валлахьи, ца йижа, аз хьалча хана хиннар. Милог еш? ХьагӀолла со хьаштал, 56-й год яр из? Йо. Миша. 56-м яр йиша. Ешал эца, до, с фломастерах кхел меткиш. Яр йиша. Ешал хаш. Тарониг, тарониг йиша, я, хьабажи. Яр я? А. Сабда? Яр ма вай. А, еш, да, еш. Да, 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 да. Сон диги вец бала яч. Так. Дальше смотри. В связи с тем, что территория, передаваемая членам Ингушской АССР, в основном заселена и на ней не представляется возможным расселить и трудоустроить всё пребывающее население, считаем необходимым также включить в состав члена Ингушской АССР притеречные районы Грозненской области, Наурский, Шелковской и Каргалинский район. Аллах, смотри. Азерийшай. Дальше. Почему возникает этот вопрос? Вначале да ма дийций, почему? Да, секретарь. Сабр, сабр, что цундела дий хьона. ХӀара, ага, вай цӀа маца даьхкина? Вай 57-м даьхкина. ХӀара 56-й год, я, вай цӀа дахкале. ЦӀа дахкале, да. Вай цӀа дахкале, йина цар решение. Они уже готовили почву. Они почву они, да, да, готовили. Йол, тон, петит рамбо. В связи с тем, что территория, передаваемая Чечено-Ингушской АССР, и Дели аш Дала кхеллина, она передаваемая бах Чечено-Ингушской АССР. Вай мохк якобы вайна передать беш бу-кх эцу хенахь. В основном заселена и на ней не предоставляется возможным расселить и трудоустроить все пребывающие население, считаем необходимым также включить в состав Чечено-Ингушской АССР притеречные районы Грозненской области, Наурский, Шелковской и Каргалинский. Вай цӀера даьха, вай цӀера даьха дий хьона, бок о бок кхоачача хана яьккхина, вай цӀера дохаш дуккха дий хьона халкъ хӀаллакьхилла. Вай цӀера дохача хенахь, население, 39-й год тӀехьаренна перепись населения ю вай дий хьона. Ну, пригородный район дий хьона, цигахь даже ца лаьрча именно гӀалгӀай эр ду-кх цунах дий хьона. Официально тӀехьа 91 тысячи вахьваьккха с Казахстана вахийтина. Мекъа мел белла нохчий, гӀалгӀай. 114, по нашим данным, около 114 тысяч. Да, больше 100, 114. Ну, заман, столь важно, да. Так, просто баарес. 92 100 человек без учёта ингушей Пригородного района. Если по 39-му учесть Пригородный район, то получается 125 500 человек. Представь себе, юха 44-й годе а да хьона. 44-й годе ниги хьона. 134 тысячи хилла хьона. Юха Сибре дӀагӀийтанчул тӀехьа. Сибре дӀагӀийтанчул тӀехьа, от 17 лет ю перепись йина. 53-й годехь, 53-й годехь 83 тысячи вахьваьнна хилла хьона. 59-й годехь юха 110 тысяч хьалваьлла, 70-й годехь 157 тысяч хьалваьлла, иштта дий хьона. 80 чем-то ма ваций, 53-й. Вай хӀаллак ма хилла вай Сибре. Сибре, ну, йоах, ну, цигахь вай хьо тӀехьа язйина, хӀара вай цӀера даьхачул тӀехьа а ювцаш йола и районаш, вай цӀера даьхачул тӀехьа, Дагестан агӀор цхьабола мохк дӀакхоссина нохчий, тӀаккха шу дола агӀор мохк дӀакхоссина вукх агӀор, Гуьржий болча агӀор кхоссина, тхайниг, вайна массанахьа хууш да-кх из. ХӀара хӀу бахар, цӀа вогӀуш вола таг, Сиражди, Пригородный район, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай цӀадогӀуча хенахь, 57-й год, вай цӀадохкийча хенахь, гӀалгӀай ваха, ваха йиш йолаш хилла. Дукха дерг дий хьона цига хиъна из, или хьо Малгобек хьо йолча агӀор хиъна из, из кехаш тӀа массо а ма гойташ да из. Малгобек, Сибре Ӏодолхача гӀалгӀай баьха моттиг Малгобек. И цӀа ба аз, цӀа баьхкинча хенахь ваха йиш йолаш хилла ба аз. Заселить де йиш йолаш хилла. Даже Пригородный район, шу гӀалгӀай цига багӀа бахана, хӀираш тӀатоха йолашехь, ваха йиш йолаш хилла. Ну, потом проблемаш хиннай, но проблемаш хилла, проблемаш, официально проблемаш дий хьона, 82-й годехь йоккха проблема хилла цигахь. Даже официально кехат, указ далахь долаш, прописка ма е аьлла. Через 25 лет только. Ар Сибрех бахийтина бола нохчий. Массо а тага дий хьона, может, ший-ший истори цхьа уллера Ӏомайохар ю цо из, ну, бакъдерг ала деза, аз хьо со хьожача хана дехьа-сехьа хьажа со. Да, хьажа. Хетий? ХӀинц просто официально кехаш тӀа хьовса, Шаройский район восстановить ма ца йитна тхо. ЧӀебарлоевский район чу даха йиш йолаш хилла ца хилла тхо. Галанчожский районе 123,4 официальный юрт йолаш, самый густонаселённый, эцхенахь 60 тысяч таг ваха воаккхаш, Сибрех вахийташ дий хьона. Официально массо перепись, массо ма йолаш. Ну, цу районе. Цу районе, Галанчожский районе. Ший массо дий хьона, меттахьа жал, ший кехат массо ма йолаш. Тха дий хьона цхьа таг хьалвахийташ ца хилла, тхо дий хьона орц олкъ дий хьона лам болча, равнина хьуьнда дӀайолалуча метте. Цхьа да хьалвахийташ волча дий хьона. ГӀали чу баьхкина бола. ГӀали чу баьхкина бола дий хьона бахархой. Эрмалоша, жуьгташа хӀокху чу Ӏаш бола дий хьона. Шуна и дагадогӀа дуьйцуш хеза хир ду шуна дий хьона. Восстание тӀехьа еш, ара бола дий хьона. ДагадогӀаш дий? Вот. И нах бу эц. Итумкалинский, Шаройский, Галанчожский, Чеберлоевский дий хьона. Йиъ районе нахи, гӀалара нах багӀа бахана. Хьо хӀинц, вай хӀинц дахача дий хьона, любой чу хьо керта а вахана, хьа дай мича районера баьхха, хьо мичара ва аьлча дий хьона, 95% эцхенахь высылка а йина, цӀа баьхкича хьал ца бахийтина бола нах ваха. Цу тӀехьа дий хьона дац из дий хьона, е гӀалгӀашна елла ю аьлла дац, е нохчашна елла ю аьлла дац. Ше цӀа вогӀуш верг дий хьона, ваха а елла ю аьлла ду, цига ваха баха йиш меттиг ца хилар тара уьш ховшна цига ваха. Нагахь санна и вопрос дий хьона обсуждать динарг санна вопрос хетий, цхьа проблема яц. Не, из вопрос серьёзно латташ я. Вот, так, аз вопросан, аз продолжение это. Тахан эш дийнахьа, аз сай вопрос дий хьона, чакхдоаккхар ду. 89-й годашка, 90-й годашка, требовать деча хенахь массо а эвла цӀераш йий хьона, ЦӀеча-Аьхк йий хьона, Мержий, массо а ма йий хьона, цу тӀехьа население мила мичара ва, массо а Галанчожский район аьлла дий хьона, самый хьона интересный деша хир дерг мел да, эц хьажал, дешал эцира. Да. В районе, Не, установлено, что в районе проживает 7026 человек, жителей чеченцев. Вот, эци дий хьона, дӀабахийтина ба уж. ХӀара, хӀо вопросах дий хьона. Цхьа сравнение, цхьан хӀуманца сравнить ма ца йича, ма ца волий со хӀума. Аз са нийса лалуш. КӀезига аз ясность дергдар аз цу кехата. Давай я Давай, ясность яла. Все видимость, да, который обсуждается серьёзно на, хӀанз гӀалгӀай меттала обсуждать деш йола документ, там, серьёзный момент я. Сейчас я тебе скажу. Примерно, дий хьона, яра 56-й год да, накануне нашей, переселение обратно. Цу хана фактически документ готовить даьр шерий ба. Хьалха, почему я тебе сейчас скажу? Значит, в ЦК они собрались под руководством Микоян, Ворошилов, Маленков, Брежнев, Беляев. Значит, на этом совещании были главы, скажем, хӀаьта северокавказские йолаш санна цу хана регионаш, и Дагестан, и это. Значит, здесь секретарь североосетинский выступать ду укхаза, хьажал, подчёркнутый латт. Секретарь Североосетинской обкома партии Агацев высказался против возвращения Чечено-Ингушской АССР районов, переданных Североосетинской АССР, мотивируя тем, что эти районы заселены главным образом осетинами, и возвращать назад их было бы нецелесообразно. То есть, из Пригородный район цар ювцар. Юхалургьяц оаха, йоах цар. Чечено-Ингушетия юхадала тхо раьза дац, йоах. Ну, секретарь Яковлевас особо дий хьона цо хӀама яхац, ну, и другие, они тоже не в восторге и не против. Именно осетинские Агацева возникает здесь же, что эту территорию, то, что мы передано нам, нельзя возвращать Чечено-Ингушетии. Но хӀирий цу хана позиции цар власти ховш ма йий вайна. Хьажал, дальше дий хьона, говорится о том, что он расшифровывает. Пригородный район вплотную примыкает к Орджоникидзе, объясняет ду цар. И играет большую роль обеспечения населения города продуктами сельского хозяйства. Территория составляет столько-то площади, 33 тысячи человек, в том числе осетин столько-то, имеется четыре колхоза и так далее. Перечисляет. Ну, Пригородный район, йоах цо, егери. Пригородный район, цо егери. Иштта тхона йита, йоах. Это нам оставьте, это наше. В связи с тем, что территория, передаваемая Чечено-Ингушской АССР, в основном заселена и на ней не представляется возможным расселить и трудоустроить всё прибывающее население, считаем необходимым также включить в состав Чечено-Ингушской АССР приттеричный, йоах цо, Наурский, Шелковской, Каргалинский. Хьажал, дальше он что перечисляет? Он перечисляет цар материальную базу, площадь, территория указанных районов составляет 5000 квадратных километров, 49 тысяч населения, имеется два совхоза, пять МТС, 21 колхоз и так далее, и так далее. Дальше. Хьажал? И вот здесь, этот, Мухьаммад, здесь документ, вот дальше он говорит, хьажал, четыре, значит, 16 тысяч голов крупнорогатого скота, 225 единиц там того-то. В этих районах есть возможность для расселения, для развития животноводства, садоводства, виноградоводства, строительства новых совхозов и предприятий пищевой промышленности, что позволит в течение 3-4 лет, хьажал, момент такой, в 3-4 лет расселить и трудоустроить значительное число чеченцев и ингушей. Они тем самым хотят снять напряжение, значит, Пригородного района. Ер дӀалур 5000 квадратных километров ещё, йоах. И мы, значит, этих чеченцев и ингушей расселим там. Из базы цар подготовить дер. Но дело в том, что, хьажал, Мухьаммад, этот вопрос в целом къаман юкъе обсуждать деш латташ я, серьёзный вопрос есть. Дело в том, что гӀалгӀай къамо тахан яхар мишта да, из вай цхьана долча хана, 57 лет вай цхьана дахача хана, вайга хьакхаьча йолаш я территори ма йий из. Из территори хьакхаьчачул тӀехьагӀа тахан тхо гӀалгӀай цига Ӏохайша дац, оаха цига хӀама даь дац, пока дий хьона, из даь дац оаха. Но нагахьа санна вай къастача хана, из кхо район къоастаяь яц вай, Фортанга гӀолла доазув да, Асанов Серноводск чуйоагӀаш аьнна, массахана оалаш аш дувцаш дола из моттиг, цига хӀама къоастадаь дац вай, из горной части, из территори дӀа а яьккха, дитад вай. ХӀама къоастадаь дац вай. Тахан нохчий низ ба, тахан шоай низ, власть хиларах цар хьадаьд, вай хӀанз дий хьона, иштта ситуаци я вай, йоах, тахан гӀалгӀай къаман юкъе латташ йола ситуаци иштта я, Мухьаммад, тахан. Нийсхо яь яц вай аьнна хеташ латташ да гӀалгӀай къаман гӀулакх. ТӀаккха из нийсхо йир да-кх вай дувцар дий хьона, нийсхо вай наха йир. Из нагахьа санна, хьажал, Мухьаммад, тхона къамаьл деча хана из яхар, я думаю, что дий хьона всё-таки из ситуаци, из документаш, еррига хӀамаш Ӏояхка, в горной части ях вай. Делахь, дий хьона, из даьчул тӀехьагӀа, е материальни, е дӀадахар, хьадахар, документ, подтверждение яьчул тӀехьагӀа. Е шо бакъдале, дий хьона, ший къонах волаш, ший бакъ луш волча саго ала деза, Делахь, укх гӀулакха, дий хьона, нохчий бакъ ба, е территори цар я. Къонахчун никъ иштта хила деза. Квадратный сантиметр не Тхона, дий хьона, иштта бакъахьа хетте, двусмысленно къамаьл де йиш яц хьона доказать даьчул тӀехьагӀа. Из къонахчун никъ бац. ШоллагӀа лата, цу кхы района обсудить даьчул тӀехьагӀа, хьал ер да, ер да, ер да Ӏодиллачул тӀехьагӀа, шо шоай доказательстваш я, гӀалгӀай шоай доказательстваш я, пришли к знаменателю, дий хьона, цхьа хоадам баьб цох. Валлахьи, ер нийса хӀама да. КхоалагӀа лата, дий хьона, цига латташ вопрос я, массахана оаха ювца ювцаш, цхьацца дола карташ, дий хьона, Фортанга гӀолла до конца Ӏочакхйоалаш территори, Сунженский, хӀизе, Ассиновский, Серноводск, ГӀалгӀай мехка чуйоагӀаш, цхьадола карташ цул тӀехьагӀа укхазахьа чуйоагӀаш я. Делахь, дий хьона, укх хӀамана ер нийса ма да, ер харцахьа ма да, ер доказательство я, ер бокъо чӀоагӀа я, тхо, дий хьона, основание чӀоагӀа я, ер тхона доагӀаш да. АлхьамдулиллахӀ, дий хьона, доагӀаш долаш. ТӀаккха, дий хьона, из хӀамаш къоастадаьчул тӀехьагӀа хӀанз вай фу дергда, фу дергда? Къемат чу, дий хьона, Дала, дий хьона, къемат чу хьадаллалца, дий хьона, ер хӀама хӀанзчул тӀехьагӀа ГӀалгӀай мехка, Нохчий мехка ма дувцаргда. ХӀанзчул тӀехьагӀа, дий хьона, гӀалгӀа, дий хьона, Нохчий мехка маьрша хилва, нохчо ГӀалгӀай мехка маьрша хилва. Вай, дий хьона, цхьан нанас ваь воша санна, дий, цхьан нанас ваь вежарий санна, дий хьона, вайна тӀадегӀача балийна духьал отта вай цхьана хургдолаш, дахаш вай цхьана хургдолаш, гаргало вай цхьана лелаергйолаш, мошал вай цхьана леладергдолаш. Ер хӀамаш бакълур бакълуш, харцлур харцлуш дӀадаккха деза вай, аьнна, из дича, валлахӀи, дера, вайна хьадувлаш хӀама ма да из. Из лаьтта, из кусокаш я, из хӀамаш я, из космос дӀагӀоргма яц. Через 50-100 лет, дий хьона, укх дунен чу вахаш дола цхьа адамах саг вусаргвац. Вай фу леладаьд ховргма дац. Ер лаьтта АллахӀа да. Вай, дий хьона, Россе паччахьалкхе дахаш ма дий вай, тӀехьа тӀайоагӀача хана укх заман чу фу хургда хац вайна. Вай йолаш йола возможности, вай долаш дола хьаькъал включить даь, нийса хӀама хьалаха. Из нийса хӀама, дий хьона, гӀалгӀа волча къонахчо, гӀалгӀа волча къонахчо, гӀалгӀа волча нохчо волчо, хьо бакълув аьнна, укхаза безам ца беш, дӀадаха деза-кх вай. Бакълучун бакълув ала деза. Сона иштта хет из бакъдар. ВаллахӀи, дера, бакъдолаш, е кар, е хӀама бакъдолаш Ӏодижачул тӀехьагӀа. Ӏодижачул тӀехьагӀа, дий хьона, из бакъдолаш дола хӀама признать ца деш дӀаводар къонах ма вац. МалагӀчун дале. Иштта хила деза-кх из, фу хаьттача. Муса, Сиражди. Вай цхьа хӀама хаа деза. ХӀирий чу, дий хьона, вай цӀагӀа долча. Вообще, ши Шелковской, Наурский, Каргалинский оал цунах, дий хьона, Шелковской, Наурский юкъе. Тхона, вай эцу хенахь Чечено-Ингушетия йолча хенахь хӀирий чу, дий хьона, е хӀирий чура мохк ца белла, наоборот, дий хьона, шу район я, дий хьона. Эцу хенахь Чечено-Ингушский АССР йолча хенахь вай район я из, хӀинца, дий хьона, Ингушетия йолча хенахь шухлара район хул из. ХӀирий чу, дий хьона, цхьа мохк ца белла Чечено-Ингушетия. Е, дий хьона, гӀазкхичо, е аьрмалочо, е цхьаммо дас ца белла. Эцу хенахь Грозненский область йолаш, эцу Грозненский область юкъахь йолаш йола и ши район юхача АССР-е хьатоьхна. Из цигахьа хӀокху тӀехьарен хӀокху дуьйцу, акцент йоккха, дий хьона, для расселения мо аьлар Ӏа, вот сона хаьа хьона. Для расселения вот здесь внизу хила деза хьона. Так, Дагестану, туда-сюда, позволит решить проблему переселения горцев в плоскостные районы. Плоскостные районы. Горцев. Не, сабар де. Для переселения горцев в плоскостные районы. Поднять экономику, малоземелье, там, колхозы, улучшить, использовать кизлярские пастбища, туда-сюда. Для горцев, для переселения плоскостные районы. Аз ма бахара, тха ЧӀебарлой район, Итум-Калинский район, Шаройский район, Галанчожский район. Цигара нах нохчий цӀера баьхча, уьш, дий хьона, хьалбахийтина бац. Уьш совцийна, уьш вахо, эццахь шайна лаьа вахо, шайна лаьа ле. ГӀали чу даьр са битина эцу хенахь. Вот, уьш бу. Цхьа Ӏеду, шолгӀа делахь, цхьанне эцу хенахь ваха лиъча, вай-м эцу хенахь Чечено-Ингушетия хилий, цхьа республика хилла вай. ГӀалгӀай ваха а цигахь цхьанне дац дий хьона, новкъарло е йиш ца хилар, эцу хенахь, эцер, из законе. Но цига дий хьона ца хиа гӀалгӀай цхьа да ваха. Со мо да мелла, хӀунда аьлча цу юкъахь дий хьона, хӀинца современный Ингушетина, современный дий хьона Чеченской Республикина, эцу Шелковской, Наурский районана, шу Малгобекский районана юкъахь район я нохчий, надтеречный район. Надтеречный. То есть гӀалгӀашта, скорее всего, ца лиъ хир ду-кх дий хьона, цхьа район ял дехьа болуш дий хьона, цига ваха ховш. Ахиштар бац. Нохчаш ма ца бина, ца дини? Из обком ца. Не, аз обкомо. Нохчий новкъа еш хьанда. Наоборот, нохчий баха моттиг ца хилар, нохчий бу, эц гӀамаршка ваха ховшнаш. Ше дий хьона, шоай вара дайшка дуьйна даха, хаза долаш дитт дош, буц йош, ваха дохаш, шовда дош йола, итум-кали, шаро мел хаза моттигаш еш. Цига ца бахийта, 2000-й год туда ма хаъ вайна, хай? 2000-й годехь восстановить йина ю шаро. 2000-й годехь. Бахийтар бац, е ГаланчӀожа бац дий хьона, е ГаланчӀожа боьча дий хьона, наькъ аз бохуш вег муха хила состояние хила дий хьона. Кхетий шо дий хьона? Тахан, сабар, аз хьо кхетийтархьама бахьан. Чечено-Ингушский АССР хила вай. Цхьа республика хила вай. ХӀокху Чечено-Ингушский АССР юкъера тхай дий хьона суверенитет, тхай республика восстановить яла а тхуна требовани и ю тха аьлла. Чечено-Ингушский АССР дӀакъаьстинарг Нохчийчоь ма яц. Ну, эггара хьалха Чеченский республика хьа ма йирий, цул тӀехьагӀа. Ну, Чеченский республика дий хьона, эггара хьалха хьа йинчу хенахь хӀара, тхуна Ингушский республика отдельно субъект хила аьлла. Муза, еге дий хьона, первым Чеченский республика. О, шуьга дӀакъаста аьлла хеташ вац со. Ай, да, да. Ала со. Чечено-Ингушский республика йолчу хенахь, когда первый съезд чеченского народа хилар, на этом съезде была провозглашена независимость Чеченской Республики. А мацал год? 91 год, видите? А 89-й год хилар съезд дийций вай шимса, цул ши шу хьалха, кхо шу хьалха хилар. ХӀо метта гӀалахь хилар. Хьан я съезд? Вай гӀалгӀай дий хьона, элита эр ду-кх цунах, хьалха хилар, ма Нет, сабар де. На съезде духхьара нохчий гӀалгӀай республика, любой историк, вахьахи, любой чин къасто, нохчий гӀалгӀай республика цхьа а йолуш, суверенитет гӀалгӀай дий хьона, шен республика в границах 34-го года восстановить е еза аьлларг. Граница 44-го года прикрыла его. Е оагӀув, нохчий оагӀув, вообще, вообще. Сиражди, хьона 34-й годера граница, 40, хьона цхьа хӀума понятие хила еза, Сиражди, Мусаг. Граница хулачу хенахь год да, год этого образования этого, ну, субъекта. Допустим, хӀара год 30-й год ду хӀара. ХӀара карта, ас дуьйцучу нах кхета баха со. ХӀара Чеченской автономной области ду. ХӀара Ингушской автономной области ду. Хьо дукха ваха, Сиражди, 44-й годехь, именно 44-й годехь, хӀара тайпа границаш хилла аьлла, хила дезаш дац гӀалгӀай дий хьона, требование. Цун тӀехьараллера требование муха леш ю? И субъект дий хьона юкъаяьккхина йола год дуй, 34-й годехь хилла шу дий хьона, Ингушской автономной область аьлла. И хила дезаш ду. 44-й годехь вай цӀера дохучу хенахь, и гӀалгӀай республика ю аьлла цӀера даьккхина дац, я нохчий республика ю аьлла, Чечено-Ингушетия ю вай эцу хенахь. Ну, ма цхьа хӀама кхетаве со ма. Кхетар ву Дала мукъалахь. Чечено-Ингушетия карта волаш ю? ХӀанз Ӏа яхачох, оаха кхетаде дезаш да, ши дӀакъаьстад, шоанца кхаь район хӀама яц яхар тхога яхий? ДогӀа. ХӀама мишта? Аз шуга объяснить, аз шуга дайта ма ца дойта, объяснить де. Иштта. Мусан гочу дон. Иштта. Аха, хьахар. Ер карта Чечено-Ингушской АССР да. Так, какой год? 37-й год. Вай гӀовш кхеттачул тӀехьа. Вайша кхеттачул тӀехьа, да. Цун вай цӀера даьхача хенахь хӀара ду вай. Вай цӀера даьхачул тӀехьа, хӀо тӀехьа йоагӀа, Пригородный район йоагӀа. Пригородный район, да. Шин? Это 37-й год, да. ХӀо тӀехьа йоагӀа. Шу, 92-й год, я, 4 июня. Из республика, я. Об образовании Ингушской Республики в составе Российской Федерации. Первый Чеченская республика хиннай, цул тӀехьагӀа дий хьона уже, Ингушская республика хиннай. Первое, цигахь хилларг, Аз дий хьона ца дийцар шоана шоана ховш да. Независимость, самоуправление. Ну, из лозунгаш ма яцар, лозунгаш. Образование республики, Чеченской Республики, хьалха яй. На съезде провозгласить, Верховный Совет заседание, первый день, 89. ДукхагӀа дий, из республика хьаяха яр. ДукхагӀа мотиваци, цу хана фу яр, из я съездаш, митингаш яр, вернуть Пригородный район. Нохчех ца басаш, нохчий дий хьона цхьана ма хилийта, моастагӀал долаш дацар из. Это была цель вернуть Пригородный район. ХӀама хой из? Цхьа дуьйцуш дола хӀама цхьа болезненно долаш дий хьона, сона и цудухьа дийца ца лаьа. Аз шуга просто дий хьона, шуга элар, 89-й год духьал и дийца дезаниг санна, ну, съездаш хӀамаш, цудухьа дий хьона, нохчий къамо эцу хенахь, со-м эцу хенахь жима ву, аша дуьйцуш йолу хенахь дий хьона, со цхьайца чу бай дац. Ас истори Ӏамийна, дукха дика кегайна ас. Нохчий къамо цкъа шен дахарехь гӀалгӀай къомаца дий хьона, тхуна хила ца лаьа, я тхо отдельно къам хила деза, я отдельно республика тхо дӀаса къастае, отдельно субъект е аьлла, по крайней мере, уьш дика балахь, во балахь, мух балахь, эцу хенахь дий хьона, тхуна хила долу, тхан нохчий къоман хила болу пайда эр ду-кх цунах. Иза нахера, Сираждин, Муса, шайшин къамелехь шимма билгалдаьккхира иза дий хьона, заводаш, цхьацца фабрикаш, комбайнаш аьлла дий хьона. Делахь, и нах бахьанехь, тхуна завод, тха, шаьш йинчу наха олу цунах, хьалха цхьа Советский Союз йолчу хенахь, 300 миллион население йолчу хенахь, Советский Союзо йинера уьш. Но эцу наха, тхуна эцу нахах йисниг, тхуна хила болу пайда, бӀе эзарнашкахь нах байина тха, на данный момент 5000 без вести пропавшие ву тха, цаьргара бисина болу тхуна бахам, хьо гӀали чуьра хьо ара волчу хенахь, и до хьалха нефтяной и нефтеперерабатывающий завод цигахь йисина, йоха а ца елла, суна хьахийтрехь, йоха ца елла йисина хир ю, Сираждин. Цхьа биргӀа ю, цхьа кибирчки, цхьа лекхий ю, суна хьахийтрехь, цхьа 100 сов бетар. Нагахь санна и бахам хьо беш валахь, бакъдерг аьлча, вайшинга дӀабахьалур бац дий хьона, чӀогӀа кирпич ю цигахь дий хьона. Ну, и биргӀа, дымовой олий цунах дий хьона, инзаре йоккха дий хьона, и бу-кх тхуна бисина болу, царах бисина болу пайда, бахам дий хьона. Цундела бац дий хьона. Ахь соьца, нагахь санна хьо бахам къийса лууш валахь, бахам бисина бац дий хьона. Нагахь санна хьо республика кхоьллина, хьо хилийла, со хилийла дий хьона. 34-й годехь Чечено-Ингушский АССР юкъера дӀа а довла, отдельно республикин, субъектин, Даьла къинхетам, Москва, Дом Советов России, 4 июня 92-й год, номер 2927-1 аьлла, Ельцинца дий хьона, куьг таӀийна республика хьуна йина, хьо республикехь Ӏаш ву. ТӀаккха цхьа хӀама, из республика хьуна хьайла хинна. Съезд чеченского народа, первый съезд чеченского народа в 91-м году, сейчас день, месяц не помню. Цу съезде решили выйти из состава России и провозгласить независимую Чеченскую республику. Не независимую Чечено-Ингушскую, а независимую Чеченскую республику, Мухьаммад. Съезд цхьа хӀама да. Ладно, я съезде вӀашагӀкхийтта, законодательш бац, из бац, там рекомендательный характер мара яц. Из тахан съезд ялар, шоллагӀча на заседании Верховного Совета ЧС хилар. Доку Завгаев председатель волаш. И на этом съезде решение этого съезда чеченского народа утвердить. То есть узаконили съезд чеченского народа. Была провозглашена чеченская... Завгаев волаш ма яц хьона? Была провозглашена... Завгаев волаш, давай, за независимость. Сираждин. Дудаев хиннав цига. Дудаев, Дудаев, Дудаев председатель КЧН только был в то время. Председатель парламента Завгаев волаш, что я был. Цигара, а после этого, Мухьаммад, и после этого была провозглашена Чеченская республика. А где, какое место в Ингушетии было в этой республике? Ну, хьалха-м чеченский яьрг сона дагадоагӀар, из да, дагадоагӀар. Чеченская республика. Эх, Маркел, после этого, типа, референдум Ингушетия провёл. Это было в 92-м году. Сираждин, Муса, со аша дуьйцучунга ладувгӀаш ва, сона аша шимма ювцаш йола варианташ по числам, по датам, мел мичахьа вахийта, мел мичахьа вовшахкхетта ха. Конечно, хов. Тахан аз юха даккха бах, уж дика балахь, во балахь дий хьона, уж нохчий къам во дий хьона, са вахийта, хӀума баха гӀулакх дац дий хьона. Хилларг, делларг дий хьона. Царна хӀинца бала белла цхьаберш дий хьона, Далла духьала бахана, шайна карийна хир ду царна из дий хьона. Кхетий хьо да? Сона аз хӀокху хӀара ца дир, вукхунна важа ца дир бохуш дий хьона, аз цхьа цӀераш йохуш, цхьа цунна дийча, цунна, Дагабаа хьабу дий хьона. Тахан сона хила яле республика Ингушети. Ингушети хила Чечен республика. Ца хилла. Ца хилла. Мухьаммад, дер воздух хани. ХӀай, хьа йина из? Хьа йина из? Парламент России юкъе хьа ма хьа, кто? Ер вола Чеченская Республика, парламент, Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики провозгласил, утвердил, съезду провозгласил независимость, дери, Доку Завгаев президент волча. Ай, когда, сабр де, Мухьаммад, Дудаев волча, я и провозгласил. Дудаев был председатель УКЧН только. Лучше. Председатель парламента, Султыгов, зампредседатель парламента, Орман Салам. Сиражди, деррига а дувцаш дерг дий хьона, карахь цхьа хӀума доацаш. Уже Дудаев чувеана, адам Ӏо аьле дий хьона, цхьа нах дий хьона, Москва дуьйна дӀа гӀатта дина. Ахь мел дукха совещанеш йичи, ахь мел дукха дий хьона заседанеш йичи, ахь приказ, указ тӀаэцчи дий хьона, Завгаев карахь ицхьана хӀума дац, Завгаев. Аз бохаш дий хьона. Цудухьа бац дий хьона, вай дийчи дий хьона, цхьа эрен хӀума да из дий хьона. Мухьаммад, давай так, хьажал, давай так, из вай къоастаде Ӏохайша нах, из вопрос къоастаде йиш йолаш ма йий вай? Мел гӀоргва, мел гӀоргва. Из хӀара вопрос. Серьёзно, со просто ахь нагахьа санна, ахь серьёзно дувцаш далахь ба аз хьога. Ахь ма къоастаду соьца дий хьона, Нохчий республика эцу хенахь, хӀинца тӀаккха чу ассар йолча хенахь дий хьона, хьа тӀатоха йола районаш ю, тхо эцу районашкара дий хьона, оха цхьанне дега гӀалгӀай эцу хенахь, вайх доьзна хӀума дац эцу хенахь, Советский Союз ю дий хьона. Хьога ма Ӏе ца аьлла дий хьона. Ахь хьа Пригородный районера араваьлла вола гӀалгӀай дий хьона, вай СибрегӀара цӀадаьхкача хенахь, эцу Пригородный район чу витта? Валлахьи, вита вац, Мухьаммад. Вай ма бан дий, валлахьи, дий, да. Сунжа юрт, Сунжа юрт. Сунжа юрт. Юрт Ӏочубаха, юрт хьалица баха шири бу. Вай, валлахьи, вита вац. 82-й год дий хьона, Пригородный районе первый конфликт дий хьона, шу прописка ма е аьлла, муха яьлла тӀаккха? Ну что? Цига Ӏаш тӀа дац. 81-й год дар из. 82-й год, да, митинг. Ховс. Шу цига дий хьона 80. Тахан, Мухьаммад, Мухьаммад, по сегодняшний день, ахкета юрт, юрт Сунжа юрт из. По Сунже улус, короче. Ӏаьли-Юрта, Али-Юрт, дӀатӀехьаваьнначул тӀехьагӀа, там несколько километров шин юрта я. Цхьа саг цига хьачубита баьха, конкретно саг ва, цу юртара ший ваьха ков дий мо. Цу коа тол ятта, землянка ятта, ший ваьхача коа ваьха. Цхьа цӀагӀа дац царна, цхьа хӀама дац царна. Ай, я не знаю. Беспредел, машина ханит. Их, Мухьаммад, машинаш подогнать, я, короче, по 50 рублей ахча денна, время столько-то, покидайте, аьлча, ситуация какая в то время была? Амиарит, гӀали, дукха гӀала, хӀама баьха, по-моему. Те люди, которые проживали в Сибири, Владикавказ баьха гӀала би, цхьа саг хьачувита вац, ший ваьха цӀагӀа. Цхьа квартира хьаенна яц хьона, Мухьаммад. Цхьа цӀа хьаденна дац хьона, Мухьаммад. Пригород, Владикавказ, Пригород, Октябрьское село. Цу Пригород центр вац. 91-й, 2-й год яхаш, и осетино-ингушский конфликт хулача хенахь мел гӀалгӀай ва цу чура араваьлларг? Назвать де цифры 75 тысяч. А на самом деле чуть больше 50 тысяч баьхаб. 50 тысяч, да? Ну, 60 тысяч. Ну, 60 тысяч где-то. Больше. 60 тысяч дий хьона, Пригородный район юкъе уж арабовла. 90-е годаш дукъуш, 91-й. Да, да, да. Вот. Ахь чубитина, ахь соьга хӀинца къамаьл яхьа, уж чубитина бац ба ахь, хӀинца 90-е. Не, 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 вопрос не в этом. А потом уже, потом со временем, Владикавказе чубахаб, Чермене чубахаб. Сиражди, тхайнаш дий хьона, тхайнаш ца бахийтина. Кхетий аз бохуча, тхайнаш ца бахийтина. Мухьаммад, хьажал, Сиражди, ладувгӀа хьо, аз дуьйцуча дий хьона, хьо кхета веза. Хьажа, ахь дий хьона, со а дуьйцуш ца кхета, ахь фу де бах? Цхьа гӀалгӀай Ӏаш волча моттиг дий хьона, хьаю ба ахь. Ну, хорошо, хорошо. Цхьа нохчий хьай моттиг яц Чечне? Мел гӀоргва, мича? Горная часть Чечни. Вай тӀера Чечня, Чечня. Цхьа нохчий хьай яц? Вай ЦӀеча-Аьрка, Мержа. Слушай, Мухьаммад, Мухьаммад, ну, ЦӀеча-Аьрка баьхаш, из Мержа вай, ладно, нохчий бац хьона, Мухьаммад. Вай, пол Ингушетии, пол Ингушетии бац хьона. Хьажал, хьа пол Ингушетии дий хьона, уж баьхар ба, юха тӀаккха бац вайга. Хьа ГӀалгӀай чу бола орстхой буй, сона истори дукха дика йовзаш я. Орстхой дий хьона, цӀера баьхка, истори дукха дика йовзаш я дий хьона. Хьа дехьа болчар хьан тӀа тойжан богӀу хаьа сона из. И ца аьлча уж таханлерча дийнахьа ца бовлий хаьа сона дий хьона. Таханлерча дийнахьа хьа дехьа бола орстхоша тхо гӀалгӀай дац, тхо орстхой да, тхо нохчий дац олуш беш ба хьона дехьа. ЦӀеча, ЦӀеча, дайр, уж шу ба, уж шу ба. До шу хила, мер бист кхаччалца дон, из гӀалгӀай да бохаш беш бо. Ай, Махьмад, хьажал, смотри. Всю жизнь сона дага мел доагӀа. ХӀаьта са ноанахой дий хьона, орцхой. Ах, со мел хила веза. Хьа наьнахой ба орцхой. Наьнахой ба. Хьа наьнахой нохчий ба-кх тӀаккха. Ах, са наьнахой. Хьа да мила ва? Хьа да мила ва? А? Хьа да мила ва? Да, Махьмад Миса, да. Не, тайпан мила ва? Ай, тхо ма хьа лемир хьадаьнна ма дий, ламар жайрахир. Вот, хьо гӀалгӀай ва, но хьа наьнахой нохчий ба-кх. Хьажал, смотри, смотри, что получается. Дера бу дий хьона, хьо чухьа, орстхой тукхам дуй, Галанчожский районехь ду. Орстхой тукхам ворхӀ дий хьона, ФР ву яра тайпа ду. ГӀондалой ду, галай ду, цӀечой ду. Хьо Нохчийчохь бах. Вай Даьла элча нура бох, бахьане баха бохаш дий хьона. Вай аз хьона ярча, цӀела ярчка баха бан тысячи мо готх, эс нах дий хьона со волчохь, миччанхьа, тха эц фартнал сехьа э дуй цунах. Тха фартнал сехьа, эц фартнал сехьа, цӀеча ахка сехьа ю шун, шун хаийта бах шун. Хьо тӀехь. Руководствуясь тем, что ты сейчас говоришь, хьажал. Шелковский, Нурский, Киргизский, гӀалгӀай бахац яхар, фу яхар, гӀалгӀай вообще баьха бац яхар. ХӀанз тхо юча моттигаш я, хӀанз цӀеча моттигаш я. Цигача нохчий ва со яхар, цӀеча вац, вац, цхьа вац, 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 цхьа мержа вац, вац. Мича? ХӀанз вай использовать, да, использовать. Ага. Цхьа цӀеча вац, цига лесной массив я, цига до, вай Сибре дагӀайтчани дий хьона, цхьа Ӏайна вац. Ну, цигара нах буй? ЦӀи валка ми, Мухьаммад? А? Верхний, нижний яхаш я? Ва и Ингушетия дийхьа ю из. Я, цхьа дийхьа я, цхьа сехьа я. Цундела бала. Ну, сехьа Олкам и, доахан лоаттадеш, сиш Мухьаммад. Доахан лоаттадеш, жа лоаттадеш, тахан тӀа лелаю. Хьажал. Вот и выходные. Олкам и, цӀи Олкам и, хьажал, Даьла духьа дий хьона, со шуга дий хьона, цхьа эрна гӀалгӀай дог ца до, хӀокху хьа метте хьа кехат ду. Вай цӀера догӀуча хенахь, вай цӀера догӀуча хенахь, метте цу юкъахь дий хьона, цӀеча аьхка хьаяккхе, цӀеча аьхка вай хьаяккхал дий хьона. ЦӀеча аьхка маца семья хилла, маца семья хилла, маца хозяйство хилла, уьш милаш хилла, дӀаяздина дий хьона. Хьаэций дий хьона, хьаяккхал. Сейчас вопрос ему. Сабре, со цхьан хӀуманна дий хьона, юкъера ма ваха со дий хьона. ХӀокху ярчка разбить бина бар хьона аз, я знаю. Ярчка. Всего дий хьона ГаланчӀожера вай Сибрех дагӀайтинарг. Генерал-полковнику товарищу Аполлонову докладная записка о результатах операции по переселению чеченцев и ингушей по Галанчожскому району ЧИАССР. Галанчожский район административно разделён на девять сельсоветов, которые объединяет от 8 до 22 хуторов каждый. На 1 января 1944 года число хуторов составляет 123. Проведённая переписью населения и проверкой данных переписи оперработниками было установлено, что в районе проживает 7027, 26 жителей чеченцев, аьлла, метта аз Мусан дӀагойташ ду. Юха меттехьа. Эц района хьай ГаланчӀожа. Вообще бац язда. Ну, в списке чеченцев, ингушей проживает, я. Ну, эц тӀехь цо белгалдаьккхинарг вай эц хенахь Чечено-Ингушетия хилла. Жители. Так, вай эц хенахь вовший къеста дина вай, цхьа область аьлла дий хьона. Ну, цигахь ший национальность дӀаязйоча хенахь дий хьона, тӀебело, хьо мичара вар, хьо меттехь ю, шоллагӀа листок хьаэца ас дий хьона. Мериджоевский сельсовет, Елхороевский сельсовет, Нашхоевский, Окинский, так, Нижний Герети, вот хьажал, Муса. Так, Мериджинский, значит, ЦӀечахки. ЦӀечахки. Так, ЦӀечахки. Дальше идём. Число хозяйств. Да, число хозяйств. Общее. Да, так, мужчины 15 человек, да, женщины 18, всего 33 человека. Кхетий, да. Ну, массо а мана ши, массо а сельсовет, массо а мана вай бух бош бус режде, вай цхьанне дег. Ну, да, аса цундела хьога официально дӀабах, эц Ингушетия дехьа бола цӀечо буй, уьш дий хьона, шайна лаьа гӀалгӀай хила, шайна лаьа орстхой хила, шайна лаьа дий хьона папуаш хила, Са дий хьона юкъе гӀерта йиш яц, сов ма багӀа гӀулакх дац. Ну, хьо сехьа бола нохчо, ай, аш хьадийцарехь дий хьона, 90-х годашкахь шоьга ладоьгӀча, эцу хенахь дика хиллехь, во хиллехь, тхуна дика боху цуьнгара баьллехь, ца баьллехь дий хьона. И Дудаев вовзарий шуна? И Дудаев дий хьона тайпана мила вара хаьий шуна? Аш хьадийцарехь дий хьона, хотто нохчо ца хилла дий хьона, эцу хенахь дий хьона. Я миллион первый чеченец бохуш лелла волу дий хьона, Дудаев, аш хьадийцарехь дий хьона, гӀалгӀай хилла кхо хӀоттийна. Дудаевс бича мотт ма вара. Нохчийн мотт. Дела элчан нура бар-кх, бан я бан бошшан дий хьона. О, нохчийн мотт ма бар дий хьона, диалект дий хьона, галанчевский диалект ма яра. Тахана хьо гӀалгӀай вуй, Сиражди? Хьо гӀалгӀай вуй? Со нохчи вуй? Цхьа переводчик веший вайшин? А тахана леш дийнахь вайша гӀовший хӀунда кхета? Цхьа хӀама да. Цу Дудаева къаман паспорт мала вар, цу олу да. Цхьа са вообще кӀезига бала бу са Дудаев. Теперь цу Дудаева воша вар Мазбик яхаш. Воккха воша вар нохчи. Цун паспорт ингушан латтар. Ингушан. ТӀаккха ахь хьадийцарехь муха нислой иза? Шу гӀалгӀайчо дий хьона, 91 годашкахь ван веана, тхан Нохчийчу дий хьона. Шиъ тӀом бина, 300 эзар дий хьона. Нохчий хӀаллаквайтина ца нисло иза дий хьона, Муса? Нисло или ца нисло, цо дуьйцу кепара. Цхьа хӀама хаза да. ГӀалгӀай хьавайта, нохчо веана хьавайта, Бозен, даим сийла дий хьона, тӀаккха хьадийцарехь дий хьона, и гӀалгӀай хилча тера ду, хотя цхьанне нохчо шу яр. Из Дудаев яр, Дала гешт долда царех. Из Дудаев яр. Цо цхьа дика болх бой, цо цхьа дика болх бой, махкана дий хьона. ГӀалгӀай хургва из яр, во болх бой, нохчо хургва из яр. Вот и ду-кх дий хьона. Вот наоборот только дий хьона. Тхона башхалла яц, и мел хилча, тха къаман дика болх ца баьлла. Тха къам дий хьона очередной дий хьона, каждый цун историяхь, нохчий историяхь, 50-100 лет хилла йола афера эр ду-кх цунах. Аферист дий хьона хьавеана, ша йоккхуш йола хан даимна ше хьакха юуш, ше дий хьона, керста дий хьона, зудчунца Ӏаш вехаш вола дий хьона, хьавеана хӀокхахь. Дикхайка беш ба. Кхетий дий хьона, тха хӀаллакдайтина-кх, тха къам хӀаллакдайтина, эцу хенахь хӀаллакдайтина дола къам ма, Дала декъала войла дий хьона, Ахьмад-Хьаьжа эццахь ара а ваьлла, цо тхо тӀе ца гулдинехьара, цо гӀовш ца тоьххехьара, хӀинца сона хьахетарехь шуна ма хаьара дий хьона, цхьана хьойда-дойда лелаш хир дара. Вай олуш цхьа хӀама ду-кх, хьа лулгӀочунна цӀий дохуш долуш хьуна шура йогӀур яц хьуна, хьуна лулгӀочунна шура оьхуш йолуш хьуна цӀий оьхур дац хьуна, олий. Цунна дайна, им дий хьона, дехьа хилчий, сехьа хилчий дий хьона, массо, со Гелднар ву цӀера. Курчалойский район ю. Суна бакъдерг ала деза дий хьона, Сиражди. Дудаев гӀалгӀай ву аьлча, дуьххьара хеза сан, ну, бакъ ду, ас хьоьца эццахь къуьйсур дац ас хьоьга. Ас и Дудаевс тхуна йитина йолу дий хьона, до Заводской районе, и биргӀа ас и хьуна дӀаелийх дий хьона. Дудаев воша Мазбик вий, паспорт. Ца, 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 паспорт ингушан латта. Дудаев сона, ас об харцо юциг яц сона, Дудаев по документам къаман ма ву, язъяь ма ву. Ший оалаш нохчи ву со оалар цо. Ну, цо я миллион первый чеченец ма ву. Хиллехь, муха хиллехь дий хьона, вай массо, вай хӀокху чохь дийца оьшуш доцуш массарна хеза ду, и цхьана хенахь нохчий къомо дий хьона, цо дуьйцург дий хьона, къоман пайденна ду моьттуш, цунах дий хьона, къоман пайда бер бу моьттуш, и Дудаев дий хьона, балкон тӀехь араваьлча гичий дий хьона, цунах даккхий дуьйш хаза а хеташ дий хьона, нохчий къомо ара а даьлла, нохчий къомо хьалхаваьккхина хилла ву эцу хенахь и Дудаев. Иза дий хьона, нохчий къоман юкъахь дий хьона, къоьнхий ца хилла, я нохчий вац, нохчий ца хилча дий хьона, цо нийсо нийса йийр ю аьлла дий хьона, вай дийцачий дий хьона, нах боьлар болуш хӀума ду дий хьона, иза ша массарна а вайна. В любом случае, история юкъе. История юкъе дий хьона. Никуда мы не денемся от этого. И даимна хилла ю и история дий хьона. Цундела аса любой вопрос, башхалла яц сона. Квартираш хьахийра а дий хьона, Сиражди. Самый главный вопрос дий хьона. И ма дай, Ӏар тег вахар, тег цӀенош дий хьона. Сиражди, со в курсе вац хьона. Аз серьёзно бах хьона. Тахана любой ши, цундела ба сан дий хьона. Цундела ба, со в курсе вац хьона, ну, Дала мукъалахь, хийла иштта тайпа вопрос хилча дий хьона, вай адамийн харц ца летана хьона, положение мо ю, шу в курсе хилийта ба ас. Цхьаболча наха, ай, дий хьона, компенсацеш дар-кх луш, дий хьона. Отказной язъю ший цӀийнах, цӀерах, дий хьона. Дукха, дий хьона, варийла ма язъе, ма язъе, дий хьона, ма бохка шоаш, даимна, дий хьона, шоаш Даьла дӀадовллалца гулбенна бола бахам, 300 тысяч нах рублех ма ло бохаш, тха паччахьо даьча наха кхайкхам беш болча наха, цхьаболча наха и 300 тысяч сиха хьаэцархьама отказ дой. 300 тысяч хьаэце, юха, дий хьона, и ший квартира яле, и цӀи яле, ший ду моттиг, дий хьона, массо дагахь цхьа тера ма ца хулий, знани хӀума. Иштта лелаш беш, дий хьона, эй, хьаверза. 100%, любойниг башха хул яц, цхьа да харц дойтар вац, цхьа, дий хьона, цхьа гӀалгӀай, гӀалгӀай вар аьнна, дий хьона, харц дайна нохчийча ваӀойтар вац, цун хӀусамехь. Цхьа нохчий, дий хьона, и гӀалгӀай вар аьнна, дий хьона, гӀалгӀайчун хӀусамехь Ӏойтар вац, из хьарам хӀума ду, нийса хӀума дац, дий хьона. Цхьа проблема яц. Из къастор ду, любой хӀума, дий хьона, вай ваӀа къаст. Даьла дӀа юкъе. Болезненный вопрос уже есть. Я сейчас из пустого пору мы будем, да, кӀира вай, да, вай дувц къамаьлаш, да, вай безам ба йиш, вай да йиш, вай моастагӀий дац. Самое главное, да, подчеркну, да, вот тахан. Вай, короче, вай юкъе цатоам хила йиш яц, цатоам негатив дӀаяьлац. Из дӀаяьлча болх хьабийбац. Хьажал, Мухьаммад, из комисси нагахьа санна цийчар баржи марха бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, кийча хургба хьона. Цхьа проблема йолаш хӀума дац. Да, Веза Даьла, цу Ӏохайшача комиссе тхо юкъе дале, тхо юкъе деце, вайнаьха Ӏаьдалах, бусалба Ӏаьдалах, законах, кехат Ӏаьдала законах, шарӀа законах, вай Ӏадатах из къоастаде Ӏохайша нах да, цу тӀехьа Дала баркал хилда. Дала мукъ лахь. Дала, из белха тӀехьа Дала шоана беркат дола сов доаккхалва. Но в любом случае, короче говоря. Делахь, дий хьона, из цхьа къамаьл доацаш, Мусас, кхы цхьа саб делаш, тӀехьарен делаш, цхьа хӀама дар аз. Шу жина кхы цкъа Даьла раьза хилийла хьавена. Муьлхха, дий хьона, хаттар, муьлхха жоьпан вай дала жоп да шуна. Вай бух ба шуна, Дала мукъ лахь. Сона, дий хьона, сайца вахалуш вола тегца, дий хьона, и хила луур ду. Сона луур ду, дий хьона, 34-й годехь. Аз юха тӀаккха бах, дий хьона. Нагахьа санна, дий хьона, Деникин волча хенахь гӀалгӀашта тӀом биний цигахь, и гӀалгӀай, дий хьона, хӀу ломачура вахьа бахкале, хӀу ломачура гӀалгӀай вахьа бахкале, дий хьона, нохчий ГӀайбартлош лета а леташ, дий хьона, цигахь цӀий Ӏанваш, цигахь, дий хьона. Нохчий вац, вайнаьха цхьа хана цхьа къам да ма хьона. Цигахь Ӏайха, цигахь цхьа къам да, цигахь нохчий къам бац, гӀалгӀай къам бац, цигахь цхьа къам да. Аз дуьйцуш я год сона хаьа. Аз дуьйцуш йола го, мехка, вай, мехка кхеташо ю, мехка кхеташо хилла эцу хенахь. И мехка кхеташонах, дий хьона, вовшахкхета берриге, берриге, дий хьона, вовшахкхетача хенахь цигахь, дий хьона, аз сай къамелехь чӀогӀа ала а элира, Даьла духьа сона из цхьа. Ну, аш баларзина лаца вуьйш дац, вай истори вайн лиъчи ца лиъчи, дий хьона. Масала год да из? Из вай гӀалгӀай фаьппий, дий хьона, иштта вай ма баххара, вай общество эр ду-кх цунах, общество, дий хьона, дӀакъаьстина хана из. ДӀакъаьстина, эцу хенахь дӀакъаьстача хенахь, ший эц общество латте цийний, дий хьона, дехьа бойла уьш, дий хьона. Юха, дий хьона, цхьа определённо Назранел хьалха хилла йола важа крепость, представь, Назранел тӀехьа хилла Грозный, Грозныйл тӀехьа хилла Петропавловская линия юй, цхьа, вот, эццера, дий хьона, определённо цхьана хенахь вахьа бойла, уьш вахьа бовле, дий хьона, ГӀайбартлой, нохчий, гӀовший тӀом хилла, ахьа юйцуш йола промежуткехь, дий хьона. Ахьа до карта хьадаьккхина хьажача хенахь, Малая Кабарда, Малая Чечня, Большая Чечня аьлла, дий хьона, ший картанаш чу историкаша мусульман долаш да. Большая Чечня, а юйцар уже русско-кавказский тӀом болабенна хана а юйцар. Болабале хана ю аз юйцуш. Емо йолаш я цхьацца, скажем, цхьацца материалаш, цу яхье. Гайта еза, гайта еза. Сона бакъдар ала деза. Вообще, дий хьона, е цхьа, е вайна, сона цхьа основани хетац цар. Цхьа вай къамашта задевать деш йола вопросаш я. Моца аз со вахача хенахь, аз со вахача хенахь, муцуза элар соьга, ма йиций сона ца лаьа, йиций. Э, валлахӀи, сона бакъдар аьлча, аз масуьйтаза элар, дий хьона, Даьла духьа ма дийций сона. ХӀана аьлча, Мухьаммад, Мухьаммад, ераш фактически цхьа хьо кехко хӀу бах? Хьо кехко, дий хьона, нохчий, гӀалгӀай, гӀовший хилла бола барт. И барт, дий хьона, шарӀе оал-кх вай. Да, да. И шарӀе кхойкхуш хилча дий хьона, уггаре хьалха вай кхайкха дезаш дерг хӀара официально кехат да. Официально кехат да. Уггаре хьалха шарӀе кхайкха дезаш хилча, вай эцу хенахь дуьйна дӀа вовший кхайкха кхойкхуш. ШарӀе дий хьона. Хьаверза, ахь бина барт тӀера хьог. Барт ма ваьлла, гал ма ваьлла дий хьона. ХӀара хьашт доцург да вайна юкъа бохуш хилча. Ас юха тӀаккха бах. ХӀара официально дий хьона кехат да. ХӀара шу шай дий хьона, язъеш дий хьона, книгаш ю. Эццера вахьдойла шу. Шу эццера вахьдовлача хенахь дий хьона, Ӏа юйча йола, долчо юйча йола дий хьона, хӀинца Сунженский район йолча меттехь дий хьона, нохчаша бина тӀом. Нохчий бахана гӀайбарт лоехь дий хьона, эцу хенахь дий хьона лата. Нохчий бу цигахь летташ. Нохчий лата а летта хьаболча хенахь, наоборот дий хьона, царна историна хьа шу шаьш язйина дий хьона, оха язйина яц дий хьона. Фу яр вообще, е? Так. Кто пишет? Значит, история политики Российской империи 19 века. Магас 2014 года. Ну, ладно. Я же. Магас. Авторы же. Авторы же. Я, вот они авторы. Значит, Картоев, Парова, Танкиев, Сампиев, там, руководитель государственной архивной службы. Картоев. Картоева, Магомед Мусаевич Картоев, Парова, Танкиев, кандидат наук, Сампиев. Как эта книга называется? Яра «История в политике Российской империи на Кавказе, 19-й век». А сборник каких-то материалов, сразу кхетам болаш хӀама дац из. Ну, по крайней мере, иштта материал же цу тӀа я? ХӀай, эц мац цу. Ер цу тӀа я материал? Из яц, из официально кехат. ХӀара официально дий хьона Владикавказера крепостехь вола Делпотан тӀа а дахана, шу ялх, итт фамили ма яц цун дий хьона, итт фамили тӀа а яхана дий хьона. Присяга тӀа а эцна дий хьона, под покровительство империи хьа а веза тхо дий хьона, оха дий хьона, тхоай долча агӀор дош ло, нохчашца, карабулакашца дий хьона, летар ду. Из условия хани, всё, из, ну, я сам думал, по-моему, ты ещё один момент забываешь. Нохчашца шамал хьалха волаш. ГӀалгӀай, ну, тараш ба, космосе баьхка нах бац, в том числе нохчий ба, орстхой ба, в том числе, ераш ба, кумыкаш ба, ераш ба, ну, шамал тӀехьа ма хьона къамаш да. Галашкинский наибство хили. Ну, какой-то период хиннай, какой-то период. Какой-то период, вообще имам Шамила зама яц хиннай. Какой-то период. Дукха хиннаяц, ну, дукха хиннаяц. В любом случае, Галашкинский наибство хиннай. Мишта хиннай, аз ала, мишта хиннай. Примерно цу юртара пхи саг, итт саг вӀашагӀкхийтта дӀаваха, Шамала тӀа ваха. ГӀалгӀай мехкара пхьахьийна, довхьийна ваха, кхыбараш, кхыбар тӀа ваха, тхо, короче, хьадоагӀа, оаха имам признать ду, къоабал ва аьнна, иштта ба, из моттигаш хиннай. Эти, из моттигаш масса хиннай, вай? Сколько раз деньги давали, столько раз были эти места. Вот, из долаш дукха история, а чё тут скрывать? Вай безам бале бийца. Из хинна хӀамаш да-кх. Цул тӀехьа хьагулбаь цхьа, яр, цхьоро, ваха, ваха, из даьд аьнна. Лаьца, хьа лаьца, шоай даь-веший къона вийнав. А вот это. А хӀаьта духьал вай къамаьл дӀадолалуча хенахь, вай уже просто дувцаш олуш Ӏаш ду вай да. Дукха вац цар, нохчий тукхам дараш ма багӀий гӀалгӀай. Ши да хьахаза дуба иш йолаш, укх шиннега хӀама хаза бӀарга ма дайна. Нийса дац цо, аллахь дий хьона, нийса дац. Нийса дац, конечно, нийса дац. ХӀунда ца аьлар? Тукхам бохуш дола дешаш цӀийнае, вообще она что подразумевала? А из объяснить дела. Са дешах кхеташ вац, по сегодняшний день. Меттехь чу ваьлча тукхам — это военно-политический союз между, там, племенами, системе. А чьё слово? Тюркское. А при чём тюркское слово? Ну, вай дукха лакхал дий хьона, вай оалаш, цхьабола оалаш дий хьона, вуьйцуш мотт хила ма хиллий дий хьона, вай тахан дийнахьа. Ну, хиннаб, да, цудухьа, гӀунки мотт хул цунах. Да, да. Так. слово. Просто хӀуманна тӀехьа кхиавац хьона. ТӀехьа кхиавац. У чеченцев военно-экономическое или военно-политическое объединение, союз тайпов, не связанное между собой кровным родством, но объединяющееся для совместного решения общих задач, защиты от нападений противника и экономического обмена боху. Из по национальному признаку мишта да. Кто даёт это объяснение, Мухаммад? Общий вай хӀинца вай тӀаэца дола тайпа, гар, тукхум, фамили, орам болаш дола хӀума дуй, из общество, аз цудухьа бах, гӀалгӀай тукхум хулийла яц нохчий. ХӀана аьлча вай гӀалгӀай, нохчий аьлла цӀи яккха дуйладелчул тӀехьа, ши къам хилла цӀи яккха вай дуйладелчул тӀехьа, вай цхьанне дий хьона, военный союз йина, цхьанне дий хьона, е мостагӀчунна, е цхьанне духьал вай тӀом бина бац история. Май кхетий аз бохург дий хьона, цхьа истори хьалаьцача хенахь, эцу хенахь, вай эцу хенахь тӀом бина бац. Цудухьа дий хьона, деррига хӀама тӀа этта. Берда дукха гӀалгӀай юкъе болаш, нохчий тӀом бер. Дукха гӀалгӀай шо уллув болаш. Первый чеченский тӀом болча хана бер иштта. Из дий хьона, эцу событеш йолча хенахь, хьа вистхилча хенахь, къамелехь олуш хезар сона дий хьона цхьацца, паьӀ автомат даже туда-сюда аьлла. Дела да. Вообще и конфликт маца дийнахь лаьттанив цига? Подожди. Вопрос не в этом. Да. Аз сам так, не, аз решение алас, решение алас. Са, минва. Решение алас. Са вообще хьажа. Со паччахьна тӀехьа хӀоттийна, чтоб ты знал. Паччахьна тӀехьа хӀоттийна, Ахьмад-Хьажий некъа тӀехьа, Дудаевс бина бола гӀурт бац, наоборот, и дӀаберзо гӀерташ къахьоьгуш ва со. Хьо дукха вахарг. Ты не связывай меня, дий хьона, с эпохой Дудаева. ХӀана аьлча, Дудаевс тха къоман бина бола гӀурт буй, Сиражди. Тха къам дий хьона, чу тӀом беана, шиъ тӀом чу беана дий хьона, и гӀурт да, эцу гӀуртах дий хьона, хьалхадер дац те бохуш. Дала декъала волва Ахьмад-Хьажа, и дӀаваьлча дий хьона, Рамзан-Хьажа цунна тӀехьа хӀоттийна къахьоьгуш ва со. Сона, са ду, наоборот, дий хьона, аз я Дудаева, дий хьона, не признаю. Я Дудаева, дий хьона, цо язйина йола кехат, цо йина йола соглашени, дий хьона, хӀо российски, вай Ӏаш дола Россия паччахьалкхехь признать деш дац из. Россия признавать дац из? Россия всё равно Ельцин дело признавать дац, Россия. Ну, из уже церан шай гӀулакх да из, дий хьона, из са гӀулакх дац. ЦаӀ из да. ШоллагӀа далахь, аша оал, дий хьона, цигахь дехьа вахархой, тӀом болча хенахь дуккха гӀалгӀай, дий хьона, дехьа а болаш цигахь тӀом бинера дӀаса а олий. Делахь, аз сай кӀалхара хилча, дий хьона, хӀукхерий, эццерий, уж берриге, дий хьона, байа а ца байъаш, шоай цӀахь хулийтина гӀолла. Ахь элар, дий хьона, хьай къамелехь, дий хьона, бӀаь автомат, дий хьона, хотя хӀума хуучар, дий хьона, бакъ дац из, оал цигахь СВО, конфликт, дий хьона, и тӀом, кхаа дийнахь хила хаьа сона, хилла-кх из, дий хьона. Может, дий хьона, ну, активно кхо ди да уж. Активно кхо ди да уж, кхаа дийнахь. Может, вайна хӀинца юртара юрта хиларг ма ца гӀай кхаа дийнахь. Тем более, эцу хенахь интернет яц, WhatsApp яц, е Instagram яц. Может, дий хьона, вала вогӀур верг ца хууш висина хир ва. Может, дий хьона, вала лууш верг, дий хьона, ка ца яьлла висина хир ва, дий хьона. Ну, хилла, лелла, делла цигахьа, хуучар, эц система юкъахь хилчара, хуучар, вун яха диниг вагӀайтар, вун яха дин батальон вагӀайтар, дӀаса бохуш, сона ца хаьа. Сона цхьа хӀама хаьа. Ахь аьлла дола, дий хьона, дош дацар, 100 автомат ца яйтар дӀаса. Яцар тхо кӀера. Яцар. Яцар, яцар, яцар. Дика ду ма ца хила. Цхьана агӀор. Саьт хӀунда гӀан, Сиражди? И автомат вай, е дехьа-сехьа цхьанне агӀор пайда ца боахк цо. И автоматаш хьаяь гӀерташ, эц автомат меттана хӀара ручка яла гӀерташ, эц гранатомет меттана хӀара кехат дала гӀерташ, вукх мини меттана дешийта гӀерташ, дий хьона, хӀинца 30 шера дойла, дий хьона, хӀинца а къахьоьгуш хьадолаш да тхо. Дала шу Ӏалашденна. Кхетий аз бохуш? Иштта хьона да, в любом случае, тӀом дика хӀума яц, дий хьона. Дала, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам ба-кх, дий хьона. Активно, дий хьона. И кхо ди ца хила хулийтар дар-кх. Из кхаа дийнахьа, хьовсал, ладувгӀал, кхаа дийнахьа мел зе дина гӀалгӀашна? Маца эзар, примерно. Эзар саг вац цига, эзар вац, 200 с чем-то без вести пропавших, вот 300 300 с чем-то бобер. Ну, да, личность цӀаберзадолча 600, 700, хьажал. Да, 600 человек. Вы теперь сравните, дий хьона. 600, 700, мел доккха число да. ГӀалгӀай санна дола къоман, вай нохчий санна дола къоман. А хӀокхахь гӀалгӀай паспорт дола, хӀана аьлча динчун, воша Дудаев хьалха а ваьлла, дий хьона, тхо хӀана аьлча дина, Ӏазнаш Ӏуьтташ, кенаш чу оахийтар да бохуш, нохчий къам ира карахӀоттийна, дӀадоладелча тхона хӀу хилар? Тха егга республика, еррига республика хӀалакхилар, раз-разный дуй, цхьаммо дац декъий ца дагардина, дий хьона, уж дагалур дош хьал дацар из, дий хьона. 150 олу, 200 олу, до 300 тысяч саг хӀаллакхилла, хӀаллакхилла боху, дий хьона, Дала декъал бойла уж, дий хьона, белла уж, дий хьона. Экономика 87%, промышленность полностью. Тха, дий хьона, вай бахам, комбайнаш массо а ма, аз аьлар-кх хьога, Сиражди, биргӀа ю, и биргӀа аз дӀайоуьйтур йолаш ю. Тха хи ма яц, дий хьона. Тхона и дика боахалах цигахь. Кхаа дийнахьа хила бола тӀемо 700 тега дахар кхаа дийнахьа хилча, 90, дий хьона, первого года беспредел эр ду-кх цунах, из йош. 2009 года бай официально КТО дӀаяьккхина йоацаш хилча, хьо нохчий къоман, даже аз хьона пример ца яьлча, хьона хьайна ха мел хало Ӏойшна, мел къаман тӀа бала баьнна. Да. Эди аз бохуча, дий хьона. Белчана муьлхха, вай, 10 май ду тӀадогӀуш. Из паччахьо белгалдаьккхина, Сибрех боьлхуш, цигахь цӀабогӀуш, дехьа, сехьа, тӀом, муьлхха башхал яц, дий хьона, дӀакхелхинча стагана, дий хьона, тӀера сагӀа доаккхаш, уггаре хьалха, дий хьона, эцу дийнахьа. Дала декъал войла, Ахьмад-Хьажа дагалоцу оаха, иштта, дий хьона, вай махкара арадохуш беллаш дагалоцу. Дехьа тӀом беш, Дудаевца вай, хӀари важи цхьа а къаста ца веш, дий хьона, сагӀа доаккх оаха эцу дийнахьа, дий хьона. А вай сагӀанаш даха дуккха моттигаш шун ма хаъара йолаш я, дий хьона. Дала теш бек, ямартлонах, юхьаржонах лардойла-кх вай къаман. Дала барт цхьаъ бойла. ТӀаккха вай вовшахкхетар дерзош. Шу ши дӀавахале цӀа вай цхьанне Дала мукъалахь марха достаргда. Аз ма аллара, дий хьона, муьлххача хенахь вахьа а дехьа политик хилийла, историк хилийла, общественник хилийла, башхал яц хӀара. Вахьа а хӀара хӀума къасто йиш йолаш ду. ХӀара хӀума бахьан долаш шин къоман юкъахь барт боахна вовший, дий хьона, оьхьаз дийла йиш йолаш дац. ХӀара къасто хьакъ долчар вахьа а, дий хьона, кхин цкъа, кхин цкъа, кхин цкъа кӀорда даллалца, дий хьона, къасто йиш йолаш хӀума ду. Цудухьа, дий хьона, къам вовший, дий хьона, оьхьаз дала ца деза, вовший, дий хьона, хьашт доацарг дийца ца деза, интернет чу, дий хьона, вовший лара деза, лерам хила беза, дӀадаха деза, хьада деза, и дӀасадаха, дий хьона, маьрша хила деза. Тешам хила беза. Нохчий аьлча кӀелдӀаш хила хьоьжуш, но гӀалгӀай хила ца веза, гӀалгӀай аьлча кӀелдӀаш хила хьоьжуш, нохчий хила ца веза. Иштта и хӀума да, Дала мукъалахь. Аз ала, вай массане дикадар аьлча, дий хьона, дикадар хьагӀовттад оаха, Дала аьнна. Хьажал, Мухьаммад, тахан, примерно, сен дуаш де, аз, сона, вай вӀашагӀкхетар, вай кхы йоккха чоакун хӀамаш, юха де, тхоай бокъо оаха хьатӀаэккха, шоай бокъо оаш хьатӀаэккха, вай хӀама де дац, вай дийца бут, вай к чему мы пришли, вай нийсхо тӀа соцадаьннад, нагахьа санна историкаш хилбаш, хьахайшийца историкаш къоасталуш йола вопрос царга къоастаергья вай, царга ца къоасталой, шарӀаца къоастаергья вай, цхьа хӀама тӀа вай барт. Самое главное, да, да, цхьа хӀама да. Чу етташ хӀамаш, аз кегина массанега а дехар ду, нохчий оагӀора, гӀалгӀай оагӀора, интернет Ӏочухайша, деза дола во къамаьл, деза дола бӀеха къамаьл, эздий доаца къамаьл, тӀом боаца къамаьл, гӀалгӀашка, нохчашка товш доацаш дола къамаьл, Даьла пайхамар души, уж хӀама дӀадаха. Дехьара-сехьара а, кхы дукха вайца бала болаш, вай дийшача кхы дукха нах бац, дехьа-сехьа багӀараш. Аха, юкъе дагӀаш да вай, юкъеча, вай грызть ца дой, вай юкъе ца тӀомаш вай дӀа ца дохе, вай е барт хургбац, е хьайла хургдац, е беркат хургдац, дошо гулдаш вай Ӏооттай. Из дехар да са массанега а. Мухьаммад, тхо къинтӀера, выслушать дара, Даьла раьза хилва. Дала аьттув боаккхалба, Дала сий долда. Амин. А со своей стороны, за Муса. Далла хоастам ба. Мухьаммад, тахан вай вӀашагӀкхетара, дий хьона, оаха дикадар хургда аьнна дог тийшад тхо. Дала маслахьате долда ер, дий хьона, вай вӀашагӀкхетар. Амин. Везан Даьла, дий хьона, оаха дикадар хилча бакъахьа дог хоза долда. Оаха дикадар хьахинна. Бакъдар аьлча, моллагӀча тайпара дале, Далла гарга нийса долча хӀаман вай сацача, моллагӀча оагӀорахьа, дий хьона, из бакъдар дале, из признавать деш хила деза вай, из къоабалдеш хила деза. ФуннагӀа дале, вайна Дала деннача хьаькъала, вайна Дала деннача возможностех хьавӀашагӀкхийтта, дий хьона, цхьан тайпара, дий хьона, тӀера нийсхо хьалаха, чӀоагӀа, дий хьона, дика хийтар тхона тахан, хьа хьувцар новкъостий, иштта уйла, нигат долаш, иштта уйла, нигат, бакъдар аьлча, дукха мел болча ГӀалгӀай мехка бахаш болча наха из уйла, нигат да, вай машар хилча, нийсхо хилча дика хет. ХӀаьта, дий хьона, вай цхьацца вай кхетар до конца ясность йоацаш вопросаш хиларах, дий хьона, цхьацца, дий хьона, подозренеш хул цига, цхьацца хӀамаш хул. Из вай кӀезига вай къахьега, дий хьона, хьанийслургда. ТӀаккха, дий хьона, хӀанз укх Сиража аьннача денз, дий хьона, даьржача тайпара, дий хьона, е вай нахага, дий хьона, гӀалгӀашка, нохчашка, вай, дий хьона, бахаш болча нахага, дий хьона, боккъала вай Ӏехазло хургйоацаш, вайна юкъе Ӏехазло хургйоацаш, дий хьона, харцахьа, дий хьона, долаш дола хӀамаш, нах Ӏехабоахаш дола хӀамаш яздечо, видеош йоахачо, комментареш яздечо, книжкаш яздечо, брошюркаш яздечо, боккъала шоай Даьла пайхамара, дий хьона, Далла гарга харцахьа да шоана из, эздий дац шоана из, унахчал дац шоана из. Цхьадола хӀамаш да, в историческом плане, дий хьона, цхьадола хӀамаш да, из бакъ хилча, дий хьона, тахан вай латташ долаш дола бусалба сага дог ца дохаде, да из хӀамаш дӀадаха. ХӀана аьлча цо де вай хьалдаккха хӀама дац. Вай тахан, дий хьона, цхьа дикадар вай хьалхадоаккхе, дикадар вай оале, бакъдар вай оале, ну, эггара хьалха бакъдар хила деза, бакъдар аьлча. Вай оале, из наха дикагӀа дӀаэц, из, дий хьона, наха дика масал да. Цудухьа тахан вай вӀашагӀкхетар, Мухьаммад, дий хьона, хьона Даьла раьза хилва, укхох цхьа маслахьат хургда аьнна дог тийшад хьона тхо. Дала мукъалахь, барт дика ма ю. Барт дика ма ю. Вовший, дий хьона, дашар, вовший дезар. Из дика ма ю. Лучше худой мир, чем хороший война. Война да, и дохса. Допустим, укхаза Ӏобаккха безам болаш, просто-напросто из конфликт бахьанца, чуяла, нах дика чуяла вас бахьанца, Ӏочуболаш бар. Тезет мара ца болхаш ба. Цхьабараш тезет мара ца болх. Тезет ихад, тезет мара ихад, да. Сона эц юкъа дег, Сираж, де диван. Му, иштта, му ду ца хаьа сона из. Сайна ца хуу, ца хуу олас. И шу из цигахь дивана, и нах хотя бы диван, и моттиг йовзаш бола нах. И моттиг дивана, мичахьа хьекхаш бола нах. Иштта хьа тӀе кхайкхинна, примерно, иштта хотя бы тхона объяснить дайша, хӀара муха нийсделла, хӀара муха ду аьлла, иштта дагах довлийла, иштта е ца хиллате, хӀинца е дага ца деанате. Баьха нах бий, цу эсвеш баьха нах, цу баьха нах, мержи, цу баьха бола нах, дукха нах хьатӀаухаш, тхо цигара да, из тха мохк ба. Тхо гӀалгӀай да, тхо цхьабараш, тхо орстхой да. Тхо нохчий дац, гӀалгӀай дац, тхо орстхой да яхаш цхьабараш ба, тхо гӀалгӀай да яхаш цхьабараш ба. 1859 года как минимум Ингушетия бахаш ба нах, да. Разные есть ситуации, но тем не менее, да, из тха мохк ба, тахан сога даь къамаьл да аз. Из телефон хьатӀехьа, орстхо ва яха саг ва. Аз в своём разговоре просто Ӏаш ма оттаяьй, номер телефона яьй, шу хьатӀаухар. Дукханиг йитта, сога йитта, Мусага йитта, дукха йитта тхога телефонаш. Къамаьл хьадича, шун бокъо яц тха мохк къестаде. Дов дой бокъо яц тха мохк къестаде. Из тха мохк ба, тхай мохк оахаш къоастабу. Хьаба. Из цу телефон хьатӀехьача йолаш. Орстхо ва саг. Ай, гӀалгӀай виц, вац, орстхо, алхьамдулиллахӀ, дика ба, орстхо. Тахан укхаза Ингушете чу ма хулир, Ӏохайна орстхо, Ӏохайна, вале Ачмартан тӀа Ӏохайна. Фи, Котар юрт, ши юрт, ши дай баьха юрт. Укхаза Ингушетия чу вена, да, суд условно диктовать. Не, цар хӀинца современная Ингушетия яц, хӀинца современная Ингушетия вай йола современная. Ахь дий хьона, хӀинца латтанашка аьлча дий хьона, и Карабулаки, и процентном соотношении даьхача дий хьона. Ах бути аьле, именно, хӀинца вай олуш бола орстхой эр ду-кх цунах. ХӀинца орстхой, и Ӏийна церан хилла, церан латтанаш ма ду, церан дай Ӏийна латтанаш. Ай, да, начинается Шамартан, Котар ма бегӀа. Тахан тӀа Котар гӀалгӀай ба, Мусаев фамилия. Кхоалагӏа, виълагӏа гӀалгӀай, йовлаг болга, шоаш молуш. Хьажал. Тахан, уж ма декъ эттари. Я кулг цаӀ да кхетий. Ӏалашта дӀадоале пергаш. Кулг цаӀ дий, цхьа кулг дий ер. Эргаш дазан дий вай. Хала йиш йоацаш да хӀама, хала де лелара, хьо къоастаде йиш йоацаш да, хьо къоастаде хӀама хургдац цо. Ну, бакъдар, бакъдар, бакъдар деза хьона. Вела къуно, сай дегчура ма яхар аз. Соглашение по определению, по разграничению, из хӀама де децаре, дера вузлура, дера вузлура ма яхий аз, сай дегчура ма яхар аз. Нийса ма дар, бакъахьа ма дар, дикагӀа ма дар. Почему дар нийса, бакъахьа, дикагӀа? Ер тха мохк ба, тха дай баьхаб укхаза, аш хьаухаш, хӀанз из сборная часть Ингушетии. Нохчий мехкара бараш ухаш бар, ераш ухаш бар, Ӏочу ухаш, Дала хьакъ разделени яцар, проблема яцар, хӀама дац из. Тахан хӀанз дукха вац, вахав цийча, Мегини ваьгӀа, цхьа воц, из ханна фамили дега яц, ши саг вахав цийча, са эсал дехьа, са юрта кхаш баха, кошанашка хьажа, уж де бахча, кхаш бута бац уж. ТӀаккха царга том боацаш, къамаьл царга хьадаьраш. Ер шин мохк бац, яхийта. Сона чохь гир и къамаьл, совет тайпов. Аз эс накъостий, сона мел ва ца хаьа, Хашиев ва бара мел цунца. Цхьа Хашиев ва, цхьа Мери ва. Мери, цига дӀа а эр дар. Цигахьа Бумтара хьала, и до Итум-Кхаьлла вахкхаччалца боккхаш никъ бу. Цигахьа болх беш йоккха техника ю, яккхий техникаш да. ХӀинца селхана, примерно селхана аз хьайна хьаяйтина йола съёмка гойтур ю хьона аз цига. Вот селхана йолаш даже тахан яйтинарг гойтур ю аз хьона. Итт на сегодняшний день надо, а? Никъ табеш бу, дакъа йоккхий техникаш ю цигахь, болх беш. Цига сираж в курсе хилар ба аз хьона. Ни Имериев, ни Даудов, ни Султыгов. Техника да хьона, эцади. Муса да хьона, сай айса дуьйцуш дола хӀуманна бух хилийтархьама ба аз да хьона. Цигахьа татолаш сехьа дуьллуш йола моттигаш я, цигахь да хьона биргӀанаш я йохкаш. Дога, и биргӀанаш йохкаш йолаш да хьона, раз соли таг машинах дехьа вола. Юха да хьона, цо из юха хьаволча хенахь юкъера воккх. ХӀана аьлча цунна юха проезд яккха ма езий цигахь да хьона. Цундела да хьона, из цигахь да хьона, и никъ биллина баллалца, и дӀа оьхуш йола маршруташ да, Хьонке оьхий, Природе оьхий, Шашлыке оьхий, бохуш, хьалъоьхуш бола, дӀасаоьхуш бола, башха хӀама яц уж да хьона, муьлхха хилча да хьона, цундела аьлар ду, сацаде. Просто проинформировать де веза. Да, Мадина. Цигахь. Салти хулус, салти хулус. ХьатӀадеш, ший дер ханна ва саг, делахь ва ший бехк ма билла. Ситуаци ер, бахьан ер. Сираж де, хьона хьайга аьллиг ха. Боккхина бу. Аса хьона да хьона, дола хьал эр дуй цунах? Дола хьал аьле. Аз хьона фамили, имя, цӀераш яц да хьона, болх беш ю. Социал. Да, да.